Góð pressa hjá Fylkismönnum. En þetta rosa þétt hjá Dalvík. Kom boltan með innkast. Koma Dalvík KF. Hraðasókn. Sá ekki alveg hvað gerist þarna. Fylkismenn eiga bara innkast. Það er smá misskilningur þarna. Koma Dalvík KF. Ja, aukaspyrna á rétt. Hann ætlar að setja hann inn í bara síns mér. Flottur bolti. Og opnir þarna markspyrna sem Fylkismenn eiga. Tekið stutt. Með langa bolta en það er stoppið í vörninni. Innkast sem Fylkismenn eiga. Fljótir að taka það. Hann er alveg einn þarna að reyna að koma nú fyrir. Dalvík KF með boltanum. Reyna að koma upp. Ná hann að losa sig úr pressunni. Frábært spil. Glæsilegt spil hérna hjá Dalvík KF. Fylkismenn bjarga hérna á ögurstundu. Það var skemmtilegt spil hérna. Smá misskilningur hérna á Fylkismenn á boltanum. Komið upp flottu bolti. En glæsilega unnið tilbaka hjá Dalvík KF. Góð vörn hjá Fylki. Dalvík KF dæmt þarna brotlegt. Fylkismenn fá aukaspyrnu. Tekið stutt. Komur sendingun inn á miðuna. Aðeins svo fastu boltið þarna. Dalvíkurvörnin nær honum. Taka langa fram. Fylkismenn halda honum inn á þarna. Skemmtilega gert þarna á Dalvíkurmönnum. Og skotið og það er mark. Skemmtilega gert þarna hjá Dalvík KF. Sem eru komnir í 1-0. Glæsilega gert. Komið að stað aftur. En góð vörn þarna. Góð pressa frá fremsta manni á Dalvík KF. Góð hugmynd þarna, gekk ekki alveg upp. Þetta er rosa mikið fram og tilbaka núna. Það er skot hjá Fylkismönnum en það er vel varið þarna. Fylkismenn pressa
ná boltanum. En hann missir hann þarna aðeins og langt frá sér. Boltinn markspyrna. Nei, hann hefur farið í innkast greinilega. Fylkismenn fljótur að ná honum aftur. En Dalvík KF-vörnin að gera vel hérna í byrjun leiks. Koma boltanum frá. Þetta var vel gert þarna. Frábær markvarsla. Frábær varsla þarna markmanni Dalvík KF. Það er hornspyrna sem Fylkismenn eiga. Hún kemur hér. Það fyrir að fyrsta varnarmann. Það er ná skotinu aftur en frábærlega varið. En það er ná frákastinu og skora Fylkismenn. Þeir eru búin að jafna þetta. Eitt eftir 8 mínútna leik. Bolti þarna, Dalvík KF, snúa hann er 1, nær að losa. Skilar hann tilbaka, skynsalegt. Flott spil þarna. Svo langur, Fylkismenn ná honum. Þetta var virkilega vel gert, hann er komin í færi. En frábærlega varið. Hendi þarna Fylkismann inn í pressunni. Auka spyrna sem Dalvík KF á. Fljóttir að taka. Fylkismenn á boltanum. Reyna að koma honum í eitthvað spil. Dalvíkurvörnin stoppar þetta. Reyna að koma hennar hratt upp. Góð pressa í Fylkismönnum og nú snúa þeir í sókn. Skemmtileg hugsun en Dalvíkurvörnin sem fyrr stoppar. Það koma Fylkismenn aftur. Skemmtilega gert. Komin í tegin en missir boltan aðeins og langt frá sér. Nær að halda honum inni og það er hornspyrnu. Kemur hérna á nær, markmaður Dalvíkinga nær honum. Kemur honum fljótt í leik. Það er mikið pláss hérna. Kemur honum í spil, fær hann aftur. En missir hann út af Inga sem Fylkismenn eiga. Annað Inga sem Fylkismenn eiga. Í stutt og komið beint í spil. Mikil barátta. Kemur hérna 1 á móti 3. Missir boltan aðeins og langt frá sér. Hendurnar á markmanni Fylkismanna. Fljótur að koma honum í leik. Góð pressa sem fyrr. Inga sem Fylkismenn eiga. Bæði lið að pressa rosalega vel. Fylkismenn koma honum hérna yfir. En missa hann út af Inga sem Dalvík KF á. Inga sem Fylkismenn eiga núna. Mikið innkast hérna enda pressan mikil. Báa. Ekkert gefið eftir.
Maður fylgismenn upp hérna vinstra megin. Það er mikið plás. Reyna að skipta yfir, en góð vörn, þarna frábærlega gert. Eða hvað? Þetta er með mark. Dómarinn. Hann er dæmt hættuspark þarna á Dalvíkinginn. Sennilega rétt. Og aukaspyrna á stórhættulegum stað fyrir fylgismenn. Kemur hérna, lyftir hún skemmtilega yfir vegginn en vel varið. Fljótur að koma í leik. Fylgismenn ná honum aftur. Það er góð vörn hjá Dalvík. Fylgismenn gefast ekkert upp. Halldór minna á einn í horninu. Eða hvað? Nei, einkast. Annað einkast. Langt. Það er góð vörn þarna hjá fylgismönnum. Koma Dalvík aftur hérna. Mist boltan út af. Koma fylgismenn hérna. Mikið plás. Snýr. Reyna að koma inn á miðuna. Hann er svo langur. Góð pressa hérna. Þetta er mikil barátta. Bóa. Koma boltanum hérna inn í. Og hvað gerir hann? Og það er mark. Fylkismenn eru komnir yfir. Það er 1 mínúta. Er eftir að fyrri hálfleik. Komast fylkismenn í 2-1. Dalvík KF byrjar þetta. Að reyna að spila þarna stutt. Gengur ekki. Fylkismenn skilur hún tilbaka. Markmanninn. Dómarinn Baldvin flauta til hálfleiks. 1-1 í hálfleik. Það verður að byrja aftur. Þetta er komið að stað. Það er einkast sem fylkismenn eiga. Koma Dalvík, reyna að búa til sókn. Það
Það eins að innkast aftur snöggir að taka þetta. Og aftur. Reyna að kasta honum hann í hornið. Fylkismenn stoppa þetta en koma Dalvík KF aftur. Skemmtilegt spil. Reynir skoti hérna nær og skorar. Skemmtilega gert. Þetta var skemmtilega gert. 2-2. Ein mínúta búin á seinni hálfleik. Dalvík KF jafnar þetta. Koma Fylkismenn, reyna að búa til spil hérna. Aðeins á langur bolti þarna. Dalvík KF á boltan. Fylkismenn koma þessi frá í bili. Mikil barátta hérna að koma Fylkismenn. Færa boltan hana skemmtilega yfir. Nóg að plássi. En það er vel varið. Fljótur að koma í leik. Góð pressa þarna með Fylkismönnum. Dalvík KF leysir þetta vel. Þeir að ná upp skemmtilegu stuttu spili hérna. Trekk í trekk. Komin inn í tegin hérna, hvað gera þeir? Með skotin vel varið. Ná boltanum aftur. Ná hann bara aftur inn í teg. Fylkismenn ná að bæja hættinu frá. Fá aukaspyrnu. Svo er aðeins á langur þarna markspyrna sem Dalvík KF á. Komum einn á stutt í leik. Langan bolta hérna en missir á honum beint í hendurnar á varnarmanni Fylkis sem kemur þessu strax í leik. Stutt spilinn í vörninni. Mikil pressa. Dalvík KF uppsker innkast. Þetta var skemmtilega vörn þarna. Komið langa bolta. Fylkismenn eiga innkast. En Dalvík KF stoppar þetta hann í vörninni. Flottu bolti þarna. Missir hann aðeins svo langt frá sér. Það fær pláss og tíma. Skemmtilegt spil hérna. Endar í hornspyrnu. Hornspyrna sem Dalvík KF á. Kom hún fyrir. Skall í slána. Frábær spyrna hana. Óheppin. Góð pressa svo hefur Fylkismönnum sem geta snúið vörnin svo. Nær á honum. Nei, aðeins á langur. Markspyrna. Boltinn festist þarna undir einhvers staðar. Hann er laus. Þetta byrjaði þetta aftur. Það er hornspyrna. Góð pressa hjá Fylkismönnum.
Bæði lið hafa verið að reyna að spila stutt þarna í vörninni. Enga sem Fylkismenn eiga. Nei. Það er alveg KF á þetta. Koma hérna upp hægri kantinn. Fylkisvörnin stoppar þetta. Boltinn langleiðina yfir á völl 10 sýnist mér. Kasta þessu langt inn á teginn. Fylkisvörnin stoppar. Og síðan kemur skotið þarna framhjá. Byrja þetta hérna Fylkismenn. Góð pressa, góð vörn. Koma Dalvík KF hérna. Hvað gera þeir? Komin í færi með skot en það er varið. Það er ná að bjarga þessu í innkast. Frekar en hotspinnuna. Nei, ná honum ekki fyrir en fá hotspinnu. Síðasta hotspinna sem Dalvík KF fekk. Þetta er stórhættuleg. Skall í slá. Hvað gera þeir núna? Kom hérna nær en það er stoppað. Koma þessu frá Fylkismenn. Halda honum inn á. Rétt svo. Frábær sprettur. Uppsker aukaspinnu. Út á kanti. Mitt sig eitthvað hana. Og vera mikil barátta í þessum leik. Kemur aukaspyrnan í vegginn. Og Dalvík KF feldur honum hana. Og aukaspyrnu, þetta er rétt sannlega. Og meðan langan það er stoppað. Fylkismenn er hérna séns og sók. En flott vörn hana hjá Dalvík KF. Snúa og koma honum í spil. Halda boltanum Dalvík KF. Hvað gerir hann? Fylkismenn flotta vörn, hann að unnu vel tilbaka. Það koma Dalvík KF aftur. Fylkismenn fá boltan. Þá kom bara Dalvík KF aftur, boltinn inn í, en gott stopp hann í vörninni. Reynir þarna fyrirgjöf, átti þetta nú sannlega að vera, en boltinn út af. Spila stutt, komum upp kantinn. Komum fyrir, en Dalvík vörnin stoppar þetta.
Það aukaspyrna sem Fylkismenn eiga ná að koma sér þarna fram fyrir, fá snertinguna. Setur hann bara markið þarna. Hárrétt að reyna þetta. Endar í markspyrnu. Skemmtileg tilraun þarna. Allt til að reyna þetta. Kemur með hana fast gegnum miðuna, skemmtilega gert. Fá Dalvík KF smá pláss að vinna með. Reynir skotið í varnarmann og inn. Skemmtilega gert þarna. Smá heppni í skotinu. Það er í lagi. 3-2 fyrir Dalvík KF. 3,5 eru eftir á klukkunni. Byrja Fylkismenn þetta hérna. Komið að langan í horni, aðeins og langur. Boltinn út fyrir endamörk. Kemur hann langan. Hagnaður hérna. Aukaspyrna Dalvík KF á kanti. Meðan langar hérna upp inn í tegin og skotin vel var hérna. Kemur hann stutt og Fylkismenn geta byrjað sóknuna en Dalvík KF stoppar þetta hann í vörninni. Boltinn í hendurnar hérna á markvörð Dalvík KF. Þetta Fylkismenn komið hérna. Reynir skotið. Það er í varnarmann. Innkast sem Fylkismenn eiga. Mikil bara það skot þarna en beint í hendurnar á markvörð Dalvík KF. Kemur að langa núna inn á miðuna en Fylkismenn stoppa þetta. En koma Dalvík KF aftur. Þetta er stoppað, þetta er mikið fram og tilbaka núna, mikil barátta. Góð vörn þarna en aukaspyrna sem Fylkismenn eiga á flottum stað. Hvað gera þær hér? Reyna að setja þetta bara á markið en það er framhjá. Markspyrna. Nokkra sekundur eftir. Síðasti séns fyrir Fylkismenn. En þeir stoppa þetta í vörninni. Og flautað af. Dalvík KF vinnur Fylki 3-2 í hörkuleik. Svona viljum við hafa fyrsta leik á N1-mótinu.
Yeah. Ha? Já, svona. Sleppum maður á. Mjög góður. Já. Jæja, næst á dagskrá leikur Þróttur Vogum og KR í ensku deildinni. Ekki meira en ég minna. Þetta er Þróttur Vogur 1 á móti KR 4. El Bas á flautinni. Það eru Þróttur Vogum sem byrja með boltan í appelsínu gulu. KR-ingar í sínum hefðbundnu röndóttu, svartir og hvítir. Góð pressa þarna. Það er augljóst að menn eru tilbúnir til að spila á N1. Mikil barátta strax í upphafi. Þróttar að reyna að koma þessi í spil en KR-ingar að stoppa þetta. Innkast sem Þróttar að eiga. Boltinn fór þarna yfir á næsta völl. Það eru KR-ingar sem eiga þetta innkast. Kastar hann inn, Þróttar að stoppa þetta. KR-ingar fór boltan bara aftur. Komum hann fram en aðeins og langur. Reyna bara aftur. En hann er út fyrir. Markspyrna sem Þróttar að eiga.
Kemur með hann langan inn á miðuna og reyna að koma þessu í spil. Það er stoppað. Að reyna að koma káningarnir hann en Þróttarar eru þétti fyrir. Og hendurnar hann kemur með hann langan fram. Boppar hann yfir fyrsta varnarmann og nær að halda honum inni. Komin inn í teginn. Boltinn hann fram hjá markinu. Farið í litla stelpu þarna fyrir aftan og það er ekki nóg gott. Algjört óvilja verk. Þróttarar reyna að koma honum hann framar á völlinn. Það er einhvers bara beint inn í teig. Það er þétt KR-vörn. Það er boltinn aðeins og langt út fyrir endamörk og það er markspyrna og mark í KR-inga. Þeim eru fljótir að koma honum í leik, taka stutt, reyna að byrja spilið. KR-ingar sem er engast hérna og reyna að koma honum í átt að teignum. Þróttararvörnin þétt sem fyrr. Það var engast sem Þróttarar eiga. Vel varist þarna KR-ingum sem reyna að koma hérna upp. Inga sem KR-ingar eiga. Kastar hann hérna fram. Góð vörn. Þetta er algjörlega fram og tilbaka hérna í upphafi. Boltinn endar inni í marki á velli 9. Það er ekki gilt. Ingas komum hérna við teginn. Fyrirgefstaða. Það er stoppað. Það geta Þróttarar komið. Langur bolti hérna á nær honum. Þetta er skemmtilega gert. Með skotið. Það er frábærlega varið. Þróttarar halda honum hérna. En nú komum KR-ingar honum frá. Koma KR-ingar hérna. Góð pressa hjá Þrótturum. Þeir ná boltan minna, reyna að koma honum fyrir en það er stoppað. Boltinn innkast Þrótturum. Hann komur hann inn í teginn. Hættinu bæja frá í bili. Reyna aftur langt innkast en skalla frá. Varnirnar eru þéttar hérna byrjun leiks. Þróttar reyna bara aftur. Geta KR-ingar komið. Losa sig hérna úr góðri pressu.
Mikil barátta báða bóa. Það gera Káringar þetta. Það er bjargað í horn. Hornspyrna sem Káringar eiga. Kemur hérna inn í. Boltinn er settur í trén við Lundarskóla. Annað horn. Nú þarf bara að redda boltanum. Hann er að koma hann yfir. Þarna kemur hann. Önnur hornspyrna sem Káringar eiga. Kemur hérna á nærstungina, þetta var hættulegt. Káringar ennþá, en það er skot framhjá. Setur hann inn á miðuna, að byrja sóknina, en gengur ekki alveg, en uppsker innkast. Það eru fljótir að taka. Það var athyglisvert innkast. Það gera Þróttarar hérna. Fá hornspyrnu, held ég. Nei, það var innkast. Hanna fer hann í hornspyrnu. Það gera þeir hérna. Góður bolti inn í pakkan, en hann fer í gegnum allt. Við komum í Káring greinilega. Boltinn hérna hátt í lofti upp, en markmaður Káringa ekki í vandræðum. Það er fljótur að koma honum í leik. Góð pressa þarna. Getur verið hættulegt, en það er ekki nógu góðu skoti. Geta Káringa komið hér. Reyna að setja hann upp í horn. Það er stoppað. Innkast sem Káringar eiga. Það er að reyma skona. Káringar eiga þetta innkast. Tekið stutt. Og hann er komin inn í teginn. En frábærlega varið. Frábærlega varið. Káringar fundu þarna leiðina. Gera Káringar hérna. Síðasta hornspyrna var mjög hættuleg. Kemur aftur hérna í gegnum pakkan. Missa allir á honum. Geta senda hann aftur fyrir. En góð pressa þarna. Reynar að gera þetta þarna sjálfur, gengur ekki alveg upp. Það er góð vörn þarna hjá Þrótturum
sem reyna að koma nú fram. Káringar stoppa. Ástöða Þróttar þetta. Káringar reyna að koma hann upp í horn, gengur ekki. Markspyrna á marki Þróttara. Þetta 2 mínútur eru eftir að fyrri hálfleik. Koma Þróttarar hérna. Hann er að losa þetta vel hérna, en góð pressa Þróttara, reyna að koma aftur. En vel unnið tilbaka Káringum. Setja þetta innkast. Káringar mjög þéttir hérna tilbaka. Það reynir skot hérna. Þetta var rosalega skemmtilegt skot, en vel varið markmenni Káringa. Náði hann í gegnum pakkan. En skemmtilega varið. Koma Káringar, setja hann upp. En sem fyrr, góð pressa hjá Þrótt. Og komið boltan inn á miðuna. Hörku barátta í þessu. Boltinn kemur langt hérna. Markvörður Þróttara vel vakandi og neglir honum fram. Beint að markvörð Káringa. Svo setur hann langan. Svo langan. En Káringurinn pressar þetta vel. Uppsker innkast. Síðasti séns Káringa hérna í fyrri hálfleik. Út af og þá flautar hálfleiks. Þá er þetta að fara á stað hérna aftur. Menn er að koma sér fyrir. Káringar sem byrja með boltan inn í seinni. Þetta komið að stað. Skemmtilegu snúningur þarna. Og skotið en það fyrir varnarmann.
Hornspyrna sem KR-ingar eiga. Taka þetta niðri. Boltinn út. Þróttarar stöða þetta, önnur hornspyrna. Sem KR-ingar eiga. Kemur hérna fastur yfir allan pakkan. Þróttarar að reyna að koma hann fram en boltinn endar í höndunum á markverði Þróttara sem neglir honum bara fram. Frábærlega gert þarna óheppinn. Hætti ekki í hlaupinu. Boltinn allavega hendurnar á markvörð KR-inga. Innkast sem KR-ingar eiga. Þetta Þróttarar komið. Svo lausbolti þarna, KR-ingurinn kemst inn í þetta. En Þróttarar halda boltanum. Góð pressa þarna. Þetta KR-ingar komið hérna. Flottur sítansnúningur. KR-ingar ennþá með boltan. Þróttarar þéttir hérna og vinna vel saman í vörninni. Stöðva þetta. KR-ingar eiga boltan. Þetta innkast var athyglisvert, verður að segjast. KR-ingar með boltan. Sem fyrr þétti tilbaka. KR-ingar haldunum fyrir utan reyna skotið. KR-ingar haldunum inn á að fá hornspyrnu. Kemur hérna yfir allan pakkan. Hann er svo langur. Halda boltan minninn á. Fer hann í gegnum pakkan í hendurnar á markvörð Þróttara sem neglir hann langt fram. En allavega hendur mótmarkmaðar varðar. Koma KR-ingar aftur. Frábær tækling hérna. Markvörðurinn vel vakandi á Þróttum Vogum. Sweeper keeper. Það er komnir. Fengu þarna óvænt færi. Á hornspyrnu. KR-ingar. Fór hérna í fyrsta varnarmann og Anna horn.
Kemur fyrir núna inn í miðjan teiginn. En Þróttarar koma þessu frá í bili. Frábært skot. Frábært skot þarna utan á kanti. En vel varið. Það er annað hot. Kemur hérna með frá jörðinni. Skemmtileg pæling, en það er önnur hotspinna. KR-ingar eru dálítið í þessu hotnaleikjum núna. Og gera hérna, sitja hann út. Kemur sér fyrir. Það er önnur hotspinna. Sitja hann hérna fyrir. Þetta var hættulegt, fór hann á fjarstöngina. Og Þróttarar fá aukaspyrnu, sýnist mér hérna út á kanti. Markverður Þróttara tekur þetta hérna, spyrnur núna langt. KR-ingar stoppa þetta, hann reyna bara Hvað er að gerast hérna? Og þeir koma honum inn, KR-ingar. Misskilningur í vörn Þróttara þarna. KR-ingar komnir í 1-0. Það er 7 mínútur eftir að þessu. Koma Þróttarar hérna að reyna að koma honum upp í hot. Gengur ekki. KR-ingar komið hérna. Missa hann aðeins svo langt. Nei, hann er að halda honum inn á. Þróttarar þéttir. Koma honum hérna fram. En góð vörn KR-inga. Snöggir að taka þarna Þróttarar, halda honum inn á. Reyna að koma honum fyrir en beint í hendurnar á markvörð KR-inga. Kastar honum hérna fram. Aukaspyrna sem KR-ingar fá. Spyrna hann langt fram hérna. Koma honum inn í. En Þróttarar stöða þetta. Markvörður Þróttarar kemur honum með innkast hérna. Boltinn hérna kemur náttúrulega í okkur hérna lýsendur. Innkast sem KR-ingar eiga. Tekur það hérna langt yfir.
pakkan. Hann Þróttar að stöða þetta. Hann kom honum fram. Gengur ekki. Inga sem KR-ingar eiga. Gera KR-ingar hérna. Þróttar að koma þessi burtu í bili. KR-ingar ná hann aftur. Reyna að koma hann inn í spil, koma hann tilbaka, byrja upp á ný. Aðeins svo langur þarna. Aðeins svo langur bolti fram þarna. Markspyrna frá markið Þróttara. Spyrnaði svo langt fram. Koma Þróttarar, reyna að byggja upp spilið. Skemmtilega gert þarna. Reynir bara skotið og það er framhjá. Óheppinn þarna, þetta var vel gert. Byrja KR-ingar sókn. Mikil barátta í mönnum hérna. 3 mínútur eftir. KR-ingar eru 1-0 yfir. Flottur bolti þarna inn fyrir en Svíper kýper. Og svo er þetta hendi þarna KR-ingin. Koma Þróttarar hérna 1-1. Reynir skotið. Það er framhjá. Óhræddur við að skjóta þessi. Flott pressa þarna að koma inn í teginn og skot í hliðarneti. Óheppinn. Það er bara vel varið. Það er hornspyrna sem Þróttarar eiga. Kemur hérna fyrir en yfir allan pakkan. Þróttarar halda þessu inn á. Fá hérna skotfæri en skítur í samherja. Markspyrna frá marki KR-inga. Koma Þróttarar hérna í horninu. Reyna að koma hann fyrir, gengur ekki. Hornspyrna sem Þróttarar eiga. 1,5 eftir, bolti fer hann í gegnum pakkan. Óheppnir hann Þróttarar. Boltin innkast sem KR eiga. KR-ingar koma boltanum hérna að reyna að koma hann fram. Boltin innkast. Tekið hérna inn á miðuna. KR-ingar koma honum frá. 1 mínúta eftir að þessu. Hver að vera síðastur hjá Þrótturum. KR-ingar ná boltanum hérna. En Þróttarar stöða þetta. Og pressa KR-ingar þarna. Ná að halda Þrótturum á eigin vallarhelming. Þá koma Þróttarar hérna. Þá flautar hann af. KR-ingar með 1-0 sigur í ensku deildinni.
Já, komið bless og sæl, þá erum við komin á leik í frönsku deildinni á milli Þrótt Reykjavíkur og Vals. En í mótið farið gríðarlega vel af stað. Flottir, spennandi leikir sem við fengið að sjá hérna í dag. Ég vænti ekki neins annars að þessum. Mér sýnist að vera Valsmenn sem er að fara í grænum vesti. Taka sér gríðarlega vel út í þeim. Allir komnir í vesti, það er alltaf að vera klárt. Það eru Þróttarar sem byrja með boltan og dómarinn flautar leikinn af. Já, öllu frekar. Valsmenn er strax búin að vinna boltan. En tapa nú jafnrætt. Mikil barátta hérna um boltan og það eru Valsmenn sem koma í sókn. En þá er tækifæri fyrir Þrótt. Sækja hratt, kemur hann upp hægri kantinn. Kemur boltan fyrir geggju sending og það er rétt framhjá. Hann var leiðinni fram í boltinn, markmaðurinn tók hann. Þarna dauða færi fyrir Þrótt. Það komast 1-0 yfir strax á fyrstu mínútu. Já, aðeins óviss hvað hann ætlar að gera. Markir við á, það er að fara út á teignum, það er rétt. Spila hann stutt. Flottu bolti inn um miðra. Hann er með svæði til að fara inn í. Fær hjálp innan vinstra megin. En komast inn í þetta Þróttarar. Og hér er Þróttarar með boltan. Skotfæri rétt fyrir þetta teig, en vel varið. Markmaður Vals sparkar hérna langt fram völlin. Enginn sem setur press á hann. En jú, hann kemst um boltan af stað. Með manninn í hlaupinu, inn á teignum. Sér hann ekki. Flott vörð hérna á Þrótti sem endar með því að þeir eru engastið. Innkastið Valsmanna. Kasta hann hérna upp kantinn og þeir fá annað innkast. Mjaka sér hérna framar. Þeir eru margir í sókninni Valsmenn núna. En þessi bolti kemst ekki fyrir, aftur við endamörk. Markspyrna frá marki Þróttar. Valsmenn pressa hátt á þá, neyðist til að sparka upp völlin, en þetta er beint í Valsarið á miðjum völlinum. En hann þarf að snúa við og senda tilbaka og samt ennþá með boltinn hinn á teignum, en þessi sending ekki nægilega góð. Þróttur inn á boltan, geta sótt hratt, boltinn inn fyrir að kapla upp, hann er snöggur framinn og Þrótti kemst fram fyrir, hliður í skotið, en vel varið. Já, Þróttarar mjög hættulegir hérna framar á vellinum.
og Valur spila stutt út aftur á markmanninn sem sparkar hann upp. Hver fyrstur hennar? Já, notaði skrokkin vel hann að leikmaður Vals en hann tapar boltanum. Fært á innkastið. Já, hann farin að koma sinna fram stela nokkur metrum. Langur bolti upp upp í horn en það er Þróttar sem fyrst hann flott pressa þarna. Engast inn á tegin, það er flikk áfram að leikmanni Þróttar en þeir ná að koma honum í burtu og þá er tækifæri til að sækja hratt. Koma inn á fleiri ferðið vinstri kantinn en með sér þetta er flott pressur á varnarmanni Vals. Glæsilegi taktar þarna en virka ekki, hann er þá ennþá með boltan, engin raukaspinn þetta. Þeir eru komin að teig en þeir ná að bjarga á síðustu stundu, koma boltanum ekki langt. Mikil hætta þarna, Þróttur Valsmönnum gekk illa að koma boltanum frá, bjargaðist þó á endanum. Já, alveg þeir halda áfram að spila út þegar þeir geta þrátt fyrir að sé smá pressa á þeim. Virkilega vel gert, leysa þetta vel. Þannig að náðu ekki að koma boltanum út til vinstri. Og þetta er hornspyrna. Spyrnan á tegin, slæðir hann áfram og þetta fer aftur fyrir Þróttur stórhættulegir á síðasta þriðjung vallarins en Valsmenn á að halda eins og er. Spilar hann minna aftur stutt út. Koma boltanum upp kantinn, þar er engin Valsari. Þróttur vinnur hann. Spila vel þarna á milli. En flott stopp þarna. Þá getur Valsmenn sótt hratt. Reynir að boltan í gegn en fær hann aftur. Boltan á milli hann núna. Já. Hörku vörn en það er annar Þróttur sem er boltan en glæsileg vörn þarna á miðverði Vals. Já, Valsmenn gengur illa að halda boltan við fá hann en er með að þakka varnarmanni sínum þarna fyrir hann er búinn að stoppa ófásögnar í byrjun leiks. Það er aukaspyrna hér sem Valsmenn fá. Sýnist bara að sparka þessu langt upp völlin. Já, koma boltanum fram. Þetta fer þó bara fyrsta Þróttara. En Valur að vinna boltan aftur, lyfta honum aftur upp völlin. Bolti á milli liðið hérna á miðjunni þessa stundina. Flottur snúningur hérna, en Valsmenn margir í kringum hann að vinna boltan. Þá geta það sótt hratt, 2-2 í það. Flottur bolti inn fyrir. Hann er komið fram á markmannum og glæsilega klárað. Valsarar komast yfir. Geggjað mark, geggjuð sending inn fyrir. Svalur í færinu, snerting framhjá. Já, stemning hérna á stuðningsmönnum Vals. Þau kunnu svo sannlega halda upp í stuðinu. En leikur komin aftur á stað, það eru vissulega Þróttarar sem að sparka boltanum fram. Og þessi bolti er út fyrir.
Það voru Þróttarar farin að pressa það hátt uppi. Gefa þó þessa fyrst sendingu út. Og Valsmenn þeir halda áfram að leysa þetta vel en kannski ekki alveg nægilega vel þarna. Og hann á seinna losa boltann og markmaðurinn sparkar hann beint á miðjum að Þróttarar en það verður ekkert auðs og Valsmenn koma í hraðasókn. 1-2 hérna, skemmtilega gert, hann er komin í dauðafæri, skotið en skotið ekki nógu fast og hnitt með að þetta er varið í horn. Valsmenn með hornspyrnu hérna. Flottu boltinn á teiginn og þessi er rétt framhjá, þeir voru þarna 3 lausir á fjær. Hann mátt litli muna að Valsmenn hefur 2-2 fórustuna. Greinilega fulli sjálfstraust eftir þetta mark. Það er hann strax í pressa Þróttara að spila á tilbaka markmanni sem að lyftur upp kantinn. Þessi bolti er út af. Innkastið er Valsmanna. Skemmtileg tilraun að vinna boltann, gekk ekki upp, vinnur hann í annarri tilraun en bolti beint á Valsara sem að sækja bara upp hinn kantinn og flott verð þarna leikmann nr. 96. Innkastið er langt á teiginn, skallar hann aftur út, kemur hann aftur fyrir hárboltinn á fjær og þetta er frábærlega klárað. Glæsilega gert, hann var einn þarna á fjárstönginu. Ekki þó auðvelt að setja hérna á lofti í markið, hann klárar þetta frábærlega og staðan er 2-0 fyrir Val. Valsmenn stórkslegir eftir fyrsta markið og uppskera hér annað mark. Það verður Þróttar að fara að býta aftur frá sér. Reyna það hér, fyrir upp hægri kantinn. Boltinn er ennþá inn á. En að lengi að koma frá sér. En þeir eru búin að vinna boltann aftur. Og þessi sending aðeins og tæp, hann er komin í gegn hérna en gerir frábærlega hérna. Bætir upp fyrir mistökin, vinnur bara bolta sjálfur. Þetta er auðvitað það sem á að gera. Ef maður missir boltan, þá á maður sjálfur að hlaupa strax á eftir honum og vinna hann aftur. Hann stoppar allt þarna varnarmaður Vals. Hann var frábær í leiknum. Hann var gríðarlega sterkur, kemur boltanum vel frá sér. Þetta er þröngt hjá Þrótturum hérna. Það verður að fá minni breytt í þessar sóknir. Það hefur ekki marga kosti, tapar boltanum. En það geta komið hratt en Valsmenn strax búin að vinna boltan aftur. Hér skot af löngu færi. En það er langt fram hjá markinu líka. Ekki mikil hætta. Það færði marna. Valsmenn spilar hann stutt út til vinstri. Boltinn er kantinn og hann getur farið af stað. Það er vel gert þarna á Valsmönnum. Finnur hann mannin fyrir, ger það upp hægri kantinn. En varðan þurft að stígu vel á pressan en missar hann það. Fremur sér flottu boltinn á teiginn. Og það er þriðja markið. Sá ekki hvort það fór af. Varnarmaður Þróttar í markið.
En þau telja sig því jafn mikið, hvort þeim sjálfsmark eða ekki. 3-0 staðan. Valsmenn gjörsamlega verið frábæri hér síðustu mínútur. Eftir að skoruðu fyrsta markið þá er þetta aldrei við spurning. Og hér komum aftur, að bæta í 4. markinu fyrir hálfleik. Það skildi þó ekki vera. Jú, hvernig, boltinn inn fyrir, en markmaður Þróttar á tánum þarna, frábærlega gert. Valsmenn lyfta boltanum upp. Þróttar að vinna aftur. Síðast tækifæri fyrir hálfleik. Flottu boltan inn á miðjuna. Fer fram í einu. En aftur frábær vörð þarna. Þeir komast ekki fram hjá þessum. Og í staðinn fyrir að Þróttur fái síðsóknina þá er það Valsmenn sem er hérna í hörkusókn. Hann er einn á teignum. En fær ekki sendinguna. Og það er komin hálfleikur. Staðan 3-0 fyrir Val gegn Þrótti í frönsku deildinni. Og það var alltaf að vera klárt fyrir seinni hálfleikinn. Allan að Valsmenn, Þróttarar hérna, þeir eru eiga aðeins eftir, þeir eru að peppa sig saman. Það er hringurinn, gríðarlega mikilvægur. Ég hugsa að við fáum að sjá kraft í Þrótturum hérna í seinni hálfleik. Þeir ætla ekki að leggjast niður, þeir ætla að berjast. Það er hérna strax hrattast að fram inn í persóna. En Valsmenn leysa þetta vel. Nei, má ekki við markmann það. 2-1. Boltinn Pjótt, en enn og aftur er hann að stoppa sóknir hann að varnarmaður. Frábær. Sýnist hann að kasta sér langt upp kantinn. Þá er hann að engast. Já, Þróttur hátt uppi. En þeir þurfa að hreinsa boltan aftur út í annað engast. Fær hérna rólega stað seinni hálfleikur með öllu sér innköst. Þurfa að fá eitt í uppbót þarna. Nei. Góðu bolti upp öllir, gerir þetta frábærlega þarna. En góð hjálp þarna manni Vals. Mættur undir samherja sinn, kemur boltanum í horn. En þá er tækifæri fyrir Þrótt. Þeir áttu stór hættulegt horn á hann. Nei, þetta er bara yngast. Afsakið þetta. Ég var óvanast eftir horni, en þeir skalla hann út. Og komur sér lengra Valur. Fer hérna niður, það er skotið. Hann af varnarmanni dreif kraftinn úr skotinu.
liggur hér eftir aðeins leikmaður Vals. Voru fyrir smá hnjaski en já, hann stígur á fætur grjótharður. Sparkaði langur bolti hérna, fer yfir varnarmanninn, hann er búinn að stinga hann af. Komin inn í gegn, já svona þröngu færi. Fer hér út til liðar. Þeir eru komin 2 strax að loka á hann. Gríðarlega vinnusami Þróttararnir. Valsmenn hátt í pressu þarna, ætla ekki að fá Þróttararnir til að sparka langt. Sem má þau gera út á hægri kantinn, þetta er flottur bolti. Hann er komin inn í færi, það er skotið, frábærlega en hann setur hann í eigin mark við að reyna að koma hann frá. Já, það er nú líklega ef hann hefði sleppt í að sparka í boltan hefði leikmaður Þróttar fyrir eftir hann, Pótorminn. Þannig að hann varð að reyna en óheppinn. Þróttur og minnka munin nógu eftir þessu leik. Þessi sending ekki nógu föst. Þróttar að fara að bæta við öðru marki strax. Nei, Valsmenn snöggið tilbaka. En Þróttur inn á hót hérna, mörk breyta leikjum segir. Það er sannlega mikil kraftur í Þróttur núna strax eftir markið. Sáum hvað fyrsta markið gerði fyrir Valsmenni fyrir áleik. Þvílíkur kraftur í eftir það. Spurning hvort það fáum að sama frá Þrótt. Boltinn inn á teiginn, en markmaður Vals mættur hérna. Og hann ætlar að sparka honum langt upp völlinn. Einn á teinum hérna. En gert leikmaður Þróttar með allt á hreinu. Kemur honum frá. Valsmenn strax búin að vinna boltan. Vel spila hér. Upp í horni. Þetta er frábærlega spilað af Valsmennum. Kemur á boltan með teiginn. Já, hann gerir það. En aðeins svo lengi að þessu. Ég vil vilja sjá hann skjóta í fyrsta. Þróttar að koma henni boltanum frá. Innkast Valur. Nú geta Þróttar svo trætt. Einn á móti inn með hann er að fara að hjálpa hérna með sér vinstra megin. Hann fer fram hjá honum. Þröngu færi hvað gera, hann ákveður að skjóta sjálfur. Fer í hliðanettið, þarna var sendingin fyrir alveg á. En kaus að nýta hann ekki og setti hann í hliðanettið sjálfur. Gerði frábærlega að komast hann fram hjá leikmanni Vals. En afgreiðslan ekki nægilega góð. Þarna var tækifæri til að minnka munin í 1 mark. Valsmenn spila hann hérna út. Lyftur hann upp á miðuna. Skiptur hann yfir hægri kantinn, vel gert. Hérna er pláss. En þessi sending á hvorugan sóknarmanninn. Og þá er Þróttar komin aftur 1 á 1 hérna, en hann er stoppaður þetta skiptið. Það Valur. Boltinn er upp kantinn með mennin sinna á teignum, en kemur honum ekki fyrir. Það er innkast. Þróttar ekki alveg vissir hvað er að gera með boltan. Enda bara á skoti frá Valsmönnum sem að fer í innkast. Hinum megin á vellinum. Þróttar, hann er alveg eitt hérna. Fara að stað og þarf Þróttar að koma með sóknina. Þessi sending
ekki nægilega góð. Og Valsmenn hérna, boltinn inn fyrir og þetta er frábærlega klárað. Fallegt mark hjá Valsmönnum. Geggjuð sending inn fyrir. Staðan 4-1 fyrir Val. Það er spurning hvort að þeir hafi farið með leikinn hérna. Það er þó ennþá 7,5 mínútur eftir. Það þarf ekki langur tíma til að skora mark í fótboltaleik. Og það er einmitt það sem Þróttur er að gera núna. Þarna er brunast að í sóknina. En koma boltanum ekki út til hægri. Og þá eru Valsmenn. Þeir eru hérna margir í sókninni. Valur eru sækja hérna 5-3. Hvað gera? Kemur boltanum fyrir? Nei, þarna hefur verið... Jú, á endanum gera hann það. Og 5. markið á Valsmönnum. Hérna voru Þróttarar lengi að skila sig tilbaka. Markið farið fram, taka sénsinn. Og Valsmenn refsa. Sýni gæði. Það er mikilvægt fyrir Þróttarar að hætta ekki. Þeir verða að halda áfram. Valsmenn unnaði boltann en sendi ekki nógu góð. Þróttur strax skorinn eftir meðan. Já, smá vandræðan í öfturslínu. Hann er að bjarga sér út í. Kemur boltanum í kast. Þá geta Þróttarar sótt á þá. Hleypir hann bara beint yfir fyrir flottu bolti í gegn. Hvað gerir hann? En vel varið þarna. Markmaður Vals kom út á móti, lokaði næstöngina og frábærlega varið. Boltinn á teiginn. En markmaður Vals með allt á hreinu, eins og sögðu stuðmenn. Þetta held ég sé gríðalegu peppar í markmaðurinn. Sést á honum. En Þróttur komnir hérna aftur inn á teiginn. Og hver leggja hann ekki tilbaka að fara sjálfur en þeir missa boltann. En þetta er vel gert til Þórhalli. Gefa boltanum upp. Reyna að fá sendingunni í gegn, gengur ekki. Og Valsmenn reyna að lyfta boltanum langt upp völlinn. Fá innkastið. Flott innkast þarna upp í horn. Með mann með sér á teignum. Kemur sendingin en hún er ekki nógu föst og Þrótturinn er að koma boltanum í horn. En í skotfæri hleður í skottíð en Þróttar að komast fyrir. Valsmenn að þamma boltan. En mikill pressa sett á þessu bolta stungið í gegn. Með boltan út í hægra megin. Þeir eru að koma með honum en stendur vaktina vel í vörninni. Og þetta er þó ekki alveg búið. Setja pressa á hann sem enda með því að Valsarinn kemur boltan upp völlinn. Langt. Spurning hvort þetta sé bara skot. Það er ekki mikil vandræði fyrir markmaður Vals. Gleyma þetta skot. Hver að spinna boltanum langt úr völlinn. Valsmenn fá hjá boltan. Sendingin upp vinstri megin. Hann er að fá mann með sín á teiginn. Lítur upp, kemur boltanum fyrir. Frábær sending. Hann rennir sér á eftir honum og boltinn í markið. 6-1 fyrir Val. Stórkostlegur leikur af þeim. Og það er ekki allt búið enn. Valur, komum með boltan aftur. Horfir hérna upp,
Lyfta honum hérna, hérna skallar hann vel fyrir sig. Fær enga stig. Það skildi ekki vera annar mark í þessu fyrir Valsmenn. Ekki að boltan tilbaka. Mikil bort þarna, boltin farin út, það sýnist mér. Fór af Valsmanni. Þessi leikur ennþá í gangi, það flaut á öðrum velli, stoppuð allir. Þetta á það til þegar það er einhver sem flautar af krafti í flautuna sem við viljum að sjálfsögða sé gert. Hér eru ennþá 2 mínútur rúmar eftir. Mikill kraftur sem fór í þetta engast, en það er langt og þetta er frábær afgreiðsla. Glæsilega gert. Þvílíkt innkast, en þetta lentar á maganum eftir það. Hlaupið í gegn og klárar þetta frábærlega hérna yfir markmanninn. Búið líf og fjör í þessu leik og það er ekki búið. Valsmenn komin upp að endalinu. Hann er að koma boltanum fyrir. Kemst ekki lengra en fyrsti varnarmaður Þróttar fer að honum og í horn. Frábær skemmtun sem þessi leikur hefur verið fullt af mörkum. Mikið að gerast. Ég geti trúið að það var 1 mark í viðbót. Horn fann hann eitthvað að trufla hann. Boltanum tegin og Þróttar kom með hann. Setja henni það langa fram. Þeir ná stoppar á miðunni. Og aftur gera það sama. Þróttur grimmir hérna á miðunni. Kjöfboltan er snöggur þessi. Harðaspretti. Hvað gera hann? Koni fær leggur hann fyrir frábær sendingin á tegin. En vá, þeir ná að bjarga á línu. Markmaður Vals greiðlega hugar hérna í útlöpinu. Hér eru þeir komnir 2 á 1. Hann er komin 1 í gegn. Snertingin á vinstri-rótinn. En frábær vörn að það kemst fyrir. Hann var aðeins svo lengi að klára skotið. Þetta er ekki lengi að gera. Spjarga á línu öðrum meginn, döð fyrir hinn með 10 sekúndur seinna. Skoti hérna. Þetta er þó nokkuð fram í markinu. Og gæti verið þetta síðasta sem maður hafi gert í þessu leik. Já, það er það. Valsmenn fara hér með sigur á Þrótti 6-2 í frönsku deildinni.
Og þá að fara hér að stað leikur KA 5 og Keflavíkur 3 í dönsku deildinni. Eins og kannski glöggir áhorfendur sjá, þá þetta eitt af gestalegu KA í mótinu. Stelpur úr 15 leiki KA. Og þær byrja með boltan. Leikur komin í gang. Og boltinn upp til hægri. Frábærlega skiptina kant. Og þetta vel spilið af KA-liðinu hérna. Hún koma hérna upp völlin, bolti fyrir markið en markmaður Keflavíkur með alltaf reynu hana. En þarna eru tæpir í vörninni og enda með því að KA vinnur innkastið. Langt innkast hérna inn að tegnum, skallaði upp í loftið. Það er skot frá KA en það er framhjá markinu. Og KA búið að vinna hérna boltan. Mikið baráttu sem að Keflavík hýrði boltan og ætlaði að lyfta hann langt fram völlinn en það er vel stoppað inn í vörninni. Og við erum hérna búin að fá nafnalista af leikmönnum KA. Við getum notað nöfnið þeirra ef ég sé rétt. Keflavík hérna boltan vinstra megin, lyftir honum upp kantinn en þessi bolti út af. Og það er Klara sem tilbúin að taka innkastið. Lyftir boltan minn upp völlin og Hólmdís setur hann í gegn hérna og hún komin í döðafæri og setur hann, skýtur hann rétt fram hjá markinu. Það var hann Ísey sem var komin í flott færi hérna en hún fekk mikla pressu í sig en hornið er KA. Boltinn á teginn, flottur bolti en kemst ekki í markmann sem bara mættur hann nær. Grípur þetta, lyftir boltanum upp völlin. Og hér er það Alís, hún hefur mætt vinnu boltan. Kemur hann út til hliðar en snertingin hann ekki alveg nægilega góð. Kolfinna spilar hann tilbaka á Klöru sem hann lyftir boltanum upp völlin. Það er enginn nema leikmaður Keflavíkur. Það KA bara að vinna boltanum á miðjunni. Reynir hann sendingunni í gegn. Gengur ekki upp. Og Keflavík með boltan. Boltinn hérna inn fyrir vörnina, þetta er flott sending en Kolfinna undan. Sóknmanni Keflavíkur. Bjargar hérna á síðustu stundu. Innkastinn teginn. Skallar tilbaka. Það kom aftur fyrir, gengur ekki. Og þetta er innkast sem að Keflavík eiga. Og annað innkast. Langt innkast inn í teginn, flikk aftur fyrir sig og rétt yfir markið. Þetta mátti ekki miklu muna, þetta var skemmtilega gert. Á markmaðurinn Tinna spilar hann minn út til hægri. Lyftir hann boltanum upp á Hólmdísi. Hólmdís má ekki við marknum. Keflavík búið að vinna boltan.
Og hér skota löngu færi til hátt í loftið og dettur í slána. Þarna má ekki miklu muna. Frábært skot. Hann komin aftur með boltan hérna, leikmann nummer 11. Kemur hérna komin inn tegin en klara stoppar þetta, kemur hann strax að staða fram. En sendingin hann ónákvæm. Káa þá komnar aftur með boltan. Vinna í boltan. Já, varnarmaður komin bara upp í sókna, leggur hann til hliðar. Sendingin ekki nóg föst. Það þarf að bíða eftir boltanum en þessi sending beint til eigum Keflavíkur en Nadia komin flott að pressa þarna. Markmaður Keflavíkur sparkar boltanum upp en lendir á Nadiu sem er komin í skot. Nei, kannski geta reynt að setja með vinstri þarna. Gerði það ekki. Og horni Káa. Boltinn hérna út í teginn. Það eru tvær hérna. Smá misskilningur hvor ætla að taka hann. Enda með að boltinn var aftur enda mörg. Keflavík ætla að negla boltanum hérna langt upp völlinn, gera það hátt upp. Þessi bolti fer svo inn fyrir hérna vinstra megin. Og hann komin í smá vandræðina, Káa kemur honum innkast. Nú Káa sem að færa innkasti samt. Sýndist hann að fara, það bara sparkar hann út af en Hægir ætlar hann að hlaða í skot, gerir það löngu færi en góð hreyfing hérna hjá Tinnu, grípur boltann. Horn sem að Káa fær hér, þær hefur ekki náð að nýta sér hornin hingað til. Boltinn er á teginn en Keflavík búinn að vinna hann. Það er að lyfta honum upp til hægri, gera það en hann er Alice setur boltann langt út í innkast. Ekkert verið að taka hann að sensa hann. Innkast ég inn á miðuna sem að Káa stefna er en Keflavík strax maður vinna hann. Boltinn er upp í horni Keflavík, hver er á undan hérna bolta? Það er leikmaður Káa sem að kemur boltanum í innkast. Boltinn á teginn. Þessi aftur fyrir í horn. Hér, boltinn lágur á teginn á, rennur gegnum allan pakkan og endar aftur fyrir hinum megin. Þarna mátti ekki miklu muna. Gengur hérna eitthvað illa fyrir markmann Káa að fá bolta til sín. Endar nú á því að hún er komið með hann og spila hann hérna stutt út. Boltan lyfti hann upp kantinn. Og fór þriðningsspil hérna. Reyna svo að koma yfir, gengur ekki. Og hér mikið pressa á Keflavík. Og bara örugt hérna á klöru. Setja boltan upp í innkast. Mikil baráttu innan á vellinum þessa stundina.
Boltinn á milli liða og hér geta Káa sótt hratt. Flegi ferðin upp hægri kantinn, kemur boltanum með tegin, frábær sending á fjær. Það er skotið, það er tiltölulega beint á markmann Keflavíkur. Það gerir vel. Frábær sendingarnir af Nadíu yfir á fjær. Hér vinnur Keflavíkingar boltann. Það setja hann í gegnum miðja vörnina. Og það er Alice og hún kemur hann þetta bara beint að hljóða Keflavík. Nú er hætta. Bolti settur til hliðar en þarna er hann ekki mættur. Káa heppnar þarna. Boltinn er inn á tegin, skalla áfram, sýtist að fara leikmann í Káa og svo bara hreinsa þær langt upp í innkast. Sparkar á það langt að boltinn er ennþá á leiðinni. Þetta er alveg hreinsun. En við býðum bara rólega hérna. Fyrir allt að fara í gang aftur. Langt yngastrekna meðan tegir. Nei, þessi stuttur en á engan. Og geta Káa sótt hratt. Hérna. Mikið bara þennan boltan, hann er sterkur varna með Keflavíkur. Vinnur hann. Og hér flottur snúningur leikmanni Káa. Gerir það vel, kemur boltan með Samherja. Það er hann að fara þarna á en gengur ekki upp. Og skot af lungufæri í Alice sem að lyfti boltanum upp völlin og nær hún að halda þessu bolta inn á. Já, gerir það. Frábærlega gert. Mikið sprettur á henni. Hún nær að halda boltanum inn á, kemur hann á tegin og skotið þetta er að varnarmanni þarna. Það hefði getað kallað fyrir utan aðein út á vítategnum. Enni þóttnið sem að Káa fari í þessum leik. Bara tværinn á tegnu, boltinn á tegin og hér er skot með vinstri og það er rétt yfir markið. Þarna mátti ekki miklu muna. Keflavíkingar spila með nú stutt út til vinstri, kemur strax pressa og þeir lyfta boltanum upp á hægri kantinn. Þetta er skemmtileg til hann að heppnaðist og ekki alveg upp og þá geta Káa sótt hratt. Boltinn reynir að koma boltanum í miðjuna, reynir svo bara skotið að löngufæri, þetta er hættulítið. Boltinn upp á miðjuna, skalla hann í gegn en Keflavík lyfta boltanum upp, boltinn hár í loftinu, fara að boppa og svo hendi á hendi Guðs, eða einhver sagt. Keflavík þeir ætla að lyfta boltan langt inn á tegin, standa fyrir markmannum og hann fær boltan en Káa tilbúinn á tegnum, boltinn upp, komið til skoðum með mann í bækinu, leggur hann yfir til vinstri, það var alltaf flegi ferð hérna hjá Káa upp vinstri kantinn. Boltinn upp, spilar upp í hotn en gengur ekki upp. Keflavík vinna boltar en Káa fær engastið. Mikið bara til hérna, já, hver tekur hann það? Káa sem boltan spila út tilbaka. Það er enginn í henni, þannig hún er næga tíma. Finnur leikmann á miðjunni, flottur bolti. Boltinn út til vinstri. Og flottur snúningur hérna. Hvað gerir hann með boltanum vinstri völlunum? En Keflavíkingar komið þéttir, margir tilbaka og þá setja boltan í gegn, þá er kapphlaup. Hvað gerir hann? Káa eru snögga tilbaka en er það nóg? Já, það er nóg að koma þessu bolta frá og að halda boltanum. Það er síðasta mínútan í fyrri hálfleik. Og 3 á móti 3 hérna upp á vellinum. Boltinn í gegn, 2 á móti 1 hérna, nær hann undan, nei. Rétt á undan
boltinn upp og það er nálægt í Káa að skapa sér hættuleg færi en Keflavík náður að skora fyrir hálfleik. Nei, stoppar hann þarna vörninni, kemur boltanum út af í innkast og þá fer Alexander Ljúka síðasta tækifæri fyrir hálfleiks, innkast inn á teiginn, leggur hann tilbaka og þessi átt að markinu en markmaður Káa með þennan bolt allan tíman, sparkar hann síðan upp völlinn og þá fyrir hálfleik svo sem að ljúka, leiktíminn runnin út og hér flautar hann til hálfleiks, staðan 0-0 í hörkuleik á milli Káa og Keflavíkur í dönsku deildinni. Þá allt að verða klárt fyrir síðar hálfleikinn. Keflvíkingar þeir eru búin að stilla sig upp og styttist í að Káa verði búnar á því líka. Gríðarlega spennandi leikur hér sem við erum með. Færi, sóknir á báða bóga. Það Keflvíkingar sem byrjum boltann seinna á leik. Hér flautar dómari leiksins leikinn á. Og Keflvíkingar þeir spila boltanum hérna eftir hlýnu, fara upp vinstri kantinn, þessi sending út af vellinum, ásakið, kast hérna upp, og þessi bolti flotturinn fyrir þarna eru varnarmenn Káa að gleyma sér og glæsilega gert. Þetta myndi nú bara hérna Alexander Pettersson forðum þegar hún kemur inn á sprettinum, kemur boltanum frá, boltinn í hornspyrnu, sendingin hér inn á teiginn, sér hár og á fjær og það skallað fyrir markið. Hvað mikill þarf það sanna en þessi bolti varinn aftur fyrir. Gekk Káa illa að koma boltanum frá, stór hætta. Hvað gera Keflvíkingar núna? Boltinn inn á teiginn, þetta enda hérna, hún alveg einan að skalla hann upp, vel varið og það skotið fyrir utan og það ná að koma boltanum út teignum loksins og þá geta þessu ótrúlega flott tækling hana en dugar ekki til. Það þetta færi kattinn, hvað gerir hann, horfir yfir, reynir að koma boltanum yfir en gengur ekki. Káa þá aftur konum með boltan. En þessi sending, hún ekki á neitt, enginn í þessu hlaupi og boltinn aftur fyrir. Keflvíkingar eða senda boltanum yfirna.
bara þannig sem enda með því að Keflavík fær innkastið. Langur boltinn upp hægra megin yfir varnarmann KA. En hann gerir það vel, kom honum út af. Já, boltinn er það eins og burtu, hann er komin aftur. Langt kast aftur eins og hann. Frábær móttaka. Og annað innkast fyrir Keflavík. Sem teginn, það kom sér burtu. Náður að taka hann niður á miðunni. Það ætla að setja hann í fyrsta hann upp. Kiksa boltan hana og það er komað 2 á 2. Boltinn í gegn, en þessi er aðeins svo langur. Hér, hann er sloppin einn í gegn, sendi bolta Reynir, fer í hendina, en hendin alveg upp í líkamann. Og hér er boltinn í gegn og markmaður KA með þetta Reynu. Boltinn er fullinn af. Enda bara í markspyrnu. Hér vinna KA boltan á miðunni og 1 gegn 2, það er erfitt. Sem enda með því að ekki með tæklingin, hún er lent eitthvað illa, fengið högg. En stendur hér upp á miðunni og þá geta KA sótt hratt. Þær eru 3 á móti 2, fer fram í hann 3 á móti 1, boltinn upp. Hvað gerir hún? Hún reynir skoti í staðinn fyrir að koma boltan fyrir það sem að Ísja var 1 á fjarstökinni. Keflavík er með innkast, ef ég þekki hann rétt þá er hann að fara að henda eitt langt inn á teginn. Hann Margeir Máni, nei, þessi stuttur en hann er aðleitinn að getur fengið boltan aftur og nær að halda boltanum inn á. Kemur reyna að koma inn á teginn, þessi bolti er aftur fyrir markið. KA hérna með boltanum miðuna. Komur hans upp, en þessi er ekki nægilega góður. Ætli Margeir platið mér svo að nú segi ég að hann tæki langt. Já, hérna, sko, þekki ég minn mann. Reynir að flikka boltanum aftur þessi Keflavík, en þessi bolti endar hjá markmanni KA sem sparkar hann strax upp völlinn. En þessi bolti beint út af. Og þessi bolti fyrir að leikmann Keflavík út af. Klari hér með innkastið. Þessi upp í loft og annað innkast. Langur bolti inn í alltaf í sig, svona er að taka niður, en Keflavík leikmann náðst henni. Þessi bolti, hann með skipti úr hægri kantinn, en það er enginn. Og bolti rennur út af. Lítið að gerast þessa stundina. Lítið færi í seinni hálfleik. Þessi er núna er komin hætta. Mikið pressu á KA hérna, hátt upp allir með frábær snúningur til að leysa þetta. Vendar á því að Keflavíkur er innkastið. Hér upp allir skalla, nú er komin færi. Nei, það er ekki að skjóta markið. Hann komið sér í frábært færi, gekk ekki hérna og þessi er hárboltinn fyrir hvað er markmaður KA. Jú, hún er komin hérna tilbúin í þetta. Setur hann langan völlinn, átt að holda í sig. En varnarmaður Keflavíkur er á undan í hennar bolta.
Og nú eru Keflavíkingar hættulegir komnir hérna í gegn upp á endalínu en þessi snerting aðeins og föst. Flott tækling hann að hægir á sókninni og gefur innkast. Ef hann ekki náð boltanum þarna þá hefði verið mikilvægt af vörðum. Kolfinna hérna, kemur boltanum upp en fram er að káa, það er verið að koma sér fram fyrir varnarmanninn. Kemur boltinn aftur fram, þarna enn og aftur, það eru fyrir aftan, þannig að þessi boltar hafa ekki verið að ganga. Hér, langa bolti fyrir þessi beint að miðuna, það er engin káa-leikmaður, jú, Katla er mætt í baráttuna. Endar á því að bolti bestir Húndísar. Nú verður það að sækja hratt. Fer fram hjá einum. Leggur hann svo út til vinstri. Þar er Ísey. Hvað gerir hún? Hún ætlar á fleygiferð. En það stoppar hún upp mikil barátt í henni, vinnur boltan aftur. Já, hér er brot miðjum vellinum. Aftur, mér sýnist þegar að lyfta þessu bolta langt á teginn. Þessi er ekki nógu góður. Bytta fyrsta káa leikmann. Náður að halda boltanum inn á. Nei. En þær fá hins vegar innkastið. Já, ekki margt sem bendi til þess að við séum að fara að fá markið en að seinni hálfleik en við vonum það þó. Það er ekki mikið til. Þessi bolt er ennþá inn á og gerir frábæli í haldanum inn á. Þá geta Keflvíkingar komið hratt inn með boltan hægra megin. En flottur snúningur lyftir boltan sem upp. Og hvað er í gangi hérna? Jú, smá misskilningur en þær koma boltanum í burtu. Og hér hann er í sníkinu hérna fyrir aftan en Káan er að koma boltanum frá síðustundu spílanum upp á miðuna. Og hér mikil barátta, boltinn út af. Mikil pressan á Keflvíkingum sem að vinna boltan. En boltinn áfram inn á frá Káa. Hér hotspillna sem Keflvíkingar fá. Hér boltinn á teginn, hárbolti. Fyrkir allan bakkann út í innkast hinum megin. Hér Keflvíkingar eftir að vinna boltan. Þeir eru búin að vera svona sterkar í síðustu mínútur. Hér er Húndís með boltan. Snýr á eitt, kefur boltanum inn fyrir. Frábær bolti í hlaupi fyrir Ísey. Hún er komin einu gegn. Aðeins stugga í bakki á henni og markmaður er komin vel út á móti. Hún er ekki að klára færi. Þetta var frábær sending fyrir. Þá geta Keflvíkingar svo hratt vel spila hér. Og þeir eru 4-2 en þetta fór að varnarmanni og beint aftur á markmann Káa sem að ætlar að sparka boltan langt fram, gerir það, þessi fer framhjá og hvað geta gert núna? Þessi sending ekki nógu góð fyrir aftan samherja sinn og það er farið að opnast núna þessi leikur, gerir hann vel, hann er komin í gott færi, hleður í skotið, vel varið en það gengur erfiðlega að koma boltan frá. Keflvíkingar spila hann tilbaka en þarna gerir Ísey vel mætt framfyrir en tapar boltanum.
kemur boltanum upp völlinn. Ísey, leiða hann tilbaka og fara af stað. Inga Steina langt upp völlinn. Skallarinn áfram leik með Keflavíkur. Boltinn er upp. Og hér langt út af innkast. Já. Boltinn er laður á miðuna en pínu dæft. Duttum hérna aðeins út. Konar aftur inn, hljóðið. Alice hérna kemur boltanum í kast. Nú er hætta. Er hann Margeir? Nei. Margeir Máni félagi minn, hann virðist ekki alltaf taka Inga Steina á teiginn. Ég veit hann langastari. Hvernig er með þennan? Þessi bolti er flottur inn á teiginn. Fer fram hjá öllu bakkarum. Keflinga með hann en glæsileg vörn við Kolfinnur sem kemur honum upp völlinn í svæðið. Mikið kapphlaup hérna. Keflavík koma boltanum út af. Rúmlega mínútu eftir þessum leik. Og boltinn hér inn fyrir. Og hann er ekki að taka með sér þarna. Keflingar háan bolta inn fyrir. Frábær sending, hann er komin í gegn. Þröngt færi og flott pressa frá varnarmönnum sem enda með því að hann setur boltan aftur fyrir. Bæði lið greinilega vilja skora þetta mark sem þarf til að vinna leikinn. Hér er enginn að leggjast í vörn. Sendi ekki hérna upp völlinn. En það er Keflingar sem er boltan. Já, þessi bolti farin út af. Inga skáða 30 sekúndur. Þessi bolti í annað innkast sem að Keflavík á þetta sinn. Þá er Margeir mættur. Ingasti inn á völlinn. Þá geta Káa sótt hratt núna boltanum til hægri. Og hvað gerist? Hún er að sleppa einu gegn hérna á flegi fyrir það Margeir á eftirinni. Þröngt færi, það er skotið að varið, boltinn út í teiginn. Og Ísey setur hann bjarga á línu. Þarna mátti ekki miklu muna og dómari leiksins flautar leikinn af. 0-0 loka staðan í hörku leik milli Káa og Keflavíkur í dönsku deildinni.
Komið sæl og verið blessuð. Við erum mætt hérna á leik í hollensku deildinni. HK 10 á móti KR 5. Margir spennandi leikmenn hann inn á. Jón Þór ætlar að taka upp á spyrnuna, hann gefur hann tilbaka í vörnina. Þetta farið að stað. Þeir haldi sér lífi. Káingarnir þrýsta HK-ingunum út af. Þeir reyndar að eiga þetta innkast. KR aftur í innkast. Þess má geta þjálfari KR er skemmtilegt að segja frá því að ég átti að vera mættur hérna í seinasta leik. Því miður tafðist ég. Það er nefnilega geggjað þjálfarinn hjá KR. Ég klesta á hann. Náði að bakka á hann. Þannig að ég ætlaði að reyna. Ég held með HK í þessum leik. Ég ætlaði að reyna að láta það vera seina en þeim tókst fyrst að komast á réttum tíma í leikinn. En ekki meira því. KR-ingar að sækja. Snýr við, hann er komin upp á tegnum. Gefur fyrir. Hittir hann illa, þetta er óöfni. Gervigrasið eitthvað ónýtt þarna. Rifið upp. Ingimar gefur yfir hinn hafsendin. Jón Þór eldir. KR-ingar komin með boltan aftur. Gefur hann upp að það er langur bolti. Jón Þór í slófningu. HK-ingar í slófningu gegn 2 á móti 1. Chippar hann yfir hann. Þetta er rétt framhjá. Þarna hefði ég viljað sjá Jón Þór gefa hann en svona eru strækjarar dálítið eigingjarnir stundum. Sé það núna, ég held með HK, ég held að frændi mér sé þarna inn á númer 11, já. Atli Berg. Alla líkur á hann setji 1 eða 2 í dag, sko. KR-ingar sækja, missa boltan, vinna hann aftur. HK-ingar fær í skyndisókn enn og aftur. Geysist upp hægri á vænginn, 2 fyrir hjá HK. Gefur hann fyrir, Jón Þór og stöngin. Þetta er æsi spennandi. Ping-pong leikur. Jón Þór er að sleppa í 3. skiptið í gegn. Og hvað gerist? Nei. Góð vörn hjá KR-ingum. Já, þetta hlýtur að vera aukaspyrna. Sveit dómari. Dæmi bara innkast. KR-ingar kasta inn á beint á HK-inga. Æjæj. Áhorfendur vilja fá eitthvað skot í leikinn. HK-ingar í nauðvörn, þurfa að setja hann í hotspinnu.
Messi KR-inga tekur. Ennþá er Gervigrassi eitthvað aðeins að trufla hann. KR-ingar halda boltanum. Spila vel, góð pressa hjá HK-ingum. Þeir fá geysast aftur upp í skyndisókn. Jón Þór er einn í gegn. Já, Jón Þór fær hann. KR-ingar koma út á móti. Hörðu, enginn í marki. Og hann setur hann framhjá. HK-ingar búin að vera að skapa sig góð færi en ekki alveg búin að vera nógu beitti fyrir frammarkið. En þetta fer að koma. HK-ingar búin að vera aðeins sterkari svona fyrstu 5 mínúturnar eða svo. Já, heyrðu, í þessum tölu orðum sleppa KR-ingar í gegn og það er mark. KR-ingar að komast yfir hérna með svo æsi spennandi leik í hollensku deildinni. Jón Þór vill fá fleiri fram, höldum áfram. Ánægður með þetta hugafar. Jákvæður. Þeir halda áfram, ótröðir. Allt undir kontról hana, tekur hann á kassan. Neglir hann fram, það er leið 1 hjá HK. Og greinilega KR líka. Enga sem HK-ingar eiga. Hann snýr. Sjöan á miðjunni hjá HK. Góðu bolti, nær allunum. Hann heldur honum inn á. Kloppi. Og eiga hvað gerist? Hotspinna eða? Það er innkast. HK-ingar hreinsa frá, nei, KR-ingar hreinsa frá, fyrirgeðu. Jón Þór með hann, heldur honum, Atli Berg fer í skot, góð hugmynd, kemur næst. HK-ingar að færast nær. HK-ingar setja fram, Jón Þór er allt í öllu hann í KR. Eitthvað minnskilningur hann að meðlega. HK segi. Mikil barátta inn á miðjunni sem KR-ingar vinna. KR-ingar spila vel. Þeir eru fáliðar í vörninni HK-ingar. 3 á móti. Býtu, eru 2 markmenn inn á? Þetta er greinilega eitthvað nýtt. Ný taktík, 2 markmenn. Maður með báðu taka með 100. Veit það ykkur eða? Sindri? Nei. Tæknimennir menn að vita ekki alveg. Við erum að fá upplýsingar. Spurning að Gústi Stefáns komið hérna upp í hús. Sveit dómari hann virðist ekki vera að gera neitt í þessu. Þetta virðist vera að virka, þeir eru ekki búin að fá mark á sig núna í 30 sekundur. Gott innkast. KR-ingar halda honum, góðu bolti upp á þau. Markmaður númer 1 tekur hann niður. Gefur hann á varnarmanninn sem að missir hann út af. Góð pressa hjá KR-ingum. Markmaður númer 1 með hann. Hann horfir langt. Endar á að gefa varnarmanninn. KR-ingar vinna boltan á hættulegum stað. Hann fer í skot. Beint í miðjumann. Atli Berg er kominn boltan. Gefur hann í fyrsta blindandi yfir. Góð hugmynd. Atli Berg.
Markmaður númer 2 gefur hann á Atla. KR-ingar hreinsa í innkast, vel gert hjá þeim. Atla að taka innkasti snöggt á Jón Þór og kemur. KR-ingar með boltan, þeir sækja hratt. Þeir eru beinskeytti þegar þeir komast í boltan. Já, geggjuð vörn. Nú er ég ekki sammála dómarunum. Þetta á boltinn, það er rétt. Aukaspyrna númer 19 og KR tekur hann með geggjaðan fót. Lyftur honum inn í. Góðu bolti, það lærir enginn að setja löppin í hennan. Hákangar að taka þetta hratt. Hann lítur fram á við. Neglir honum upp, KR-ingar fá hann í sig og það er innkast. Rúma 10 mínútur búnar að leiknum, þetta er búið að vera æsi spennandi. KR-ingar með boltan. Þeir sækja hratt. Svo ég segi, KR-ingar búin að vera að sækja mjög vel þegar þeir fá boltan. Kannski búin að vera með minna en boltan, en þetta er mjög vel gert hjá þeim þegar þeir fá hann. KR-ingar drepa niður. Það er geggjað mark hérna. KR-ingar að komast í 2-0. Nú er það Hákangar að fara að sækja eða að gera sér eitthvað mat úr þessu. Hákangar eru nálægt í að sleppa í gegn þeir. KR-ingar í nöðvörð, setja hann í horn. Sýnist Atli Bergur að gera sér líklegan í að taka þetta horn. Hákangar er ekki að setja fleiri inn í. Þeir eru 3 tilbaka, 4 með markmanni, 1 inn í. Tekur hann á. Hvað gerist? Hákangar liggja á KR-ingum þessa stundina. Setja hann aftur inn í. Jón Þór. KR-ingar vinna hann. Hákangar reyna að pressa á, gera það vel. 7, já, vel gert. Ronaldo chop. KR-ingar setja hann í 8 trugnum. Hákangar þurfa að setja 1 fyrir hálfleik. Atli Berg með innkastið á Jón Þór. Markmaður númer 2 komið mjög utalega. Þeir eru að tefja, þeir negla honum bara í burtu. Þetta var annar bolti, já. KR-ingarnir setja hann upp. Varnarmenn Hákangar hörfa frá. Gabriel vinnur þá boltan. Hákangar eru nálægt í að komast í gott skotfæri. Geggjuð vörn á Gabrieli sem setur hann í Jón Þór. Hann er aldrei einangrar hann upp á toppi. Það er engin með honum. Þeir eru að koma núna, Hákangarnir. KR vinna boltan. Hann reynir að klippa niður. Hann fer ekki svo auðvitað liðið. Þeir eru komin reynd í gegn. Er þetta 3-0? Nei, það er hotspinna. Lítið eftir hálfleiknum. Rúm 1 mínúta. Hvað gerist? Koma fleiri mörk í leikinn. KR-ingar með hotspinnu. Býtu. Já. Þeir eru alltaf líkir hérna í markmenninni. Tekur fake shot. Er hann að missa hann út af? Hann missir hann út af. Góð hugmynd. Það er búið að flauta til hálfleiks á öðrum leikvöngum.
Hákaðingar eru rólegir, spila út. Þeir leita langt, Jón Þór. Káringar kalla Gunna út af. Búin að vera geggjaður hérna inn á. Káringar komnir aftur upp að endamörkum. Og hvað gerist? Þeir laum honum fram hjá. Atli Berg er alveg brjálaður hana. Enda komin 3-0 undir. Hann er vel að fara að setja ykkur mörk. Spurning hvernig hálfleikssagan verður hjá HK. Við erum mætt hérna aftur að seinna hálfleik. Liðin eru búin að skipta helming eins og gengur gerist. KR-ingar byrja með boltan. Þeir eru búin að færa markmann 2 hærra upp á völlin. Hann er nálægt í að vinna hann í pressinni. Markmann 2. Þeir segja KR eigi. Markmann 2 góður, hendur hann til þeirra. 3-0 undir, þeir verða að fara að setja ykkur mörk. Þeir ætla að ná okkur í stígum út af þessum leik. KR eiga innkast. KR-ingar eru engu nær hættir. Setja samt út af. HK-ingar eiga innkast. KR-ingar með boltan. HK-ingar vinna hann Atli Berg. Setur hann fram á við. Beint á KR-ing. Fær hann aftur. Aftur á KR-ing. Þeir verða að fara aðeins að vanda þessar sendingar. Þá kemur þetta. Aftur. Viktor Már mættur. KR-ingar eiga innkast. Drepur hann niður. Góð vörn hjá Gabrieli. Markmaður númer 2 eða 7 annarkvort. Er komin í boltan. Lyftir honum yfir. HK-ingar í nauðvörn. Og já, KR-ingar náður að gera sér mat úr þessu. Ætlaði að drepa leikinn alveg niður. 1 mark í viðbót myndi setja leikinn í algjört rugl. Við viljum það ekki, við viljum sjá HK-ingar skora. KR-ingar byrjaði að tefja. Það er bara eins og það er. Það breytist ekki. HK-ingar náðu að bæja hættunni frá. Atli Berg. Lengri burtu. Aftur inn í KR-ingar. Geggjaða skalli á Gabrieli. Markmaður númer 7. Er með hann. Sendur hann Atli Berg. Atli Berg vippar hann upp og reynir að negla hann yfir en KR-ingar komast fyrir. HK-ingar halda frá pressinni. Þeir komast að spila sig í gegn KR-ingarnir. Þeir eru komnir upp. Hægri vangi köttar inn. Þeir gefa hann aftur fyrir.
Fít kross, það vantar bara eitthvað annað inni. Hákanga neglunum fram, markmaður númer 7. Ákvaðar að hlaupa ekkert af boltanum. Hann ákvaðar að leyfa vini sínum að gera það, færa hann hafna. Setur hann í fyrsta, vel gert. Og, hörðu, nei, jó, geggjað mark hjá markmaður númer 7. Geggjað mark. Hann er ánægður með þetta og eins og ég sagði, þá eru Hákanga komnir aftur inn í leiki núna. KR búin að vera ævi betri í þessum leik. Já, KR þeir verða að fara að vakna til lífsins í seinni hálfleik. Það er Klobba. Nei, setur hann bara út af, engar áhættuteknir í HK. 19 mínútur búnar að leiknum, 11 mínútur eftir. Útspark, langt útspark, geggju útspark þarna hjá markmanni HK. KR með boltan, skýlir honum, markmann nummer 7, kemur ekki í hjálpavörn. Úlfar Þór þarna á 7-unni í HK, búinn að vera manna líflegastur í HK-ingunum í dag. HK-ingar vinna boltan. Það er greinilegt að þeir finna markmann nummer 7 í geggjað touch á KR-ingum. Er þeir að klára? Nei, hann verið þetta. Þetta er mikilvægt. Þetta getur reynst mjög mikilvægt seinna í leiknum. HK-ingar með volley! Nei, nei, nei. Rétt framhjá. Nei, það er KR-ingar. Fyrir ekki. Spila stutt, HK-ingar áfram. Klobbi. Spila djart, fær á sig þarna högg, heldur áfram. Hefði viljað sjá aukaspyrnu þarna. En áfram gakk eins og sem. HK pressa á stíft. Lætur Pétur spila niður. Og hann kiksar hann út af. HK gera þetta vel. HK með innkast, hátt upp á vellinum. Á Atla Berg sem tekur hann á chesti. Þeir neglu honum út af í hotspinnu. Og yfir grindverkið, þetta er sekt. Aja, HK er á hotspinnu, það vantar bolta á völlin. Dómari. Stoppa tíman. Ná, HK gerir ekki taka þetta stutt. Atli Berg tekur hotspinnuna. Frábær spinn maður, geggjuð spinn. Hann grípur hann, þetta er svo vel gert. Alveg eins og beitir. Strax í leik. Strax í leik. Þarna kemur einhver upp úr out of nowhere eins og maður segir. Sólar hann upp úr skónum. Bókstaflega. Vippar hann bara yfir, skemmtilegt. Það hrindur hann síðan bara, ekki máli. 7 er að vera, já, vel varið. Atli Berg burtu, hitt hann ekki alveg nógu vel. Það er skot með vinstri. HK ná að blokka. Hotspinna sem KR eiga. Ná þeir að setja annað. HK bæja hættunum frá. Jón Þór er farin af stað. Mikið. Hann hendur hann út af.
Skot hjá Jón Þóri og þetta er rétt yfir. HK sækja stíft að marki KR núna. Þeir vilja fá eitthvað út úr þessum leik. 7 mínútur rúmar eftir. Hvað gerist? Við viljum sjá spennu í þessum leik. Við viljum fá mark frá HK. Ég var allan til í það. Góð vörn þarna, pressa, Gabriel, hann neglir honum í burtu, upp á markmann nummer 7. Jón Þór er inn í, nær hann að koma honum fyrir. Það er bara hot, það er hot. Ok. Hotspinna ná HK að gera sér mat úr þessu. Það kemur í ljós. Taka útsving, enski boltinn. Geggjaði bolti. Hittir hann ekki alveg nógu vel. HK halda boltanum. Góð vörn hjá KR-ingum. Innkast. HK kastar hann inn í langt innkast. Fær hann aftur, fer bara í skot eða hvað. Hotspinna, Jón Þór tekur. Geggjaði spinnumæður, setur hann út í teginn. Flikkar hann lengra, markmann nummer 7 með boltan. Snýr. Dómari. KR-ingar. HK-ingar halda boltanum. KR-ingar vinna hann. Setur hann einn í gegn. KR-ingar slopnir í gegn. Góð vörn hjá HK-ingum. Vinna hann. Já, geggjaði bolt í gegn. Góð vörn hjá Gabriel. Setur hann í gegn. Hann er kominn í átt að markinu. Út af með hann, segir hann. HK-ingar er innkastið. Sett hann á markmann nummer 7. KR-ingar sett hann út af. Nú er farið að vera lítið eftir. Þrjú 1. Rúma 3 mínútur eftir. Þetta er afskaplega vel gert hjá KR-ingum, komnir í 4-1. Þarna náðu þeir að drepa hann ekki leiður. HK-ingar eru engunar hættir. Lítið eftir. Þetta farið að vera erfitt fyrir HK-inga. Stónum upp. HK-ingar lyfta honum fram. KR-ingar eru grimmir, vinna hann. Gabriel er góður í vörn. Á markmann nummer 7. Sem að heldur honum vel, gerir þetta vel, komin í átt að markinu, ætlar hann að skjóta.
Rúma 2 mínútur eftir. Hákaðingar með boltan. Fer að styttast í annan endan. Sé Torfa Þimósius labba, vallastjóra. Sann Sæþór Olgeis. Völlurinn íða grænn. Þannig gerðugræsi. Káringarnir halda boltanum. Halda honum. Þeir hafa Káringar eru að komast í 5-1. Geggjuð varsla. Hotspinna. Andri Freyr yfirtæknamaður mættur í hús. Káringar setja hann aftur fyrir. Gripið, Hákaðingar með boltan. Það er innkast, fyrirgefið. Hákaðingar með innkastið. Taka það langt. Drepur hann niður, vel gert. Og þetta er búið. Leikar enda með 4-1 sigri KR á HK. Vel gert hjá þeim. 3 stig í pokann. Takk fyrir mig. Já, komið sæl og verið blessuð hérna við tækjunum. Við erum mættir hérna í leik Breiðabliks 1 á móti Þrótt Reykjavík 1. Við erum mættir hérna með ykkur Daniel Hafsteinsson og Viktor Már Heiðarsson. Já, komið sæl. Vikarinn ætlar að vera með okkur hérna í dag. Þetta er leikur í hvað? Forkeppni A og B? Forkeppni A og B. AB. AB svo þetta kallast. Þetta er eitthvað snjærsniðið þetta á Akureyri. Breiðablik. Nei, Viktor, hvernig spáum við þessu? Ætlum við að
segja eitthvað til það? Það var góð stemmari hérna í þróttarliðin á hann. Það var verið að reyna að peppa það í gang. Ok. Sáum lítið af Bliksunum. Bliksunum, en þeir eru alltaf góður yngri flokkum eða ekki? Jú. Ætli Young Willum sé ekki annað kantinum, ég veit það ekki alveg. Hann kemur í Panda Gang með næsta árum. Já. En Blikandi vinna boltan hérna. Það hvað? Ágústsson. En Number Þróttar að 7. stoppa þetta. Hann laga hárið á hann og fer aftur í pressu. Þróttar að stoppa þetta, koma honum upp á strækjarinn. Hvað heitir hann? Eldur. Vonum hann standið nafni í dag. Já. Það væri eftir því. En Þróttararnir vinna boltan aftur, en þetta er mikið miðjumóð. Við vonum nú að Breiðablik slökkja ekki eldinn. Þessi var, já. Gefum þessin 9. 8. 8. Það er engast hjá Þróttarum. Hann feikar hérna, gott feik. Við sjáum líka þarna hinum meginn eru Haukar að spila við Stjörnuna. Í A og B keppnin líka. Og síðan sé ég hérna hinum meginn líka Glitta í Káa og Selfoss. Það er mjög líklegt að Káa vinni þar. Við verðum að, getum ekki fara að segja hana hér. Nei. En Þróttar eru komin upp einna. Já. En ætlum við eitthvað að spá fyrir leiknum? Leikinn? Ég segi sko, ég held að Breiðablik taki þetta. Ég ætla að fara að segja Þróttararnir. Já, þú fer í Þróttararnir. Ég held að, ef kom einhverja tölur eða ég segi 3-2 fyrir Þrótt. 3-2 fyrir Þrótt, leit vinnur. Já. Já, ég held nú að þetta veri nokkuð örugt hjá Breiðablik. 3-1 held ég. 3-1, sjáum til. Ekki 4-1, þetta er, nei. Blikandi komni 3-1, já. Gefa hann fyrir. Þetta steikti stöngina. Já. Blikandi eru sáttið með þetta. Sýnist Blikandi vera þéttari fyrir aftara sko. Það átti að vera heila þrennan hérna með okkur að lýsa, en Þorfi því Mósus þarf að fara í sjúkratölun. Já. Ekki fyrst skipti sem hann byrður nudd. Nei. Þróttar komin inn í böllin. Halldór upp. Egill komur upp kantinn. Egill, ég sé þetta ekki alveg. Blikar einkast. Blikar einkast. Sjáum hann að glitta í Höttamag. Hann komst í miður ekki. Hann sótti hjá KTV en komst ekki niður skurðinn. Nei, í miður. En Bjarkason hann er komin inn í gegn. Setur hann fyrir mark. 1-0 Breiðablik komnir yfir. Frábærlega gert, hver var þetta? Ágústsson hann? Það er Bjarkason eða ekki? Bjarkason. En sá sem skulum bara kalla hann Ólífur eða eitthvað. Hann er eitthvað Bjarkason. Sá sem skoraði heitir, hann 91. 91. Ég sé ekki alveg nafnið. En þetta var glæsilega að spila þeim. Já, við þurfum eitthvað að fara að grænslast með nöfninu eftir. Orrason. Hörðu, þeir Þróttar að fara beint í stað. Snýr við, 40, gott overlap. Komnir upp í hotnið. Hvað gerir hann? Sjá, Blikar þétti fyrir, það er ekki að brjóta hann múr. Þeir eru allir tilbaka hana, hvað er þetta 5 manna múr? Vel blokkað, Blikar segjar hatt. Þá er númer 91, Bjarka, er þetta Geislason eða Bjarkason? Ég sé það ekki alveg. 91, búinn að setja eitt mark. Eldsnöggur, Orrason komur upp í hot. Hann er lifti snöggur, númer 91. Já, alveg pasjón. Þróttar að bæja hættinni frá í bili. Gott að fá mark í leikinn sem að. Orrason missir boltan, Þróttar að vinna boltan. Þeir kloppi, ekki dæmt. 91, þeir hreinsónu bara í hot, í beint í andlit þegar á káinni hana. Þetta hefur ekki verið gott. Vonandi er lagi með hann. Okkar maður frá Petra mættir á myndavöllin. Ég held nú samt að sé ekki að mynda völlin. Myndadrengina. Nei. Er hann ekki bara að mynda þig? Veit ekki með það. Hélt það nefnilega sko. Þróttar að vinna boltan. Þeir koma. Þetta er vel spilað hjá þeim. Þeir koma hægri kantir hérna. Hann feikar hann Eldur. Hann tekur Kloppan líka. Kloppi. 1-0 í Kloppum. Það er Egill. Maður sér að Eldur er með gott lúk á sig núna sko. Vel girtur.
Já, svarti skór Já, hann er ekki kæft og gamli móðin. Hörðu, komast upp endamörku, menn missa hann út af. Nei. Það er hornið. Það er hornið. Ekki vissum að þetta var réttið dómur en Blikar er eitthvað ósáttir með þetta en já. Áfram með þá. Grötsi er brjálaður hann á hliðlínunni. Gunni er eitthvað byrjar að malda í móun hann. Já. Menn þetta er bara sáttu með 1-0. Hvað er hann aftur? Gunnar Birgisson. Gunnar Birgis. Sjálfari Breiðabliks í svo leik. Já. Mikið passion þar á ferð. Stendur hann aðlið. Já. Þungt hugsi, já. Þróttarar með innkast upp en missa boltan aftur fyrir. Max Birna. Þurfa að framkvæma þetta betur Þróttar en þeir ætla að ná markinn. Já. Breiðablik. Komið upp hægra megin hérna, komið góðsendingu, gott touch hjá honum. Já, snýr á hann. Já, það vantar ekki sjálfstöður þarna. En Þróttar að vinna hann. Og Eldur. Þeir vil bara halda í position. Eldur spilar aftur á bak. Eldur er greinilega akkirið á miðinni. Hann sé að sjá það, þeir leita bara hann með lappir. Hann fær hann út í hægri, Blikar ná inn í þetta. Guðmundsson. Guðmundsson er ekki með að kjafta þetta. Jóhann Berg. Hann er með alvöru innkast og Orrason þeir fá hotnið. Gudmundsen. Egill. Það er hotnið, það er færi, kýparinn er þessu. Vikar inn í hérna með okkur. Dani Danski, alltaf verskur. Það er leggjónum fram, Guðmann. Guðmann snýr með hann, glæslega gett, hann færi nú til vinstri hérna. Ég vonum að hann standa ekki undir nafninu. Þá er dómarinn ekki góð málum. Þá er dómarinn í klípu. Já. Breiðablik eru þéttir aftur fyrir, þeir eru með þétta vörð sjáðu. Það er brjóta þetta baka eftir. Þessi snöggur. Guðmundsson. Gudmundsen. Hann fer í beilrennið. Missar hann út af, dómari. Hann er eitthvað malt í móin. Ég er ekki viss að þetta verið eitthvað. Nei, hann vill fá eitthvað fyrir sinn snúð. Það er rétt. Orrason er einbeittur frammi. Hjá Breiðablik. Komin 1 mark nú þegar. Þeir kasta hann fram. Við missa hann aftur fyrir Þróttarar. Við þurfum að útfæra þessi einhvers betur. Hann vill fá hann í lappir, færa hann í lappir. Guðmundsson. Fastu fyrir. Arnarsson. Hann er með misjafna sendingu. Góð hugmynd samt, enga síður. Þeir reynar þú lúður hann beint fram. Breiðablik vinna hann aftur. Þessi vel gert hjá honum. Þessi hana, þessi. Ég sé ekki hann. Gummi. Guðmundsson með geggjaðan bolta í en hvað er þetta Bjarkarsson hana? Ég sé það ekki alveg. 35. Hann er ekki alveg touchað þetta. Nei. Það er bara svo það er. Það er Max Birna. Hann feikar hann. Þeir útfæra þetta vel, koma hann upp hérna hægri. Hann tekur stórt þess fram. Hörðu, Orrason með eitthvað að stæla hana. Verður að passa sig. Hann mun fá orð í eyra sennilega þegar leikurinn stoppast. En fake shot. Eldurinn. Ég sá klópan fyrir mig hana. Gerir það síðan vel hann aðeins duttast í honum. Hann er tilbaka. Hver er að þjálfa þetta á Þrótt? Sérðu hver þetta er? Ljósarni? Nei, hvernig stu þetta? Hvernig stu þetta? Eitthvað. 2-0. Það er Guðmundsson. Gudmundsen. Með vinstrleppinni. Gudmundsen! Já. Gudmundsen komið mark. Grjótharður. 79. Hann er sáttur með þetta. Grötsi fagnar á hliðlínunni. Eins og enginn sem morgundagurinn. Þróttarar þurfa eitthvað endurskipla sig í vördinni sko. Það er spurning hvort að Frosti hafi náðu þessu kamerun hana. Já. Grjóthart fagn. Okkar maður á Petra myndum náðu held í fallegri mynd á hann hana sko. Já, það ekki. Ég held það. Gudmundsen, hann er ekki bara að skora. Hann er ekki hættir, hann vinnur boltan. Hann er bara svo skemmtilegt að sjá. Hann er náttúrulega bara, hann bara vinnur eins og hestur sko. Sjá þetta. Hörðu, Þróttarar komið í gegn. Aftur. Hörkuvarsla. Já, Gunnar Birgisson hneiðir sig fyrir honum. Það er gott að vita að sé eitthvað lífið Þróttarunum. Já. Ekki búinn að sína mikið fram á við. Það er hægt að finna leiðir í gegnum þessa Breiðabliksvörð. Já, það er alveg ljóst. Gudmundsen vill fá hann, þeir spila út á markið, þeir vilja ekkert rugg. Gudmundsen. Komast í gegn, Guðmundsson, kom inn á ferðina. Já, hann er að fara á ferðina, það var erfitt að stoppa hann. Hann er með vinstri fótinn, hann er með hann í
í búrinu, það er reynd að tækla hann. Herðu. Þið náðu ekki, hann fyrir mestrafótinn. Guðmundsson. Guðmundsson. Guðmundsson með annað Hann assist. kemur aftur, þetta er rosalegt. 3-0 fyrir Breiðablik. Guðmundsson á Geggjað mikið hjá í honum. þessu marki. Guðmundsson gerir þetta vel, 79. Gunnar Birgisson, þjálfari Breiðabliks, mjög ánægður með hann. Guðmundsson, það er fátt að stoppa hann í þessu leik, sýnst mér. Þeir eru inn á tæklan en það var ekki nóg. Það er rétt. Þróttarar spila út á marki, það er pressa á Breiðablik. Þeir leysa vel úr þessu samt. Guðmundsson. Eitthvað bara strækirinn, hann heldur vel í hann, þetta er vel gert hjá hann. Hvað er það Guðmann annað sem er? Eldur, kemur hann út, fær hann aftur. Hann dreifir spilinu vel. Sjá Eldur, fær hann aftur, þetta er vel spilað. Fær í skotið drengur, fær í skotið, fær hann aftur. Guðmann missir, nær ekki að halda honum. Innkast. Flei honum inn á. Breiðablik eru bara gríðarlega þéttir fyrir. Þetta gæti. Þeir eru búin að fá eitt séns Þróttararnir, annað ekki meira en það. Þannig, hvað er tíminn á þessu? Hvað er mikið búið á þessu? 11:30 búnar. Það gera 3:30 eftir, eða ekki? Af leiknum? Nei, fyrir rólur. Það er 3-0, þetta er spilegt hendurnar Breiðablik. Já. Eins og staðan núna þá sýnist mér þeir. En við verðum bara að gefa heima það líka. Þeir eru búin að spila vörnina alveg gífulega vel. Búin að gefa fáfæra á sér. Hælspilna hann, þetta er skemmtilega að spila á Þrótturum. Eldur með Zidane snúningin. Hann missir boltan og Gunnar Birgisson sáttu með þetta. Þeir keyra upp. Number 61. Guðmundsson Guðmundsson er á fjær. Finnur það fjær. Næ, já vel, já, góð vörn. Mér sýnist Breiðablik vera að sigla þægileginn í þessu A-deild. Úr þessari svona AB-keppni. AB-keppni. Lítið mót svona. Já. Þeir hinsett í hótt. Þróttararnir. Þurftum bara að redda þér stólina, en það er annar mál. Það er setjandi vandamálið. Sko, Breiðablik eiga hotspinnu. Ef þetta fer í 4-0, þá þarf mikið að gerast til að Þróttarar koma tilbaka. Hárétt. Verða að halda núna. Það verða að halda haus. Halda haus. Komið marki. Guðmundsson. Það er 4-0. 4-0. Breiðablik er að ganga frá þeim hérna. Þetta er ekki dagurinn á Þróttarunum. Blikar sína gæði. Öll Breiðabliksvöllin er búin að vera mjög heilsteypt. Heilsteypt framistæða, bara í öllu liðinu. Já. Líka greinilega með góða breytt. Sáum eins og að Orrason skoraði fyrsta marki og fóð síðan bara út á og þá kom bara ferskt blóð inn. Já. Og ekki var það verra. Maður í mannstað. Gefa 61. Bjarkason fer í skoti. Sláinn og Gripinn. Hann gerir þetta vel. Úr leik. Gerir þetta vel. Heldur hennum inn í. Heldur hennum í leik. Þróttararnir. Byggja upp sókn. Eldur. Ég finna mikið eld í lappir. Já. Þessi leikunum hálfpartan að fjara út sko. 4-0. Ekki alveg spennan í þessu en Þróttararnir held áfram. Hann missir hann aftur fyrir. Já, hann verður nú að gefa Þrótturunum það. Þeir eru að reyna. Þeir eru að berjast vel. Þeir eru engu nær hættir. Það er nokkuð ljóst. Verða að fara að ná einn marki. Já. 30 sekúndur rúmar eftir að fyrri hálfleiknum. Þá geta Þróttarar þjappa sér saman og komið sterkar út í seinni. Snúið þessu við. Vinnan að það væri stertan á markinu núna. Þróttarar geysast upp. Vinstri kantinn. Eldur gerir þetta vel. Færir hann út í hægri. Á lefty.
Setur hann inn á miðju. Vel gert. Touch. Kolbeinn Nói. Kolbeinn Nói. Nú verður það að drífa sig, það er stutt eftir að fyrir áleik. Verður að gera ykkur þessi, koma upp hægri kantinn. Koma hann inn á miðju en Blikarnir einfallega eiga sér við öllu. Hálfleikur. Já, seinna áleikur er kominn, það er að fara af stað, Þróttar að byrja boltan. Já, komið sæl og verið blessuð, við erum mætt aftur í seinni hálfleikinn hér. Viktor Már er á sínum stað með Daniel Hafsteini. Við ætlum að klára leikinn hérna með ykkur. Því miður erum við það dýrir að fá í KTV að við getum ekki verið hérna lengi. En við klárum leikinn, það er á hreinu. Njótið það með henni getið, segi ég bara. Það er aðeins farið að dropa hérna á KS-inu. Blása aðeins líka. Fyrstu droparnir í sumar. Bara búið að vera heiðskeitt allan daginn. Yndislegt veður, 20 stigi hiti. Sól, ég segi ekki meir. Breiðablik halda boltanum. Kom hann við Góður boltinn á miðjuna, Bjarkason. Það er Eldur keyrir böllinn, kemur úr losar hann á Örn Braga. Sem að Egill sloppinn í gegn. Vel gert hjá markmannum hérna. Vel gert. Já. Breiðablik verjast vel. Breiðablik geggjaði bolta á Gudmundsson. Gudmundsson setur hann í gegn. Á Bjarkason. Kemur í Nei. Góð sókn af Breiðablik. Þróttarar stálhefnir. Þróttarar komu upp hérna vinstra megin. Fá innkastið. Eiga þetta. Breiðablik halda áfram. Orrason heiti þessi. Skoraði fyrsta marki á hann. Orrason kom búinn að færa svo þetta hægri kant. Hvernig var þetta? Orrason skoraði fyrsta. Gudmundsson annað. Síðan skoraði Bjarkason þriðja held ég. Já. Og það er alltaf 3-0 eða ekki? Það er 3-0. Nei, það er 4-0. Vittu minn. Það er 4-0. Það er bara að missa tölun á sig. Ágústsson. Kemur upp hægri og Orrason vinnur hornið. Vinnur hornspinna fyrir þá. Vel gert hjá Orrason. Gerir það vel. Á svona mótum er maður nú meiri hrifnar að ég hafa fyrir fornafnið. Aftanabúningum. Það væri betra. En við skulum nú minna að þegar menn er að spila hérna á velli 8 þá geta foreldrar eða liðstjórar komið með nafnalista eða leikmenn og það gerir útsendinguna dálítið skemmtilegri, eða ekki? Koma með hana bara rétt fyrir leik. Eins og við vorum að fá einn nafnalista í hús fyrir næsta leik. Það er geggjað og það verður hægt. Þá getur maður nafngerð alltaf leikmennin almennilega, sko. Ekki verið alltaf að basta eitthvað við þetta, sko. Ágústsson vinnur þetta, það er Bjarkason, þetta er glæslega spilað. Gudmundsson er að fara að spila. Já, þetta er svakalega vel spilað. Hvað var að frétta það? Þetta var geggjað mark. Hæ? Þetta var rosalegt mark. Lítið að þetta segja við þessu. Viktor var aðeins vitlaust í sponni hana. Já.
Mér fannst þið vera eitthvað peppaði fyrir leik, þeir eru eitthvað Nei, þetta var komið veittist inn í hérna gýrarinn leik. Já, það lítur að vera Þróttarar konur boltan, halda boltanum aftast, reyna að byggja upp svo spil. Það hver þetta? Nói. Þróttarar var orðnir pirraðir. Dettur úr skónum hana, óhapp. Herru, geggju, sendi ekki gegn. En Blikar vel að verði. Já, það bara svo það 5-0 5-0. Ekki óskastaðan fyrir Þróttarana. Fyrir Köttarana. Já, menn Góðu bolti fyrir þarna. Þeir halda honum í leik. Velgert Þróttarunum. Komin í spil. Hver þetta? Kolbeinn? Nei, ég sé ekki alveg. Það væri skemmtilegt aldrei að fá að vita hvernig leik að standa í leikjunum hann hinum hérna Gerðarsinu. Já, við vorum alltaf búin að tala Selfoss og Káa. Heldur við getum keypt í einhverja spotta og fengið að vita það? Sjáu einhvern veginn sem þetta ekki. Það spurning. Það spurning að rölda og kíkja á þetta eftir. Já, getum komið skilaboðanum hingað í útsendinguna ef fólk ætti að vita hvernig það fer. Guðmundsson harður fyrir, hann gefur ekki tómu eftir. Þróttarar spilna boltanum upp og Bliksarðin á þessi. Þeir koma nú frá. Innkast. Svo reynir skemmtilegt skot þarna. Blikarnir reyna að spila út en Þróttarar sjáðu þeim. Sýnir stjörnumenn hafa verið að sitja náttúrulega Haugum hérna. Já. Mikið fagnað. Eru menn ekki með puttan á púlsinum hérna í tækniliðinu? Hvað staðan í leikjunum hinum minn? Það eitthvað klikkað teiminu. Já, það eitthvað klikkað í teiminu hérna. En Blikar eru konni með annað mark. Það hvað, Orrason. Orrason að setja allavega sitt annað mark, eða ekki? Já, hann búinn að öflugur í dag. Jafnvel þriðja. Öflugur í dag. Já. Gylfason held ég með assist. Sáum þetta ekki alveg og erum með eitthvað. Það fyrir svona að koma að því að veljum mann leiksins. Já. Guðmundsson búinn að vera sterkur. Já, við gefum þessu nokkra mínútur. Já. Það eru nokkri búinn að vera sterkir. En markbörðin búinn að vel að verði. Guðmann. Þróttararnir missa boltan. En Blikarnir geystur upp, hægra megin. Gylfason. Horfir yfir. Vel gert hjá hverja? Baldri. Baldur Öxdal. Glæsilega gert hjá honum. Hörðu. Glæsilega gert hjá honum, kemur hann í spil. Þeir koma upp hægra megin. En Blikar sjá enn og eftir við þeim. Orrason. Hann boltan. Þróttur spilur út á marki. Vel gert. Gerir þetta vel. Þurft að sjá meira af þessu. Já, þeir færa hann yfir, nei, Ágústsson kemur fyrir, Orrason kemur út á Gylfason. Það skemmtilegt að sjá hvað Breiðabliksliðið samstilt. Gylfason á Ágústsson og Ágústsson fyrir Orrason! Nei. Orrason skemmtilega til hérna. Já. Nú þurfa Þróttarar að koma átt á blað í þessu leik. Já. Værum til í að sjá meira. Eldur komin út af, greinilega eitthvað að hrjá hann eitthvað. Já, en eigum við eitthvað kannski að taka fyrst að þetta svo kom 6-0. Ég var að pæli hann að Bjarna aðeins í Káa, sko. Já. Meiðslinn hjá honum, hann að lagast eða, veistu það eitthvað? Ég hef heyrt lítið, ég hef bara heyrt síðan verið í svona enduræfingu. Já. Verið í sjúkraþjálfun. Já. Við þurftum að sjá update á honum. Það væri gaman að sjá hann aftur að spila. Spurning að senda ykkur kannski inn bara á YouTube-brósina, en í þessum
töluðu orðum Er Orrason orðan að setja þrennuna ef ekki fernuna. Og það liggur dálítið morguljóst fyrir, Viktor, hver maður leiksins er. Já, hann er búinn að vera líflegur í dag. Ég ætla að setja mitt atkvæði á hann. 91, Orrason. Orrason búinn að vera góður. Ég vil nú ekki vera að velja einn úr þessu liði. Mér finnst það bara allt búið að vera. Allir búinn að vera góður. Já, það ekki? Jú. Já, ég get nú verið sammálaður í því. Þeir eru ekki stíði feilsporin Það er leiðilegt að sjá hvað er orðið mikið munur sko. Þróttararnir eru nefnilega búin að vera Þeir eru búin að vera að reyna sitt allra besta. Já. Þetta kemur í næsta leik. Með þessari vinnu sem kemur þetta allt. Já, þeir þurfa bara aðeins að fixa þetta. Samstilla liðið. Þetta er nú sennilega fyrsti leikurinn í mótinu, það er mikið eftir. Já. Það er nóg eftir. Greinilega nýkonur eru fríi. Baldur Öxdal með fyrirgjöfina. En markur í Breiðablik. Öruggur að vanda. Þeir spila alltaf út á marki. Langur yfir. Eldur stígur inn í. Eldur. Guðmundsson vinnur boltan. Guðmundsson. Fátatókan mjög líflegur í fyrri hálfleik. Orrason. Búin að sjá aðeins minna á honum í seinni hálfleik. Hann fór út af henni smátt. Já, hann fór út af. Það er kannski það svona. En við höldum áfram. Orrason. Hann er þreyttur skiljanlega. Eldur vill fá meiri hjálp. Alla leikinn. Eldur vel spilað. Og í gegn. Milli. Og hann er á fjær, allan fjær. Markmaður Breiðabliks er líka búinn að standa sig vel. Það er ekki mikið veisin á honum. Nei. Hann er búinn að díla vel við allt sem á hann hefur komið. Ágústsson. Ágústsson. Hann heldur hann bara. Kemur hann Gylfason. Frábær Gylfason. Gylfason. Tekur hann á. Gerir hann að gera Gúrsi. Ói, en ég veit, góð vörð. Ágústsson vinnur boltan. Og kemur hann Guðmundsson. Guðmundsson, sólamarmanni. 8-0. Hann var ekki sáttur með liðsfélaginn sem hann hafa stólið markinu. Nei, veitu hver skoraði? Gylfason. Mér sýndist að hafa verið hann Gylfason. Ég held að hann hafi potað honum inn. Hún er langað að komast að blað. Við dæmum það ekki. Þróttararnir, Baldur, aftur á markmanninn. Baldur aftur. Færir hann yfir, vel gert, kemur hann með eld. Eldur. Það var gaman að sjá eitt mark frá eld í dag. Hann kemur honum Hóepinn vel varist. Þróttarar. Vinnar pissa boltan aftur. Gylfason. Gylfason, tekur hann á. Hann er komið fínt setur hann yfir, Guðmundsson. Hann ætlar að Hann skora. hlýtur að fara að skjóta, hann er pirraður. Nei, hann gefur hann bara. Frábælega geta Guðmundsson. Guðmundsson. Hver er þetta boltan? Hann gerir þetta vel. 4 mínútur eftir. Sveinn neglur honum í burtu. Hann ekki sáttum með þetta. Það er Bjarkason, kemur um Ágústsson. Hvað var að gerast þarna? Hvað var hann? Sentimetri frá hann hausinn á áhundunum. Þegar hann bombaði boltanum? Já. Jæja. Það var ekkert að flækja þetta. Þurfum ekki að staldra við það. Hann vildi bara boltan burt. Það er rót. En er eitthvað stífla í tækniliðinu hjá okkur? Þeir eru ekki ennþá búin að græja úrslitin í leik K.A. Þannig hinum meginn. Það er leiðilegt að heyra. Það er bara svo það er. Lítið sem við gerum með því. Já. En Þróttarar komum með boltan aftur. Já. Gylfason, bakkar. Gunnar Birgisson sátti með Orrason. Já, hann er því að gleruna svona. Hann er eitthvað að spjalla við hann. Kannski vill hann vill fá hann ferskan í næsta leik. Já, hann er, tala um að gefa hægri vinstri. Sé það hana. Já, og standa fyrir, já. Ég myndi hlusta að ég væri Orrason. Já. Klálega. Þið eru góði vinnir, ekki? Þú og Gunnar Birgis. Gunnar í Birginu. Gunnar í Birginu, Grjótsjö. Er það hann sami maðurinn, eða? Gunnar í Birginu? Hélt hann alveg, sko. Já. Eldur kominn á boltan. Ágústsson stígur inn í en Þróttar halda boltan. Æði. Fátti stoppar Ágústsson, hann er... Já, Guðmundsson. Guðmundsson. Herru, nei. Þeir eru nú heila bara komin allir í sók. Blix. Þeir vilja bæta þið marki. Þeir eru, hverginn er það heitir? Gylfason. Það er mark. Það er mark. Gott skot. Já.
Ég held við getum bókað Breiðablik í aðdeildina. Það bara eitthvað sem ég ætla bara að setja þér fram. Þú myndir setja? Nei, við finnum ekki setja það. Nei. Eldur. Það snýr. Þetta efnilega leikmaður, Eldur. Já. Ég ætla samt ekki að taka neitt af Þrótturunum sko. Ég ætla að fylgjast með þeim í mótinu. Já. Þráttur þetta stóra tap, þá held ég að... Það margt þarna, þeir eru bara samtidig. Já, stilla sér saman. Já. Þjappa sér saman fyrir næsta leik. Haukar í færandi hinum megin. Það veit ekki stöðuna. Enga líkur að fá vita það. Nei. Það svona spurning hvort að tæknilega sé að fara í verkfall. Þeir eru náttúrulega ekki að fá jafn mikið borga og við hérna. Unni gríðilega að fá okkur hérna í útsendingu. Stóri menn fengu víkja. Já. Eins og við segjum áðan, þá komst Höddi Magg ekki inn í teymið þetta árið. Ekki í gegnum niðurskurinn. En Gummi Ben, nei. Nei. Hann var ekki, hann komst ekki heldur. Í miður. En það er alltaf næsta ár fyrir þá. Þeir sækja Eyjaflaugsstöðum næsta ári. Já. Mann er búinn að tala við þá, ófáðu sínum. Já. En það er Bjarkason. Bjarkason kemur honum á Arnarsson. Arnarsson búinn að vera eins og klettur í vörninni í dag. Við varum að fá hérna skemmtlur. Þetta er búinn leikurinn. Takk kærlega fyrir áhorfið. Þetta var geggjaður leikur. 9-0 sigur Breiðabliks, staðreind. Og við þökkum bara kærlega fyrir okkur. Já. Takk. Já, komið sæl. Þá erum við mætt að leik Fram 1 og IR 1 í fórkeppni A og B-liða. Framarar bláir og IR-ingar hvítir og bláir. Það eru framarar sem að byrja leikinn. Leggja hann tilbaka í vörnina. Spyrum hann með, en ég er ekki náðast í hana. Komast inn í þetta. Vel gert þannig að leikmann IR, skemmtileg tilþrif, kemur boltan niður, þeir færa boltan niður hengkantinn. Þetta framar að nált í að komast inn í boltan, en bolti rattar út til vinstri á Baldur Fritz. Baldur kemur hann að stað, en stýrir með Freyr, gerir vel, stoppar hann.
Jóhannsson með innkastið inn á teiginn og þetta er hornspyrna. Leikmaður Fram reynir eitthvað malda í móinn, held að þetta sé hárrétt hjá dómaranum. Kemur spyrnan háinn á teiginn, markmaðurinn slæðir hann út í teig. Kemur skotið en það er langt hátt yfir markið. Já, þessi bolti var að lenda. Fram að reyna að spila á móti vinstri. Svo að lyfta boltanum upp en fá innkastið. Innkastið hátt upp völlinn. Skalla aftur á bak af varnarmanni sem að koma svo í burtu. Hér Framar búinn að vinna boltan aftur. En tapa honum og það er hætta núna. Hendi sér inn í flotta tæklingu, hægir vel á sókninni og svo vinna Framar á boltan. Koma honum hérna, ætla að koma honum frá henni og tekur boltinn og Íringar. Nei, koma honum fyrir en þetta er beint í fangi á markmanni Fram. Langur bolti hérna fram á leikmann Fram. Og hér spila út til hægri. Það er innkastið algjörlega. Það reyndi að taka snúningin fyrst. Gekk í annarri tilraun. Það er langur bolti inn á teiginn. Það er Framar sem skallar út á teignum. Víkingar er hátt í pressunni. Koma boltanum inn á teiginn. Og hann er frákastinu. Og það er mark og það er 1-0 fyrir ÍR. Maður fyrstur átta sig þarna á fjær eftir að markmann hafi slegið boltanum til teiginn. Og Íringar eru komnir yfir 1-0. Íringar búnir að vera mikið í sókn þar sem hafi leik. Þeir uppskera Framar að þeir ætla að jafna strax eins mér. Fljótir að koma boltan á miðuna. Koma boltanum með það framvöllin. Það er hrinding í bak þarna. Aukaspyrna, hárrétt. Og þeir ætla að lyfta honum löngum inn á teig. Boltinn skoppar fyrir utan teig, Íringar koma hann svo frá. Það er Framar sem vinna hann. Skemmtileg sending hérna en Íringar koma aftur með boltan, spilum aftur á markmannin sem að lúðrar honum fram völlin. En Framar koma hann fram. Mikil barðinu bolti frá milli liða hérna á kantinum en þá er það fyrir Íringa, fara hratt af stað en Styrmir gerir vel. Og aftur ætti að það tekur boltan glæsilega gert. Lyftur svo fram að þeir eru 1-1 hérna. Já, beinur hann út til hliðar, þetta er flott vörn. Skotið í hliðanetti og erfiðu færi. Þá er Íringar hérna á vinstri kantinum. Leggja hann á miðuna. Og pláss til að sækja. Boltinn á teiginn en þetta er ekki á neitt. Íring. Og markmaður Fram, sparka boltanum hann upp. En Íring konum með boltan, hættuleg staða. En ekki nógu góð snerting þarna. Sterkur þarna varnarmaður Íringa. En missir boltan og þá sækir Framar hratt. Gríðarlega líkamlega sterkir þarna í vörninu ÍR. Víkingar að spila hann tilbaka, allar aftur á markmannin. Sem kemur hann út vinstri. Framar í hárri pressu. En Íringar ná að leysa þetta ágætlega og koma hann svo skrítið boltið að bytti upp í lofti og Framar komur aftur með hann og hann fer í skoti með vinstri. Vel varið.
Boltinn hár inn á teginn og það hár að hann fer yfir allan pakkan. Maður mætti halda að þetta væri bara horn á hinum vellinum. En Ellert Örn Erlingsson, glæsilegur aukadómari, að teygja þarna á, sparka boltanum inn á vellinn. Og annað innkast Írringa. Boltinn hátt upp yfir alla varnarmenn fram. Írringar að snúa tilbaka. Þannig að koma boltanum yfir á vinstri kantinn. En Framar að komast inn í þetta. Boltinn í háloftunum hérna. En Írringar taka niður, spila hún tilbaka. Aftur í blöði, þetta dúndra fram völlinn. En aðeins og löng. Og þessi vel gert þarna hjá Hlynssyni. Kemur boltanum út af. Þá Styrmir að mæta svæðið. Klár í innkastið. Fastur hana inn á miðuna. En hann gera hann svo mikið á boltanum hana fram. En hraðleikur, boltinn fer mikið á milli liða og þarna Írringar náldi að sleppa í gegn. Þarna reynir að setja hann aftur að fer inn fyrir. Styrmir flikkar áfram sem nógu kraftur til að fara á markmann þeirra. Það var fram að skemmtilegi taktar hérna. En missi boltan. Og Írringar mikið barðan út í horni. Og Framar að koma sér innkast. Fáum við ekki að sjá langt innkastinn á teginn núna. Írringar ætlar að koma sér í 2-0. Þarna hárbolti, mikið barátta. Og boltinn endar í lúkunum á markmanni Framara. Mikið darraða dansaninn á teg. Og Írringar strax komið boltan aftur. Hárbolti upp. Írringar boltan til hægri, sendingin á först, nei, hann honum. Kemur hann inn á teginn. En Styrmir mættur, vel gert til Styrmi. Kemur þó ekki lengra en bara á Írring. Þeir eru komnir aftur í flotta stöðu hérna. Boltinn út í teginn. Skotfæri hérna, það skot, en skot ekki nógu fast. Ekkert að þetta, bara góð vörn. Heldur áfram hlaupinu, hann dettur þarna, hann ekki að taka boltan aftur. Boltinn út á vinstri kantinn. Og eru að mæta boltanum upp, fá hann þarna. Vel gert í varnarmann koma sér fram fyrir. Og þá boltanum lúður fram. Baldur á að hlaupa. Dagur hérna með flottan bolta til hægri. Og það skotið en það fram hjá markinu. Dagur búinn að vera mjög flottur á miðunni. Framar með boltan í vörninni. Sparkar honum upp völlin, fer beint á Dag á miðunni. Dagur sér hérna leikmann til vinstri en vel unnin tilbaka hjá Davíðssyni. Írringar þó ekki hættir í pressunni. En, jó, þessi bolti í innkast. Írringa.
langt yngast inn á tegin. Dagur reyna að snúa sig við skotinu, skýtur í grasið. Það verður ekki verið þægilegt. En skoti hérna, fast að vartamanni. Dagur, annað skot, aftur í vartamann. Framar komin langt, í einhvern þá ennþá með boltan, nei. Geta Framar sótt rætt, snúa hérna. En hann einn á móti en 3 og þetta erfitt. Skota löngu færi og þetta varið aftur fyrir. Ýringamenn. Bolta á fjær. Skallinn hann alveg einn en vel gert hjá markmanninn fann mættur hana. Góð fót á hana. Á Framarar. Komir í sókn. Nú verður það að lyfta liðinu sínu. Já, engi sensateknir hjá Ýringum. Boltan bara spint. Beint yfir á völl númer 10. Nei, gengur ekki alveg upp á Framarum þessa stundina. Framalega á vellirum. Ýringar mjög þétti tilbaka. Markmaður klár, lyfti boltanum minna upp, ætlar að finna. Kantmanni finnur bara fram með henni í staðinn, það alveg gott. Og þau koma hann á flegi fyrir vinstri kantinn, en þessi bolti aftur fyrir. Hvað gera Framarar þá? Stimmi lyfti boltanum í hlaupið en Ýring komin út að, já, nú tækir verið Framarar, koma sér upp völlinn. Það muna ekki miklu en Ýringar sem fyrir traustir í vörninni. Engin sensateknir, koma boltanum bara hátt upp völlinn og Framarar að byrja nýja sókn frá eigin markmanni. Það munar litla Ýringar að komast inn í boltan. Þetta vel spila hér í Ýringum, hann fyrir skotið og það fram hjá markinu. Þetta kemst leikmaður inn í sendingunum. Sem betur fer fyrir Framara. Hann hafði ekki völdum á boltanum. Hvað gera Framara? Halda þér áfram að spila út? Nei. Þeir lyftu honum bara löngum upp. Og þá er tækifæri. En Ýringar þeir eru margir tilbaka. Það er auðvitað að brjóta aftur. Það er frábær sending inn fyrir vörnina. Með baki í markið þarf að fara út á tegnum. Hvað gerir þeir að koma boltanum fyrir en tveir varnarmenn og gerir þetta frábærlega, kemur boltanum út í teg og það er skotið en vel varið. Vel á tánum í markinu. Ákveður svo bara að negla honum fram upp hægri kantinn og er þessi ekki bara út af vellinum Jóu, sýnist það. Líklega það síðasta sem að gerist í þessum fyrri hálfleik. Jú, því að nú flautar dómarinn leiksins til hálfleiks, staðan 1-0 fyrir ÍR.
Já, velkomin aftur. Þá að hefjast síðari hálfleikur í leik Fram 1 og IR 1 í AB fórkeppninni. En fyrsta dag mótsins þá fórkeppni til að raða liðum í argentísku deildina og brasilísku deildina. Eins og þannig IR 1-0 yfir gegn Fram. En ég held að Framarar séu til alls líklegir núna í seinni hálfleik. Búin að fá góða ræðu. Það þeir strax hérna farin í sókn með innkasti en það hreinsað aftur frá. Styrmir hérna með innkasti á stutt bara tilbaka í vörnina þannig eftir en ég ekki að koma strax í pressu. Það ekki að gefa neitt tíma. Þeir eru búin að vinna boltan. Þá sækja hrætt flott bolti inn fyrir vörnina. Það er konið eitt á móti markmannum. En glæsilega varið. Lokar þarna frábærlega. Já, engu vandræði með að grípa hana bolta. Þetta stór og stæðilegur í markinu. Framarar fleikum áfram, það engin fremstu samt. Það gerir þetta vissulega auðveldara fyrir varnarmenn í að vera 2 gegn engum. Það hérna. Líkurnar eru þeim í hag. Þarna læti ég okkur. Framarar hérna í skotfæri. En þessi bolti fram í markinu, já, það að lifna yfir þeim nú í seinni hálfleik. Framarar konum boltan. Það lyfti honum yfir en vel gert hjá Degi, hann mættur bara í vörnina. Þarna, góð pressa á framönum og þeir eru að líka við að vinna boltan aftur en ég neyðast til að negla það fram. Allt annað að sjá til Framarinn upphafið seinni hálfleiks. Þarna, boltinn inn fyrir vörnina. Hver á undan? Það markmaður sem fyrstur á boltan. Snöggur að kasta hann minn út til vinstri á Baldur. Baldur upp en smá miskilningur hana. Ég ekki að spila hann tilbaka. Sparka boltanum upp öllin. En ég ekki að ná að halda boltan núna. Framarar hátt upp af vellinum að loka á. Tekur smá tíma fyrir Framarar að taka þetta innkast en Styrmir komin á boltan, hann tilbúinn að negla hann langt upp, já. Annað innkast, já, Íringarnir komin á boltan frá Róthaf. Tíminn vinnur með þeim. Þetta mikil pressa á Framarar en jó, og sem enda með því að Íringar vinna boltan. Hvað gerir það? Hann bara öruggur leggur hann tilbaka og boltanum sparkað fram. En Framarar skilur hann bara. Íringar hérna. Aðeins hann að koma sér aftur inn í leikinn sóknarlega. En
Þeir komast ekki lönd í stunduna gegn framörunum. Greinilegt að það eru mikill innblástur fyrir sókn að sækja í átt að KM-milunum, það er ljóst. Dagur tekur boltann hérna skemmtilega niður en þeir eru tveir í kringum hann, það er erfitt. Hörku tækling hérna, en mikil barð hérna í strákunum. Enda með því að fara maður að losa hann upp öllin. Dagur skallar hann tilbaka saman sinn. Fær aftur, þetta eru öryggir hann í vörtinu og einingum. Ekkert stress. Langur bolti fram en hann er pínu einn hérna frammi hjá framörum. Boltinn upp öllin og hann heldur mér að gera það vel gert og nú geta þeir sóttrætt, það er plássinn á miðunni en sendi ekki fyrir aftan hann þarf að bíða eftir honum en hann ákveður bara hlaði skotið, þetta er yfir markið. Já, sínst fram alltaf sparka á langt sem að þeir gera, þetta beittir á miðinu og hann fær boltar beittur út þegin frammeirinn. Reynir hérna sendinguna, hún var ekki alveg á, leikmann var ekki kominn. Og þessi bolti er aftur fyrir önnur spilna frá frammerum. Já, markmaðurinn beðið að koma inn. Lyftur hans upp, aftur skalla sami maður á miðunni. Og hann lyftur hann út á kantana. Og framar hérna mikil barátta og þetta innkast er íringa hárétt. Mikil pressa þarna, já. Framar komin boltan, hvað geta gert núna? Skemmtilegu kloppi þarna á miðunni. Reynsendingu gegn Bjarga á síðstundu. Boltinn aftur upp hérna til hægri. Nokkuð trikki nedi í horninu og kemur boltar svona á teginn en þetta fer að varnarmannum og beint í fangi á markmanni Íringa. Það er ekki smá fótur á þessum maður, hann neglir honum alla leið yfir markmann Framara sem er hugsa að launa greiðan og neglir honum sömuleiðis fram en fer aftur á miðuna. Og hér er brotlegur leikmaður 37 fram. Já, Íringar, þeir ætla bara að sparka hún langt. Það góðu bolti upp öllin og næstu bara ná inn fyrir. En Íringar var búin að lyfta mörgum mönnum fram en það geta Framara svo trætt. En þeir eru sterkir að tveir tilbaka og ég held þessi alveg með þetta þóttur að þessi boltinn fari út af þá held ég að þeir ekki stíði feilspor í vörninni. Skemmtileg hugmynd þarna. Styrmir klárar sparka honum upp öllin, sendir bara næsta mann. Allt saman planað, örugt. Gerir Dagur. Dagur sendir boltanum til hægri. Það er Viktor Atli. Ætlar að finna baldur í svæðið en það gekk ekki. Dagur hann er bara með skotið og rétt yfir markið. Jájá, Dagur er ekkert hættur. Þetta er nóg eftir að þessum leik. Íringar búin að vinna sinn núna aftur inn í leiki síðustu mínútur eftir að Framara byrjuðu seinni hálfleikinn frábærlega.
Í þeim tölugur kemur boltinn og teina fram. Hann einn hérna á vítapunktinum en ofleikið aðtala sig og Írningar koma boltanum í innkast. Þarna skall hurðnar í hælum með Írningum. Framarar yngast inn á teginn. Boltinn flikkar áfram á teig. Og mikil barður á boltan en það Írningar sem sparkar burt beint og Framarar Styrmir. Nei, hittir ekki nógu vel boltan og þetta frábær sending inn í gegn á Baldur. Baldur með mölg með sér að koma inn á teginn en hann ákveður að taka skotið sjálfur. Þetta varið, vel varið. Írningar með hótspinnuna. Þessi langur á fjær, þetta allt saman planað held ég. Beint aðeinkarsögnu, boltinn dettur út, það skotið. Þeir bjarga og svo fer þessi bolti yfir. Það hótt Framar hérna, kasta sér tvígang fyrir boltan. Skemmtilega útfært horn hjá Írningum. Aftur langur og deg á fjær og það skalla fyrir markið og þarna mátti litlu muna. Já, sama uppskrift. Aftur mikil hætta. Frábæri boltan á horninu. Og þá eru Framarar, þeir komist gegn núna. Leikmaður 37. Ferða það fram í einum, það var annar mættir í hjálpina, fer fram í hún líka og hann tekur skotið, frábær markværsla inn á Frakkland. Aftur Veran. Því líka markværslan þarna í tvígang. Frábærlega gert hjá markmann Írninga. Það sem væri til í að vera með endursýninga núna. En leikurinn er þá í gangi, boltinn á teginn. Og markmann Framar sparkar hann strax upp völlinn. Vel þessi hérna Írningum. Já, Framar eru sko ekki hættir. Það eru 3 mínútur eftir og þeir ætla sér að ná að minnstakosti að hérna leik. Hérna skotið fram hjá. Já, spila hérna stutt út. Ekkert að því. Færa boltarinn yfir. Já, en þarna Styrmir aðeins og fljótur á sér. Þetta sleppu þó. Þeir geta losað hann fram. Þarna geta Styrmir bara farið sjálfur. Og hér Framar, já, Styrmir með boltan. ætlar að leita löngu boltann upp völlin. Gengur ekki, Írningar komast inn í þetta. Engast inn að Framarar rétt fyrir fram að miðju, 2 mínútur eftir að þessu leik hafði svakalega spenna. Írningar smá vandræði með það, Framarar koma boltanum inn á teginn, það er skotið en hann er með þetta. Já. Það er eitthvað meira en þetta til að skora fram hjá honum. Svo bara neglir boltanum upp völlin. Já, hann vill aðeins að markmaða fram kollegi sinna hinum með að fá hans að snerta boltan líka. Ég skil hann vel. Góð pressa frá honum Óla. Baldur ætlar að spila á fram en Framar að komast inn í þetta. En Dagur kominn aftur á miðjuna. Strax búinn að vinna boltan. Svo boltan lyft fram. Nýtt hann ekki nógu vel þarna en Framar þetta með boltan. Já. Vera cool á boltanum þarna. Spila í fætur en ætlar að reyna að snúa þarna og brautum kannski af sér en það var ekki dæmt. Írningar áfram með boltan. Dagur kominn á flegi ferð hérna. Ég meina hann er bara kominn í skotfæri, skítur en komast fyrir þetta. Þá geta þið sótt hratt. Langur bolt hérna inn fyrir vörnina en komið svo þetta af. Framar hérna. En Írningar vinna aftur. Framar að fá annað innkast. Þeir þurfa aðeins að flýta sér Framarinn núna. Boltinn í afturtegnum. Ná niður en vel skilt hann á markmaður. Írningar tekur boltan.
og það er spurning hvort að þetta hafi verið síðasti séns Framara því að samkvæmt okkar klukku þá er leiknum að ljúka. Við erum ekki að koma boltanum bara upp, já. Setur svo flotta pressu og vinna boltan og hér flautar hann leikinn af. Flottu sigur ÍR-inga en klárlega að stóru leyti að þökk sé markmann þeirra sem bjargaði frábærlega í tvígang þarna áðan. Já, þá er að ganga hér inn á völlinn leikmenn Gróttu og Hauka í grísku deildinni. Þetta er toppslagur hér á ferð. Enda tvö lið sem eru gríðarlega vel stemd. Klári flottan leik. Koma hérna, við sjáum þá. Þarna eru þeir. Við eigum von á flottum leik hér núna. Mér sýnist að ætla að vera Gróttumenn sem byrja á boltan. Hann ætlar að stendur yfir boltanum. Hann ætlar sér að taka miðuna. Nei, hann fer frá. Jú, hann fær að taka hana. Já, það er dómarinn sem stjórnar. Það þýðir ekkert að ætla að heimta að taka miðuna. Það verður að bíða eftir merki dómarans. Og þá er það Grótta sem byrja leikinn. Spila honum hérna alla leið aftur. Vel spilað þarna. Og koma hann upp hægri kantinn. Það er Arnar. Já. Fer vel með boltan hérna. Og skemmtilegt tilþrif í Arnari. En vissi svo boltan út. Það er erfitt að ætla sér að fara fram í 4-5 leikmönnum í einu. Engast hérna upp á Marino. Marino kemur boltanum að fara. Gróttumenn í vörninni búin að vinna boltan. En þessi sendi beint á Haukana. Og þeir ætla sér að refsa strax. Boltinn er út til hægri. Reynir að koma boltanum inn á teiginn.
en það er Grótta sem kemur í burtu. Og nú snúa þeir vörn í sókn. Og aftur sókn í vörn. Og aftur þeir komnir í sóknina. Og þetta finnur þröngt þarna inn á miðjunni núna. Við verðum að fá breytt í spilið okkar. Það er bara svoleiðis. Svo erfitt að halda boltanum. Hættulegu boltinn á teginn. Og þessi fer framhjá. Ég sá ekki hvort hann hefur komið við hann. En hann fagnar. Jó, glæsilegt fagleika. Ég reikna með því að hann hefði skorað. Þetta var leikmaður númer 50. Sé nú ekki nægilega vel nafnið á honum. En flott sending á hann og hann klárar vel í markið. Haukarnir eru strax komnir aftur í pressu. Þeir ætla sér að vinna boltan, þeir ætla að skora annað mark. En þá er það Arnar. Arnar fennur en ekkert á þetta. Hárétt, Marino hér. Kemur boltan ekki Samherja, aftur er Arnar en Arnar Hauka, hann er strax mættur. En sendingin rattar ekki að Samherja. Sendingin er fram í hleypar eftir Haukarnir, þeir koma inn í pressu og þeir eru næstu búin að vinna boltan. Hér vinnaði boltan. Snúaði og ætlar að koma honum yfir á hingaðinni, gengur ekki alveg upp. Þess sending ekki heldur sama hugmynd. Og þá eru það Gróttumenn sem koma í pressuna og það er Inga sem að Grótta á. Já, Arnar snöggur að taka Ingastið. Fær boltan hér aftur eða aftur að gera það. Sendingin aðeins og först fyrir hann. Já, Hjálmar sýnist mér hérna númer 50 markaskorar Hauka og hann er kominn með boltan. Gefur þess að frá sér á kantmannin sinn sem að fer hann upp í hót. Þetta var vel spilið á Haukunum. Þeir eru hér með boltan upp hægra megin. Ætlar hann að leita kross? Nei, snýr við, kemur hann tilbaka. Og ætlar að hlaða í skotið, tók aðeins svo langan tíma og þá er að Grótta boltinn inn fyrir. Þessi eru á fastur. Hér boltinn hérna, kantinn hinum megin. Það eru Gróttumenn hérna. En þeir tapa boltanum. Haukarnir koma inn. 2 á móti 2. Boltinn út til hægri. Þriðji maður komin á teig. Sending kemur á teig en hún er ekki nægilega uttalega fyrir beint í fangið af markmannum. Markmann Gróttu setur hann strax niður til að spila. Boltinn hér. Uppöllin. Gróttumenn koma inn í sókn og geta þarna sendingin ekki alveg nægilega hnitmið. Hér geta þeir snúið. Hér fara þeir hratt. Nú eru þeir 3 á móti 2. Boltinn upp í hót. Flottu sending en nær ekki að taka á móti boltanum. Haukarnir hér. Já, hann fær hann í sig Hjálmar. Laða frábærlega fyrir sig. En nær ekki að klára frábær markvasta hjá leikmanni Gróttu. Það er kannski smá hefnistipill yfir þessu færi hjá Hjálmari. En hann gerði vel. Það tók gott hlaup þarna. Og hér eru komin boltan Haukarnir og það er skoti en það er rétt fram hjá markinu. En hann er hotspinna. Hvað gera Haukarnir? Bæta þeir við öðru marki. Boltinn hár á fjær. Þetta með hann. Það er nokkuð trygg en sterkur varnarleikur hérna á varnarmanni Gróttu sem að truflar áfram. Vinnur þó ekki boltan. Marino hér. Sendir hann í gegn. Flottu bolti. Marino, hann ætlar að kloppa Arnar en það gekk ekki alveg upp. En Haukarnir eru strax konur aftur með boltan. Þarna, Hjálmar, flotti taktar, en brýtur svo af sér, já. Tók hérna smá krók.
Haukarnir komnir, sækja hratt. En stoppa vel Gróttumenn. Haukarnir ekki hætti, þeir komið strax í pressu. Skemmtilegu snúningur þarna og hann farinn af stað. Já. Alla leið upp völlinn, en svo sendingin ratar ekki að samherja. Grótta þá komið aftur boltan. Þannig að Marino vinnur vel tilbaka, kemur hann aftur á markmann sinn. Sem sultu slagur. Spilar hann út, Haukarnir leysa þetta vel. Þarna, frábær spil í Haukunum og Marino skipti, þetta flott uppbygging hér. Og ætla svo að finna manninn á tegnum, hann endar á að fá boltan, kassar hann, en markmannin mætti vel út. Flott sókn í Haukum hana. Og Haukarnir eru búin að vinna boltan, það er skot en aftur ver hann vel. Og svo náður að koma boltan að fara á Grótta. Og hér hefur komið. Hér er... Já, varnarmaður gerir vel, skilur boltanum. Hér eru miklu snúningar og kloppar á miðunni. Og sendingin Atli Marino. Grótta, varnarmaður Gróttu, flottu bolti, kemur hann upp völlinn. Það var vel gert hjá Júlíusi í vörninni. Ekki Haukarnir sækja alltaf rætt með boltan. Og nær hann haldur hann að gera það ekki. Og Haukarnir eru að sleppa í gegn og það er skot en það er rétt framhjá. Það er ekki hægt að segja annað en að Haukar hafi fengið færi til að bæta við öðru marki. En það er ekki það gerst. Ætli það sé rétt sem þið segja í laginu. Haukar verða alltaf bestir. Það er spurning sem að verður kannski ekki endilega að svara hér. En þeir eru búin að vera bestir í þessum leik hingað til. Það getur þú breyst og Grótta. Þeir eru aðeins að sækja í sig veðri hérna, komið pressun upp höllin. Standa hátt núna, ætla greinilega að láta markmann Hauka sparka upp. Hann segir nei, ég ætla frekar að kasta, gerir það frábært kastið nú til hægri. En Gróttu strax komið í pressu og þeir vinna boltan en hann laumaði sérna fyrir aftan hann, stakk sér fram fyrir, vann boltan, svo er að meit hérna með sér vinstra megin. En Júlíus gerir vel að komast inn í þetta og markmaður er að svo koma út á móti. En Haukarnir halda boltanum flott þarna og kemur boltanum inn á tegin og það setur hann rétt fram í markinu. Þurfti að tegja sig í boltan þarna. Já, ég skal segja ykkur það er ótrúlega að Haukarnir sé ekki konum með annað mark. Þeir eru strax hérna farnir aftur í pressa hátt. En það skilur eftir opna eins og við sjáum hérna. Grótta komur af stað. Hann fer bara alla leið sjálfur upp að endalínu. Markmann Hauka, hann lokar á móti og setur boltan í horn. Á Grótta með horn, nú er tækifæri. Hár bolta fér örlítið of hár. Flott hugmynd, hann stóð þarna einn af fjárstönginu. En eins og ég sagði, boltin er svo hár. Júlíus Már hérna, en Hjálmar fær hann. Hjálmar upp. Júlíus stendur vaktina vel í vörninni. Grótta hérna sendi ykkur í bjóð. En klókur þarna. Varnarmaður Hauka skilur boltanum út af. Langur boltinn upp Marino. Einn hefur tíma til að snúa miðunni. Gerir vel, kemur hann út til hægri. Nú sækja þeir eru 4 á móti 2. Hvað gerir hann? Kemur hann boltanum fyrir? Nei, heppnaðist ekki alveg nógu vel. Boltinn er enda á milli þessa stundina. Ekki flott skipting frá Gróttu.
Hann reynir að finna samir sem tegnum, hittir boltan ekki alveg nægilega vel. Hefði hugsanlega getað að færa lengra sjálfur. Gísli sýnist mér, en ekki að þessu sinni. Boltinn upp, grótt Haukarnir þeir hafa pláss hérna á hægri kantinum og fer hérna fram hjá einum. Hann er með mennin á tegnum með sér, eru 2 lausir á tegnum. Hvað gera? Hann ákveður að fara í skotið sjálfur og hann skorar 3. mark Hauka, 3. mark leiksins og staðan er 3. Annað mark Hauka. Ég bara, þeir eru með svo mörg skot á færi að þeir hljóta að vera að skora 3. markið, en nei, þetta var bara annað markið. Annað mark Hauka í leiknum. Frábærlega gert. Þá gróta, þeir eru alls ekki hættir. Það er Haukarnir ekki heldur. Boltakast hérna fram og aftur hérna, hægra megin eru að fá smá pláss og Marino með boltan. Og skemmtilegt þarna. Þeir eru margir í sókninu núna. Gróttu með hérna smá seinni tilbaka. Boltinn laður út. En gengur ekki, við þurfum að koma minnum teginn fyrr. Hann er aðleitið hérna og fær boltan, tekur á mótunum næga tíma, tekur skotið og það er mark. Og það er 3. mark Hauka. Já, það er bara svoleiðis. Það er þarna á Gróttumenn er erfitt uppdráttar núna í fyrri hálfleik. En aftur á móti leika Haukar á alls oddi, eru búin að vera frábærir. En þeir eru aftur komnir með boltan. Boltinn út til hægri. Og Marino gerir þetta frábærlega og hann hliður í skoti með vinstri og það er í slána. Boltinn eða þá inn á, boltinn laður út. Hann er tíma til að snúa fyrr. Hóta skjótunum vel gert, þarna leggur hann aftur inn í boltinn á teginn. Og hver fyrstur á hann, það er Gróta, en Haukar eru aftur komið með boltan, hann skotið með vinstri. Markaskorari Annar Mars Hauka. Þegar hann setta með hægri, hann ætlaði að setja með vinstri núna. Gekk ekki alveg upp. Hér er skotið og þetta er vel varið í horn. Marino klára spyrnina á teginn. Hár bolti, þessi er rétt yfir. Já. Haukarnir Gróttu að hérna spila náttmarkinu. Haukarnir er ekkert að flýta sér í pressu, bara svona hálf. Þarna fer hann í loksins í hann. Og Haukarnir hvað gera inn á tegnum, spila út. Það er skotið, það var í slána, vel varið þarna. Setur bolta strax niður til að spila út. Já, það er Gróttu leiðin. Spila hér inn á miðjuna. Svo er bolti reyna að setja hann gegnum vörnina. Finna hann hérna í gegn. Markmanni kom látt út á móti. Hann kloppa markmanni en þetta var ekki alveg ná fast. Og mér sýndist að vera Hjálmar sem að kemur tilbaka og bjargar þessu. Glæslega gert þarna Hjálmar að koma tilbaka. Hvað vera fyrir markmanni sinn. Gróta hérna með horni. Einu á tegin. Já, út í tegina aftur. Engi Gróttumar hérna. Haukarnir náður að halda boltan minn og að gera það, já. Mér sýndist. Nei. Þeir gera það ekkert. Það er bara innkast. Kannan alltaf ég sé ekki neitt. En hér flautar til hálfleiks. Það heyrði ég. Þurfti ekki að sjá það. Og staðan í hálfleik 3-0 fyrir Haukum sem að hafa verið gjörsamlega frábærir.
og þá seinni hálfleikurinn að fara af stað. Haukarnir byrja hann. Greinlega Hjálmar, hann komin inn í vörðina. Gulskotnir, auðþekkjanlegur. Enda fallegu litur. Skulum gefa honum það. Smekk maður mikill. En Grótta hérna. Skilur boltan eftir. Og Haukarnir hérna með boltan á miðjunni. Þeir eru fara margir í sókn í hverskið Haukar. Marino ætlar að finna þennan sendingu. Gegn rættar ekki að samverja. En hann komin, rétt missa boltan. Nú eru Gróttumenn, nú geta þeir sótt hratt. Þeir eru hérna 4 að fara í sóknina. En Haukar eru snöggið tilbaka, en flott sending þarna og rétt kemst inn í það. En þeir eru öllum boltan, hvað gerir hann? Hann er að hlaði skotið, nei, snýr við. Sendingin lesin. Og hvað gerir hann? Sigurður kemur boltanum á Arnór. Arnór leggur boltanum út á vinstrikantinn. Frábær sending inn á Marino sem aðleitt, en markmann Gróttu kemur vel út á móti og lokar. Hann svo sannlega búinn að bjarga því að mörkin séu ekki orðin fleiri. Hér Gróttumenn innkast. Sýnist að vera Arnar. En Haukarnir þeir eru hérna hátt uppi. Jájá, þeir ætla ekki að slaka á í seinna hálfleik. Þeir ætla að skora fleiri mörk. Og hér Sigurður, og hann með skot í varnarmann. Og Grótta, boltinn hér. Ætla að finna í gegn, en gengur ekki. Og hér er Arnór. Arnór, hann er með samverð með sér. Ekki senda Sigur, jú, kemur sendingin Sigur í skotið. En komast þeir fyrir, lifta boltanum upp öllin. Mikið kapplöp, en það er Hjálmar sem er fyrstur og lifti boltanum upp. Hér Marino. Spilar hann miðjun og Sigurð. Það er líklega Sigurður fær nú til vinstri sem hann gerir frábærlega. Spila hérna á Haukunum. Arnar Órbjörn, hann á hann ekki, en hann fær hann hér. Hvað gerir hann? Hann er felldur rétt fyrir utan teig. Cirka 2,3 cm fyrir utan línuna. Það var ekki mikið meira, en það stillir dómarinn boltanum upp nánast á vítateigslínuna. Og þá er það Marino. Hvað gerir hann? Skýtur. Og þessi er í slána á yfirmarki. Vá, hann má ekki miklu muna. Grótta strax byrjar aftur. Snöggjar koma boltanum veik. Flott sending hérna inn á miðjuna. En Haukarnir þéttir sem fyrr. Og þá er það Arnór á Marino. Marino frábært þrýðingsspil hérna. Og hvað gerir hann? Snýr menn með sér í teignum, leggur hann út, boltinn á teiginn og Sigurður ætla að vera allt og góð við Marino hérna. Sigurður ætti bara að taka skotið sjálfur. Og hérna, Grótta hitt ekki boltan, Marino leggur hann tilbaka. Arnór til hliðar. Þetta er svo fallega að spila á Haukunum, en það er frábærlega varið. Boltan sparka út, ekki nógu langt. Arnór með skotið, það er varið að varnarmanni. Leggja hann aftur til hliðar. Þeir færa boltan svo vel Haukarnir. En þessi bolti á endanum í hliðarnetið. Markspyrna Grótta, þeir eru strax byrjaðir. Spila hann upp, vel flott sending hérna. En Haukarnir strax mættir í pressuna. Langubolti er upp öllin. Og Marino vinnur hann og tekur skotið með hægri, en það er varið. Fínasta tilraun frá Marino hana. Hér er Haukar aftur búinn að vinna boltan. Og Sigurður kemur boltan minn á teginn. Frábær sending í hlaupi Arnóri, en glæsilega varið. Hann er svo sannarlega búinn að vera betur en enginn í markinu. Með við færið þá er ótrúlegt að staðan sé einungis 3-0 fyrir Hauka.
en svo góður er markmaðurinn búinn að vera. Hérna eru Haukar strax afturkomnir. Arnór, hann er konið í færi, það er opið á nær, hann leggur boltar út í teiginn og hér er Marino, en glæsilega gert. Júlíus kemur á síðustundu og bjargar. Og hér Arnar komið boltan á hægri kantinum, er tækifæri fyrir Gróttu núna? Það er spurning, hann leggur hann á miðjuna, en Haukarnir þéttir boltinn innkast sem að Grótta eiga. Og hér ætlar að senda hann fjær, ekki galin hugmynd. Þau komast inn í þetta. Nú er Grótta með margir í kringum boltan, geta þær unnið hann, komið sér í færi. Nei, þessi bolti ekki rétt átt, flott sending þarna. Flottur snúningur og hugmyndi góð, en hver er undan? Það er markmaður Hauka. Já, hann er á tánum í markinu. Hann er þetta í skóm, en hann samt alltaf viðbúinn. Og Haukarnir hér, komnir í gegn, hvað gerir hann? Nei, frábær vörn þarna hjá Já, komið sæl aftur, biðjumst velvirðingar á því að var dottið út hérna í smástund. Það var kippt úr sambandi hjá okkur. En við erum komin aftur, Haukar hafa skorað 2 mörk í millitíðinni. Staðan orðin 3 afsakið. Já, það er öll að skora 4. markið rétt eftir að duttum út. Og við erum nú ekki með klukkuna á þessu, en ég hugsa að leiknum hljóti að fara rétt að ljúka. Í það mundur Haukar að setja 7. markið sitt. Já, eins og það segir, byrjustu velvirðingar á því að hafa dottið hér út. Haukarnir þeir hafa verið töluvert sterkara alveg í þessum leik og það er eiginlega bara nánast markmanni Gróttu að þakka að
staðan ekki ennþá stærri og munun ennþá meiri á liðunum. En þetta bara 1 leikur á mótinu og Gróttumenn þeir mega ekki leggja ára í bát eftir þetta, heldur halda ótröður áfram á þessu skemmtilegasta móti ársins. Við veitum sannlega sagt það. En hér Gróttumenn, já, boltinn hérna inn fyrir. Já, fáum við ekki að sjá 1 mark á hann að leiknum líkur frá Gróttu. Nei, hann snöggur þarna tilbaka í vörnina, gerir vel og kemur boltanum upp kantinn. Og haukarnir koma 2 á móti 1. Marino með boltan, en í staðinn fyrir að senda hann ætla hann að fara sjálfur. Pínu græki hérna Marino. Og þá flautar dómari leiksins leikinn af. Haukar vinna Gróttu 7-0 í grísku deildinni. Já, komið sæl. Þá það leikur Breiðablik 6, Þróttur 3 í Chile deildinni. Það eru blikarnir sýnist mér sem ætla að byrja með boltan. Liðin að vera klár. Og þetta komið af stað. Það eru Þróttarar sem koma hérna strax komnir í teginn en blikarnir stoppa þetta. Markmaður blikarna fær boltan í hendurnar,
kemur hún strax í leik. Reyna að senda hann hérna fram með Þróttar að komast inn í þetta. Hvað gera þeir hérna? Komin inn í teginn. Kom honum fyrir. Blikarnir bjarga þessu. Innkast sem blikarnir eiga. Koma blikarnir. Reyna að koma honum inn yfir, Þróttur að stoppa, blikarnir halda boltanum þó. Þróttur að fá innkast. Boltinn komin inn á. Koma Þróttur hérna. Komast inn í teginn. Rétt fram hjá. Komin í þröngt færi. Koma blikarnir. Koma honum inn upp kantinn. Halda honum inn á. Þróttur að komast inn í þetta. Reyna að byrja spil. Koma hann upp vinstra megin. Glæsilega gert. Reynir skotið en beint í fangið á markverði blikana. Hann er með boltann út af hana. Þróttarar eiga innkast. Taka stutt. Komnir hérna rétt fyrir utan. Góð pressar á blikunum. Þróttar að vinna hann aftur. Hörð barátta sem endar í innkasti. Góð pressa. Það er markspyrna frá marki blikana. Blikarnir halda áfram. Þarna voru Þróttararnir óhefnir að komast ekki inn í þetta. Þeir eru með boltan hérna. Að reyna að koma hann inn í teginn, gengur ekki. Þróttarar eru hérna með boltan, búin að halda honum núna, koma hann inn í teginn. En næri ekki að koma honum fyrir markspyrna. Blikarnir halda áfram að spila stutt frá marki. Þróttararnir stöða þetta. Virkilega vel gert, eru komnir í færi. Gera þetta skemmtilega. Þróttararnir komnir í 1-0. Þetta er 5 mínútna leik. Það var skemmtilega gert hjá Þrótturum. Byrja blikar þetta aftur. Mikil pressa þarna frá Þrótturum en blikarnir eru óhrættir við að spila honum. Heldur þarna vel Gunnar Erik. Koma boltan manna fyrir en Þróttararnir stöðu þetta. Koma boltanum frá
í bili. Koma blikarnir aftur. Fær hérna nóg pláss á tíma, reynir skotið. Markmaður Þróttar að vera þetta í horn. Var nú sennilega að fara út af, en engar áhættu teknar. Það er hornspyrna sem blikarnir eiga. Hún kemur hérna á nærstöngina. Þróttararnir skalleti upp í loftið. Blikarnir eru með boltann í teignum. En kom hann með ekki að markið. Þróttarar þéttir. En blikarnir komum með boltan aftur. Hendi sér hérna. Blikarnir reyna að koma honum í spil aftur. Koma honum inn í tegin. En aðeins og fast. Í hendurnar af markverði Þróttara. Reyna að koma honum hérna fram. Blikarnir komast inn í þetta og hann er einn hérna með nóg pláss. Það er að snúa. Kemur honum út. Heldur boltanum skemmtilega. Það er hann hérna yfir í teignum. En tekst ekki að koma honum fyrir markið. Hornspyrna sem blikarnir fá. Hún kemur hérna á nær. Þróttar að koma sér frá í bili. Koma hérna upp öllin. Náður að halda þessu inn á. Nei, svarið. En eiga innkastið. Hann leikur sér hérna inn í teginn. Kemur hann fyrir. Snúið. Og það er vítaspyrna. Þetta var hárrétt held ég. Náði þarna að snúa varnarmanninn. Fékk höggið. Það er leikmaður nummer 9. Sé nú ekki alveg nafnið á honum. Hann ætlar að taka spyrnuna. Og skorar. Örugg spyrna. Blikarnir koma. Þróttar að stöða þetta og reyna að spila upp. Takast að þeir komni 2 hérna en blikarnir stöða þetta. Þróttar að taka innkastið. Hvað gera hérna Þróttarar? Halda bara áfram eiga skotið. Blikarnir stöða þetta að koma honum frá. Það eiga þeir séns á upplaupi. En Þróttar að bjarga þessu. Blikarnir á hornið. Komum aftur á nær. Annað horn. Aftur á nær. En nú er skallað í burtu. Geta Þróttar að komið eiga stunguna, en markmaður Blika velvakandi.
Þróttar að stöðva þetta strax. Aukaspyrna. Blikarnir eiga. Hann var ekki sáttur þarna. Fær aukaspyrnuna. Reynir bara skotið. Nei. Og hann fer inn á endanum. Þetta var svakalegt skot úr aukaspyrnunni. Sláinn niður og fylgja eftir. Og eru búin að minnka munin. Nei, jafna. Í 1-1. Byrja Þróttararnir upp á nýtt. Boltinn í höndunum á markverði Þrótta. Blikarnir stöðva þetta strax. Gera blikarnir hérna, reyna að koma upp í hornið. Það tekst. Skipt horn. En svo fastu bolti hérna. Mikil barátta þarna boltan. Aukaspyrna sem Þróttarar eiga. Liggur eftir. Þróttar að taka aukaspyrnu hérna. Ná honum ekki alveg upp í hornið en fá innkastið. Með boltan hérna fyrir utan. Skemmtilegu snúningur hérna. Ekki dæmt. Blikarnir reyna að koma honum hann upp. Stöðva innkast sem blikarnir eiga. Kemur hún hérna áfram, svo fastu bolti. Innkast, langt innkast þarna, tekur skemmtilega við honum, en Blikavörnin stöðvar þetta. Hann er kominn í færi bara, en frábærlega varið. Blikarnir halda áfram. Reyna skotið þarna en Þróttar að komast fyrir. Markmaðurinn heldur honum. Hálf mínútu eftir af þeirri. Það gera Blikarnir hérna. Koma honum inn í teginn. En frábærlega varið aftur. Hotspilna sem Blikarnir eiga. En hún fer þarna beint í markmanninn og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. 2-1 Þróttur í hálfleik.
Jæja, þá var þetta að byrja aftur. Þróttar að byrja með boltan í seinni. Það er dómaraskipti í hálfleik. Malli Valls tók fyrri. Sigurður Skúli hann seinni. Blikavörnin stöðar þetta. Koma Þróttarar hérna upp. 1-1. Þarna hefði nú viljað sjá aukaspyrnu en dómarinn dæmir. Koma Blikarnir. Koma Þróttarar aftur. Eru tveir. Kemur hann á hann. Það dettur hann aftur, ekki dæmt. Koma Blikarnir. Þróttarar sterkir. Þarna fá Þróttarar aukaspyrnu. Hvað gera þeir? Sýnist hann alltaf að setja á marki bara. Hann gerir það. En Blikavörnin stöðar þetta. Þróttar að halda boltanum hérna. Innkast sem Blikarnir eiga. Þróttar að ná honum. Einhver misskilningur hérna. Blikarnir stöða þetta. Boltinn hérna yfir á völl 10 sýndist mér. Það er innkast. Það tekir langt inn í teginn. Blikarnir koma svo frá í bili. Þróttar að halda boltanum. Boltinn hérna út fyrir endamörk. Blikarnir byrja þetta. Þróttar með góða pressu þarna. Hann heldur boltan með ennþá hann er seigur. Geta Blikarnir komið hérna. Flott pressa. Mikil barátta báðum liðum. Blikarnir reyna að koma þessu inn í spil. Taka langa fram. Missa honum hann í vörninni. Blikarnir geta komið honum fyrir eða hvað. Nei. Innkast. En Þróttar að koma þessu frá. Áhugaverð innkast tækni hana. Þróttarar ná ekki að byggja upp sókn. Koma Blikarnir. Komur hana fyrir. Boltinn í teignum. Og reynir að tróða sér hérna. Fellur í teignum, ekki dæmt. Þróttar að byrja þetta. Missa þarna boltanum. Innkast. Kastar honum langt. Þannig er aukaspyrna, já, það er rétt. Blikarnir áttu frábæra aukaspyrnu í fyrri sem endaði með marki. Það er að reyma á sig skóna fyrst. Leikmaður númer 99 sem ætlar að spyrna.
Flott spilna þarna en í hendurnar á markverði Þrótta. Við fljótur að koma honum fram. Það er svo langt og Blikavörðin stöðar þetta. Koma honum inn í tegin. Hitti boltan ekki nógu vel. Boltinn framhjá. Þróttararnir hann að reyna að setja hann í eitthvað spil. Gengur ekki. Blikarnir eru grimmir. Ekki dæmt. Og hérna eru þeir 3 á móti 2. Þeir koma honum ekki í gegn. Innkast sem Blikarnir eiga. Þróttararnir hann að reynsa þessu langt frá, beint í hendurnar á markur Blika. Það missaði hann út af. Klaufalegt. Koma Blikarnir að gera þér hér, reyna að koma honum upp kantinn. Hann er út af. Blikarnir koma boltanum inn í tegin. Þróttar að koma þessu frá. Blikarnir ná honum bara aftur. Missa hann út af. Þróttur eiga innkast. Komum nú strax í leik. Kemur hann inn upp hægra megin og það er nóg pláss. Hann er komin í tegin. Skýtur framhjá. Hotspinna varið. Kemur hann hérna allt og fastur yfir pakkan, yfir á næsta völl. Kast sem Blikarnir eiga. Reyna að koma honum hérna fram. Gera það. Flott fótavinna þarna, færa boltan yfir. Reynir bara skotið en góð vörn hjá Þrótturum. Glæsilega gert. Treður sér bara hérna áfram. Komin út í hotn. Boltinn út fyrir endamör. Markspyrna. Þróttar að spila honum inn á miðuna. Nei, Blikarnir. Færa hann yfir. Flott spil og hann er komin inn í tegin. En Þróttarar þétti fyrir. Vinna boltan. Taka hann stutt. Þróttarar reyna að byrja eitthvað spil hérna. Tekst ekki. Halda á boltanum. Skemmtileg hugmynd þarna en sendingin aðeins á föst.
Rúlar miðan til hliðar. Spila inn í vörninni. Þróttar að pressa. En þeir losa þetta skemmtilega Blikarnir. Geta þeir breykað. Og svo komnir hérna inn í teginn. Kemur honum fyrir en beint í hendurnar á Markur Þróttara. Þá kom Blikarnir aftur með skotið og það er mark. Frábærlega skotið. Og Blikarnir búin að jafna þetta. Þegar 4,5 eftir. 2-2. Breki þarf að reyma skóna, segja áhorfendur. Hann hlustar ekkert á það. Þróttarar koma honum hérna fram. Flott vörn. Þróttarar halda honum þó. En Blikarnir halda áfram að pressa og eru nú koma núna. Frábær stopp í bili. Kemur honum hérna fyrir. Þessi var rétt framhjá. Lúmskur bolti þarna. Það er markspyrna. Sparkar hún hérna langt fram. Þróttarar spila hún tilbaka. Byrja upp á nýtt. Þessi var aðeins og stuttur. Blikarnir komast inn í þetta. Frábær snúningur þarna. Bjarga þarna í horn. Kemur hún hérna fyrir og skorar þarna með höndunum sínst mér. Aukaspyrna dæmd, ekkert mark. Og mátt fyrst ekki nota hendur í fótbolta. Nefnum að þú sért í markmannsbúning. Koma Þróttarar. Koma honum hérna upp í horn. Aðeins og langur. Blikarnir stöða þetta. Koma Blikarnir nú hver að vera síðastur. Mikil darraða dans hérna á miðjum vellinum. Reynir hérna stunguna. En Svipir kýper. Kemur þessi í burtu. Reynir bara aftur. Snýr það af sér hérna. Og koma hann manna skemmtilega. Aðeins og fast. Koma Blikarnir. Koma Blikarnir en Þróttara vörnin stöðar þetta. Það er rétt rúm 1,5 eftir. 2-2. Það er enga sem Blikarnir eiga. Þróttarar skýla þessi engast, taka það svo snögt. Þarna er púra aukaspyrna. Hugsaði ekkert boltan hana. Koma að setna fram. Boltin lekur í gegn en Blikavörnin stöðar þetta á endanum. Engast í baki á Þróttarum að það er skemmtilega gert, heldur boltanum. Þarna er aukaspyrna, mikil harka í þessum leik. Ljóst að menn vilja vinna. Koma þessu langt fram hérna. Enga sem Blikarnir eiga.
Flott pressa. Blikarnir eiga þetta. Blikarnir eru komin með stóran fram. Þetta er klassískt. Tekur langt yngast þarna inn í tegin. En frábært stopparna eða hvað. Blikarnir halda boltanum. Komin út í horn. Og flauta af. 2-2 lokatölur. Í Chile. Já, góði gestir. Næst er það leikur Njarðvík 3 gegn HHF. Hér að samband Hrafnaflóka með Skjallastekki í ensku deildinni. Án efa hörkuleikur. Alveg að fara að stað. Dómari leiksins Sigurður Skúli Eyjólfsson.
er þetta komið að stað. Það er Njarðvík sem byrjar með boltan. Þeir koma hérna. Leikmann Njarðvíkur. Hann hörkuvörn hjá HHF. Markspyrna. Senda hérna inn á miðuna, skemmtilega gert. Láttinkast og skot. Það er framhjá á leikmann númer 14, Jens, sem á þetta skot. Hei, kynntu mig inn, ég er ekki að byrja að tala. Það er markspyrna á marki HHF. Með mér hérna í þessu leik er engin annar en Sindri Skúlason. Jú, blessaður. Blessaður. Í þeim töluðu orðum var Njarðvík með góða pressu nálægt í að skora. Þá koma HHF. En Njarðvíkur strákarnir stöðva þetta. Hvað gera hérna Njarðvík? Kom honum inn í teginn. En aðeins og langt. Markspyrna frá marki HHF. Njarðvíkumenn byrja þetta mjög sterkt. Er með boltan að út á kanti. Kemur honum inn í. Boltinn lekur í gegn og það færi. Já, flott vörn, vel gert. Flott vörn. Mjög vel gert. Innkast sem Njarðvík á. Já, Njarðvíkumenn byrja þetta mun betur. Já. Hættulegur aðilinn, fyrstu 2,5 mínútuna. Já, það er hægt að segja það. Komaður hérna, reyna að koma honum fyrir. En vörn HHF. Hér geta það sótt. Eini. Njarðvíkumennir snúa þessu strax við. Jökull. Frábær vörn. Það er hornspyrna. Það er hornspyrna sem Njarðvík á. Það er Jökull sem ætlar að taka það. Kemur hún hérna. Það er fáða rátt, munið annað tækifæri. Það er annað tækifæri. Þessi fór á nærstöngina, skallaði það frá. Ég verður samlað það að það er komið aðeins betur í bolti núna. Já. Það þarf þannig að Þessi fer inn í miðjan vítatík. Já, stoppar á fyrsta varnarmanni. Nú geta HHF sótt rætt. Já, hann keyrir upp, þetta er frábærlega gert. Sprettar þessi, já, missir fæturnar aðeins en heldur áfram. Komin inn í teginn, á skotið. En vel varið. Markmaður. Kemur nú strax í leik. Þá kemur, Jökull nær ekki til boltans og HHF vinna boltan. Kom hann manna, Njarðvíkurstrákarnir stöða þetta strax. Þetta er fram og tilbaka núna. Það hefur kannski verið að nota. Komaður hérna. Einn á móti þremur. Jens held ég, já. Það misti boltan. Það er vel Nær gert. honum aftur. Fær hann hérna yfir. Já, ágætt spil. Þetta er spil hérna. Góð vörn. En HHF menn er að spila góða vörn. Erfitt að brjóta það baki. Það er rétt. Jökull með boltan. Það ratar ekki hérna, vel gert. Jökull vinnur hann aftur, dettur hann og missir boltan. Og hér. Þetta er skemmtileg vörn hérna hjá Danielis.
ef ég er að bera þetta rétt fram. Já, Danielius gerir þetta vel. Hér er mikil baráttu boltan. Og Njarðvíkumenn hafa betur í baráttunni en hér gera HF-menn vel. En einu sinni koma upp kantinn, vinstra megin. Þessi bolti er svona bara einhvert. Já, mátti segja það. Endar hjá markmanni Njarðvíkur. Sem heitir Jón Orri, ef okkur skjátlast ekki. Jón Orri er flottur markmaður. Þá kemur mikill baráttu leikur. Komanum út til vinstri á leikmann nr. 18. Það er ekki að færa hann aftur yfir hann að snýr þarna skemmtilega. Flott hreyfing, glæsileg. Og hér kemst hann inn, 1 á móti marki. Þetta er samt frábærlega gert hjá Danielius í öftustu línu Njarðvíkumanna. Og Jón Orri kemur boltanum strax í leik. Haraldur með boltan. Reynir að færa hann yfir en það stöða. Það var Jens í færi. Frábærlega varið. Þetta var vel lokað. Gaf markmanni HHF. Njarðvík á. Já, þau vilja fá þetta langan inn í. Sýnist það. Smá á Ísland stæla á þessu. Þessi bolti ratar ekki fram yfir fyrsta varnarmann. Hér kemur hins vegar til raun 2 en hún, já, Svo lögin. bara allalega aftur fyrir og HHF menn eiga varkspinnu. Já, leikurinn byrjar, já. Já. Þetta er fram og tilbaka. tvö hörkulið að mætast í ensku deildinni. Þarna kemst Haraldur inn í boltan. Hér snýr hann, þetta er boltinn á milli, ekkert og þetta. Koma Njarðvíkurstrákarnir aftur en HHF kemur þessu frá. Þetta er vel gert. Skilur hann eftir en Danielius er duglegur og hér hjálpast þér að í vörninni hjá Njarðvík en HHF-menn konur aftur um boltan. Þessi sending ratar ekki á réttan mann. Hér sita er flotta pressu. Danielius með boltan. Boltinn í höndunum. Jón Hann Orra. er ekkert í höndunum með þá. Nei. Það var fljótur að sleppa honum. Kemur hann hérna en HHF ná honum. Og kom honum fyrir. Frábær sending. En vá, Jón Orri. Sá er á tánum í markinu. Vel gert. Kemur hann hérna fram og Jens. Allalega Jens. Í framlínni. Hann getur sett það fyrir. Þetta er Góð vörn. Já, frábær vörn. Spyrir hvort hann hefði getað pikka honum fyrir. Það er hotspinna sem Njarðvík á. Góði bolti þarna en skallist það frá HHF. Þetta, hvað gerist þarna? Sá það ekki alveg. HHF með boltan. Fara fram. Góði snúningur þarna. Hér leikur maður eftir. Sé ekki alveg hver þetta er. Nei. 36, Viktor. Já, Mögulega sýnist að það vera Viktor. lendi þarna eitthvað illa. Það er Viktor hraustur og hristir þetta af sér. Já, það sýnist mér. Tilbúin að halda áfram. Sá ekki alveg nú vel hvað gerðist þarna. En hann fyrir allan út af. Jafna sig aðeins.
Það sé vassópa og kemur sér sterkar inn og tilbaka. Já. Koma HHF, en Njarðvík tekur boltan strax að þeim. Þeir þykja að steyga boltan bara. Já. Löglega unnið hjá HHF-munum, en hér vinna Njarðvík boltan aftur. En HHF bara tekur hann tilbaka. Þetta er rosa mikið fram og tilbaka núna. Alveg. Enn og aftur er það vinstri kanturinn, leikmann númer 18. Svakaleg ferð á honum og hann er bara komast einn í gegn. Skemmtilega þetta var gert, en Jón Orri kom hann vel á móti og gerði honum lífi leitt og hann þurfti að taka boltan inn og boltin allavega aftur fyrir Jón fljótur og konum í leik. Hér þarna vinna klikkar boltan aftur leikmann númer 18, hann er sprækur og hér kemur skotið en Jón Orri flottur í markinu. Reynir að finna Jökul hérna, bolti verið yfir hann og innkast sem HHF eiga. Já, leikmannur 18 hjá HHF, hann er búinn að vera mjög sprækur. Öskufljótur. Öskufljótur og svona þeirra helsta vopn. Hér kemur leikmann númer 13 hjá HHF. En hann er ekki í skotinu og fín vörn og vel gert til Jóni vakandi sem fer í markinu. Kemur hann hérna til hliðar á Jettlum ef mér skjátlast ekki. Sýnist þetta að vera hann. Hann fer bara að koma hérna upp miðjan völlinn og það er innkast. Þrjár mínútur eftir að þessum fyrri hálfleik, staða 0-0. Skemmtilegu snúningur þarna. Það varnarmenn HHF bæja hættunum frá í bili. Það er innkast. Það kom honum hérna fyrir en það er engin. Fljóta kom honum leik hérna. Að reyna að koma honum hérna upp vinstri kantinn, gengur ekki. Jökull með góða pressu. Það er bolti inn á, en boltinn út af og Njarðvík komin hefur innkastið. Það er Jens, nei, þetta var ekkert Jens. Þetta var Ísak. Það var Ísak. Hér er hætta. Þetta er brot, þetta er klárt brot. Nei, heyrðu. Hann var búinn að flauta. Skúli búinn að flauta. Sá eftir því hérna. Sá hann ekki koma. En svona hárrétt að dæma aukaspyrnu. Það var klárt brot. Klárt brot. En HHF menn líklegast mjög svekktir með þetta sem að bolti fór inn rétt eftir að Skúli flautaði. En það var það bara skor úr aukaspyrnunni. Það er bara hárrétt. Bregðast við þessu einhvern veginn. Það gera hérna leikmann númer 16. Þetta er fastbita, þetta er rétt framhjá sleikistöngina hana. Hefur verið farið í varnarmann. Já, hotn. Hotspyrna, niðurstaðan. Þetta var hættuleg spyrna. Boltinn í einhverjum felum, sýnst mér. Já, en hann er kominn. Hotspyrna. Förum að detta inn í síðustu mínútunni fyrir áleik. Flott spyrna hann, en fyrir gegnum allan pakkan. Mjög mikilvægt að ná en marki svona rétt fyrir hálfleik. Það getur verið sterkt. En við sýnist þetta stefni í markalaust jafntefli þegar að flauta verið til hálfleiks. Þeir eru komin hérna, þeir eru rólegir á boltanum í öttustu línu. Það getur verið hættulegt. Já. En þeir losa þetta. Fínt spil. Hvað gerist hér? Og hérna fær Jökull boltan hérna út í hægra megin. Það næri ekki alveg að taka. Snertingin sveikar hana. Það var innkast sem Njarðvík á. Komur hérna inn í teginn. Mikil barátt boltan síðustu sekundunar í fyrir áleik. Njarðvík menn þá flautar Skúli til hálfleiks.
Staða 0-0 hjá Njarðvík og HHF í hörkuleik. Já, þá ertu að fara að stað aftur. Það er HHF sem byrjar með boltan. Skúli telur leikmenninn á vellinum og flautar þetta af stað. Tíminn kom í gang hjá okkur. Síðustu 15 mínútur í þessu leik. Það er að vera spennandi. Gæti verið spennandi, þetta er búið að vera mikið fram og tilbaka hérna. Já, mikil barátta boltan. Og hérna kemur Jens bara strax. Herðu. Og hann er að flauta. Hann flautar víti. Já, vítaspyrna sem Njarðvík kominn fá. Brotið á, já. Jens sýndist mér þetta nú vera. Já, getur verið sem var komin hérna inn í tegin. Spurning hvort Jens takk þetta bara sjálfur. Sýnist það. Allt klárt. Hér geta það komist yfir. Og Jens gerir það sjálfsögðu. Föst spyrna. Föst spyrna var ekki út við stönga en mjög vel gert. Og Njarðvíkur menn komnir yfir hér. 1-0. Hálfleiksræðan hjá þeim greinilega að skila sér. Það er greinilegt. Það er spurning hvernig HHF menn bregðast við þessu. Já. Það þarf eitthvað að gerast. Stætt hjá Njarðvíkum að byrja setna á leikinn á marki. Það er mjög sterkt hérna koma þér. Jetlum hann öflugur í vörninni hjá Njarðvík. HHF eru með boltan innkast. Kastar hann hérna upp. Ég pikkar hann í boltan en þetta er gripið að Jón Orra í markinu. Hvað gerst HHF? Þetta er frábært skot! Frábært mark! Geggjöð afgreiðsla hana í hornið. Og HHF menn búin að jafna í leikinn. Það eru 2 mínútur búnar að setni og við erum búin að fá 2 mörk. Sikkort markið. Já, en stórt hrós á HHF menn fyrir að bregðast svona við markinu. Sem Njarðvík menn skoruðu bara strax á fyrstu sekundunum. Þá er þetta bara aftur orði aft. Já. Ég segi þetta er frábær leik og búin að vera góð skemmtun og vantaði bara mörkin í fyrrháleik. Og þau komu bara hérna eftir 2 mínútur í seinni hálfleik. 2 mörk. 2 mörk í beit. Þeir svöruðu kallinu. Bæði lið. Já. Það er hárrétt.
Hérna koma Njarðvíkumenn, reyna að koma hann fyrir, gengur ekki, markspyrna. Markspyrna. Já, byrja bara spil út frá marki. Það er tískan í dag. Það er svoleiðis. Þeir kemur hann boltanum ekki upp kantinn, þetta er vel lokað á leikmannum úr 8 hjá HHF. Það fær Hérna klikkar smá misskilningur hérna. undir bílinn. Vesen. Smá vesen núna. Einhverja tafar á leiknum. Já. Ætla að skríkja bara einhver undir bílinn, jú. Já, allt í ruglinu hérna núna. Það er litla tafar á leiknum. En bolti, nei. Þannig kom einhver vitlausbolti. Vitlausbolti, Hann mjólkurbikarsboltinn mættur. En réttu bolti er kominn inn á völlinn núna. Þetta voru 30 sekúndur eða svo. Eitthvað Það er ekki mikið. Við viljum bara hafa boltan í leik, þetta er það góður leikur. Við keyrar upp kantinn, hægra megin. Koma hann hérna fyrir. Fín sending en góð vörn. Þeir halda boltanum. En hörku barátta. Rosaleg barátta. Sjáðu þetta. Jájá. Koma hann hérna lengst inn á völl. Steytið 10. Jájá, völlu 10 býður bara eftir boltanum. Og vera mikla tafir hérna. Það er boltavesen. Hann er kominn. Taka þetta hérna tilbaka. Njarðvíkumenn. Og koma hann hérna. Vinna hann aftur. Jökull. Það reynir að koma hann manna fyrir. Þar var Haraldur að bíða. Boltinn kemst ekki þangað. Missir Jökull boltan út af OFB-n. Hérna koma HHF. Boltinn aðeins og fastur. Jón ára undan er boltan en þetta er Þeir vinna hann aftur. Komnir hérna. Njarðvíkumenn konu í burtu á síðustu stundu. Það er alltaf hætta vinstra megin hjá HHF-mönnum. Leikmannum er 18. Hann er allt í öllu hjá HFF-liði. HHF. HHF. Hérna koma Njarðvíkumenn, ætla að reyna að byggja upp sókn. Það reynir að koma hann í gegn en aðeins og fastur. Og markspyrna á marki HHF. Reynir að spila hérna inn á miðjun en Haraldur kemst í boltan. Og Jökull. Skemmtilega gert en góð vörn. Hann reynir að snúa Glæsilegt. stela á honum boltanum. Prjóna sér í gegn. Já, kemur hún til hliðar en ekki alveg. Haraldur með boltan hérna úti, vinstra megin. Og hvað? Hann er hotspinna. Já. Eða hvað? Nei, það er markspinna. Nei, markspinna. Og þeir vinna strax aftur. Og prjóna sér í gegn. Þetta er í stöngina. Uttafara stöngina. Boltinn er ennþá í leik. Njarðvíkumenn halda honum. Ágætt spila nú geta þær keyrt hratt upp.
Leikmann númer 17. Vel gert. En góð vörn. En HHF heldur boltanum, reyna að koma honum hérna fram. Gerir það. Og þessi bolti ennþá inn á. En innkast sem að HHF menn eiga. Taka hérna langt innkast. Reynir skotið á lofti. Gengur ekki. Kemur hann hérna fram. En HHF vinna boltan bara strax aftur og reyna að koma honum í spil. Gengur eitthvað brösulega, góð pressa hjá Njarðvíkurmönnum. Innkast sem HHF eiga. Taka hann hérna langt yfir. Þetta er aukaspyrna. Já, hann fljótur að biðjast afsökunar. Þetta er flott, þetta viljum við sjá. Viktor. Já, Viktor er heiðarlegur. Fer hann aðeins svo hátt með sólan og leikmann númer 17 á HHF. Aðeins haltra hann aðeins á öllin. Þannig er komin auka bolti inn á. Eins og gengur að gerist. Honum er skilað. Hvað gera HHF menn hérna? Þeir eru komin hérna rétt fyrir utan teig. Já, fínn bolti. Hérna? Hann snýr. Ó, þetta er frábærlega gert. Jón Orri í markinu. Sem fyrr á tánum. Og hvað gerist hérna? Það var einhver smá misskilningur hérna en þetta bjargaðist. En HF koma hérna aftur. En það sparkar hann aftur fram. Njarðvíkurmenn koma hérna. Hvað gera þeir? Nei, þetta er stöðvað. HF koma hérna. Áhefnir hérna. Góð vörn. 5 mínútur eftir á klukkunni. Ég held að við með þetta að fá markið en leik annað. Já, gruna það. En það kemur skotið en það er vel varið. HF með mikla pressu núna síðustu mínútur. Já, búin að vera hættulegri. En eins og við vitum þá eru Njarðvíkurmenn með leikmenn sem geta splundrað upp. Búin að vera óhefnir. Bæði í liði í rauninni. Hérna kemur þetta. Nei. Þarna var Ísak á tánum. Stöðvar þetta í vörninni. Já, lítið eftir. Nú er... Ég var auðkenna, það er jafnteflisslíkt að þessu leik en það kemur ekki á óvart að það myndi detta mark öðru hvorum megin. Já, sammála því. Smá dramatík. Þarna koma HF inn í teginn en koma hann ekki fyrir. Markspyrna niðurstaðan. Hann ætlar að sparka þessu hérna upp kantinn bara. Góð pressa, vinna boltan strax. Aðeins svo lengi aðtapna sig hérna. En þetta sleppur hjá HF. Kom hann með það fyrir. Flottur hann í markinu. Spinnir hann langt fram. Þetta er brot. Leikmann númer 10 fer hjá HF fer aðeins svo hátt upp með löppunum og sýnist hann hafa farið í andlitið á leikmanni Njarðvíkur. Hann ætlar að vera út af. 3 mínútur eftir á klukkunni. Aukaspyrna sem Njarðvík á. Jétlum ætlar að taka þetta syns mér. Þar koma þessi inn í teig held ég bara. 4 menn Njarðvíkur hann mættir í kringum tegin og inn í tegin hjá HF-mönnum. Kemur sér hérna. En vel skallaði burtu. Það geta HF komið inn, nei. Frábær vörn. Heldur áfram, já, sjálfsögðu. Góð pressa hérna. Jökull, missi boltan út af hérna, innkast. Jétlum hérna mjög duglegur á miðunni, miðsæðinu. Jökull vinnur boltan. Jétlum. Keyrir upp. Og reynir skotið, allt til að reyna þetta. Allt í góð að reyna, það voru 2 hann með honum svo hann geta nýtt. Já, það er rétt. En
Þú skýtur ekki, nei þú skorar ekki, þú skýtur. Svo segja þér. Markspyrna á marki í HHF. Spilar hann hérna bara í gegnum miðjuna. Kappur boltan. Lærukmenn hafa betur og hér kemur langur bolti fram völlin. Yfir einn en ekki yfir næsta. Hvað enda þessi? Það er HHF sem ná honum. Og kom honum hérna flottur snúningur. Númer 18. Og þessi er inni! 2-1 fyrir HHF. Skorar hérna, það er 1,5 mínútur eftir á klukkunni. 1,5 eftir. 2-1 fyrir HHF. Rosalt þetta hefur leiðu loftinu, það verður bara viðurkennast. Það er rétt. Og fullir yfir fyrir Njarðvík, þá bara hafa HHF menn verið sterkara aðeins síðustu mínútur. Og það kom. Það gleymdu sér í vörnina en þetta er ekki búið. Dramatíkin er ekki búin. Jens hérna með góða pressu. En flott vörn hann hjá HHF. Kom hann hérna í spil. Jétlum. Skemmtilega gert. En ekkert mál, það er aðstóð. Vinna hann aftur, konu upp. Njarðvíkumenn, Danielius kemur þessi í burtu. Nú verða Njarðvíkumenn að taka sjensa ef þeir ætla að fá eitthvað út úr þessu leik. En HHF er með boltan. Það er frábælega unnið. Tíminn vinnur með þeim. Hálf mínútu eftir. Leikmann nummer 18 með skemmtilega snúning. Kemur hann upp í hornið. Leikmann nummer 2. Heldur honum og vinnur innkast. Þetta er að detta í hús fyrir HHF. Rosaleg karakter hjá þeim. Þetta með skoten. Það koma þessi hérna fram Njarðvík. En þá flautar Sigurður Skúli til leiksloka. HHF klára þennan leik. Klára þetta. Ótrúlegu sigur hjá þeim. 2-1 á móti Njarðvík í ensku deildinni. Jæja, þá er það bara áfram gakk. Næsti leikur. Nú erum við komin í forkeppni A og B. Það er leikur 07 Rush. Bandarískt lið. Það móti HK 2. Aðalsteinn Tryggvason á flautinni. Sindri heiti ég. Á kamerunni er Andri Freyr Björgvinsson. Það eru leikmenn Rush sem byrja með boltan síns með í bláum búningum.
Og þetta komið að stað. Þeir reyna að setja boltan hann strax upp í hot, gengur ekki. HK innkast. Koma Röss hérna. Þeir eru snöggir, prjóna sig hérna í gegn. En boltinn í hendurnar á markvörð HK. Sem fljótur á komunum í leik. Kemur hann hérna upp. Flott baráttu hjá HK hérna. Eru komnir upp við vítategin. En flott vörn þarna. Komur hann hérna upp. Kemur hann yfir. Flott spil hjá Röss hérna. Og klára þetta. Komnir í 1-0. Bandaríkjamennirnir. 1-0. Þetta er 1 mínútu rétt rúma. HK komnir með þetta á stað strax aftur. HK eiga hérna innkast. Komum hann á miðjan völlinn. En leikmenn Röss vinna þetta strax aftur. Reyna að koma þessu í spil. Skipta honum hérna yfir. Það er svo langur eða hvað. Nei, heldur honum. Hann vinnur innkast. Og hvað gerir hérna? Það sá ekki leikmann hérna. Númer 35 A1 en enn inn í tegnum en skot framhjá. Markspyrna frá marki HK. Spyrnir honum hérna langt fram. Röss vinnan aftur og eru komnir hérna inn í tegin með skotin. Það er varið. Fær hann aftur og hann verður aftur. Glæsilega varið hérna en Röss halda boltanum. Bandaríkjamennirnir virðast öflugir. Vinnan hérna með skotið. Það er vel varið. Kemur hann strax í leik. Skemmtilega að spila þetta í HK en þetta er hérna fram og tilbaka. Koma þessi hérna í spil. Hvað gerist hérna? Hann er komin upp undir tegin með skotið en það er varið beint í hendurnar á markverði HK. Kemur þessu bara í spil hérna stutt. HK hann að missa boltan aðeins á langt frá sér en fá innkastið. Kera HK hérna. Innkast sem HK eiga aftur. Kasta honum hérna langt. En þetta stoppar í vörninni á Röss en HK komur bara aftur. Það ætla ekki að gefast upp þrátt fyrir góða byrjun bandaríkjamannanna. Koma hérna að leggja hann skemmtilega, færa hann yfir og reyna að lyfta honum hérna inn í teig. En HK koma þessu frá. Skot þarna rétt framhjá. Eða reyndar vel framhjá en markspyrna á marki HK. Spila þetta stutt. Reyna að færa hann upp, gengur ekki. Reyna bara aftur. Það er skemmtilega gert. Koma hann í spil. Hann fær boltan inn í teig og varið og bjarga á línu þarna hjá bandaríkjamönnunum. Óheppnir þarna HK. Koma
koma Röss. Kast. Flott stopp hérna í vörninni á HK. Fá HK pláss hérna, koma honum upp. Nægan tíma hérna á hægri kantinum. Heldur honum. En gengur ekki upp. Það gerist hérna mikil barátt boltan. Bandaríkjamennirnir vinna þetta. Hérna teiknum. Hvað gerir hann? Aðeins svo lengi að tafna sig hana. Hann heldur honum. Flott vörn hjá HK. Einkast. Koma HK hérna, hann alveg einn. Tekur bara sprettinn og gerir þetta vel. Leikmaður númer 11 með skoti bara, en það var í horn. Spilna. Leikmenn HK eitthvað lengi átta sig. Kom hann hérna fram. Góð vörn. Skemmtileg boltatækni hana. Góð pressa hjá HK. Kom honum hérna í spil. Það stöðva það. Reyna að koma honum hérna upp. Gengur ekki. Boltinn hérna. Aðeins ónákvæmt. Það var athyglisvert. Kom honum hérna inn í, nei. Fá hotspinnuna þó. Eitthvað við svona boltanum. Þeir eru búin að stilla þessu upp. Tilbúin að taka hana. Kemur inn í. Það skallaði burtu í bili. Geta HK sótt. Það gekk ekki alveg upp hana. Boltinn hérna, hann nær ekki að halda honum. Þetta er frábærlega vel gert. Prjóna sig hérna í gegn og skorar. Bandaríkjamennirnir komnir í 2-0. Það var skemmtilega gert. Prjónaði sig hérna í gegn. HK byrja þetta på nýtt. Kom hann hérna upp, hægra megin. Aðeins svo fastur. Markspyrna á marki Röss. Svo stuttur hérna, HK kemst inn í hann, getur það breykað. Gera þetta vel, komin í færi. Með skotið, það er varið. Hotspyrna. Hvað gera þér hérna aðeins og hár? Það geta Röss komið. Ákveður að nota ekki mennina sem voru að koma þarna með honum. Þeir eru komin inn í teginn aftur og fá hotspyrnu.
Hotspinnan inn í, hann er ekki skallan hann að fara inn í bakið. En fær skotið og það er framhjá. Óvænt skipti á kamerumönnum. Sindri Skúlason er komin á kameruna. Koma HK, það var skemmtilega gert, góð tilraun, gekk ekki upp. Rössarinn að setja hann upp hægra megin og það gengur á endanum. HK þétti fyrir. Þeir spila tilbaka bara. Gera hérna HK ná að stöða þetta og snúa. Það eru komnir 2 móti 1. En flott vörn hann að hann kemur hann svo inn í. Gekk ekki, HK heldur boltanum. Spila hann tilbaka, reyna að byrja upp á nýtt bara. Reynir hann að prjóna sig í gegn. Gengur ekki. Boltinn út af innkast. Bandaríkjamennirnir er. 0-7 Röss. Þeir eru komnir hérna, geta sett hann fyrir, gera það en engin mættur. Boltinn í gegnum allt. Kast hérna í HK. Kom hann inn í spil. Stöða þetta. Gera hérna. Snýr og snýr, heldur boltanum. Færa hann yfir. Hunna pláss. En góð vörn. HK leysa þetta vel hérna. Reyna að koma þessu í eitthvað spil. Leikmenn Röss eru rosalega sterkir. Það séu farið út fyrir. Innkast. HK eða. Það var skemmtilega gert og reynir skotið en það er vel varið. Það er komið sér frá í bili. Flott vörn þarna og skítur en það er framhjá. Fín tilraun, allt í lagi að reyna. 1,5 eftir af fyrri hálfleik. 1,5 eftir af fyrri hálfleik. Koma Röss hérna. Smá truflun í útsendingu. Allt í lagi, heldur við ekki mista hann einu. Koma Röss hérna. Þetta er stöðvað. Nei, hann nær honum aftur á rauninu. En vel varið hérna. Hálf mínútu eftir að fyrri. Hotspinna. Fastu bolti hérna yfir allan pakkan. Innkast sem HK eiga. Þá flautar hann til hálfleik, staðan 2-0 fyrir 0-7 Röss í hálfleik. Komum að vörmu spori.
Jæja, þá er þetta að fara að stað aftur. Og þetta er komið að stað. HK byrja með boltan. Röss koma hérna strax. En boltin í hendur á markvörð HK. Kemur hún langt fram. Það var hér, það er hornspyrna. Kemur hérna spyrnan, skalla frá. Flott pressa hana. Nei, flott pressa hjá leikmanni sem ég held að heiti Óven Sans. HK byrja þetta hérna. Það koma einhverju spil í gangi hérna. Koma hann bara tilbaka, byrja upp á nýtt. Senda hann inn á miðuna. Góð pressa. En HK leysa þetta. Nei. Leikmaður númer 8 hérna. Flott spil. Leikmaður númer 43 reynir að koma honum hana. Skoti bara, en það er yfir. Sjá ekki alveg hver reyndi þetta skot. Komaður hérna, Röss. Flott spil. Hún komin í færi og hann endar inni. Það er mark. Leikmaður númer 8 sem ég bara ekki alveg viss hvað heitir. 3-0 er staðan. Varnarmaður HK orðið fyrir einhverjum hnjaski hérna. Fyrir út af. Það var sannlega Jimmy Murphy sem setti þetta mark. Það var það komið að stað aftur. HK eru komin hérna og skot en það er rétt yfir markið. Boltinn týndur. Nei, þarna kemur hann. Kom hann hérna út á kantinn. Skemmtilega gert. Aðeins svo langt. HK vinna hann. Skemmtilega að spila þarna. Þeir eru þéttir þarna. Bandaríkjastrákarnir. Boltinn hérna allalega á markvörð HK sem kemur hún bara strax í leik. En það er á bláan. Tekur hérna skemmtilegt flikk. Reynir að koma honum fyrir. En það er út fyrir. Markspyrna frá marki HK. Taka þetta stutt bara. Reyna að koma þessi í spil. Gengur ekki mikil pressa og góð frá bandaríkjastrákunum. 0-7 Röss. Þeir ætlaðu ekkert að koma til Íslands í einhverja fíluferð. Keyra á þetta bara. Flott spil hérna á HK. Góð færsla á boltanum. Komnir í teginn með skot en það er í varnarmann. HK vinna hann aftur en Röss koma þessu fyrir. Frá fyrir ekki. Og innkast. Sigurður Sveinn tekur númer 10.
Tolli kemur honum allavega tilbaka. Fær hann aftur bara frá markmanninum, skemmtilega gert. Flott spil hérna hjá HK. Glæsilegt spil, hvað gera þær hérna? Kemur hann inn í. Og hann var með bakið í marki hérna, þetta var erfitt. Fær Tolli hérna á boltan fyrir utan. Og með skotin í varnarmann. Varnarmann og í hot. Þetta var Noah Girard sem náði að vera þarna fyrir. Ekkert var úr þessari hotspinnu. HK hérna með boltan. Þetta vel gert, komast inn í þetta. Smá að leika sér eldir hana Bandaríkjastrákarnir, en hann snýr og snýr. Missir boltan síðan út af innkast sem HK eiga. Þetta bara stöðvað Bandaríkjastrákarnir eiga innkast. Nei, HK átti innkast. Mikil barátta boltan hérna á miðjum vellinum. HK kemur hérna og gera þær, nei. Komur hann þetta skemmtilega fyrir inn í og hvað gerir nei. Missir boltan hann aðeins frá sér, óheppinn, fekk boltan óvænt inn fyrir hérna. HK-strákarnir búin að vera óheppnir. Rössam á skapi, spila við hérna á góðu skallið fram hjá markinu. Boltinn stoppar hérna á varnarmanni HK. Þeir vinna þetta aftur. Nú kom hann hérna. Þurfa að sleppa hérna í gegn, nei, gengur ekki. Sigurður Sveinn með góða vörn. Þeir eru rosalega þéttir tilbaka. Það reyna að færa boltan hérna yfir, gengur ekki. Það gerist hérna. Sigurður Sveinn stöðvar þetta. Reyna að koma um spil, gengur ekki. Þeir eru komin hérna inn í teginn, snúa. Það er markspinna, það er vel gert. Markspinna frá marki HK. 7 mínútur eftir að þessu. Sendir hann stutt hérna. Hann heldur sér á. Hann næstu búinn að missa hann út að. Missa þetta frá sér. Og kemur bara langur bolti inn fyrir vörnina. Og það er frábærlega varið. Koma hann með tilbaka að reyna aftur. Fá hann í hornið. En vörn HK stendur vel. Tolli þarna lék sér aðeins á eldinum. En þetta hefnaðist. Koma Röss aftur. HK-vörnin. Þetta er rosaleg barátta hérna. Koma HK. Halda boltan hérna inn á. En það reynir hérna einhvern snúning staðan fyrir að senda á félaga sinn. Hérna eru komnir 2. Koma honum inn í, nær ekki nógu góðu skoti þarna. Leikmaður
Númer 39 sem var hann í færi, Cole Slack. Þannig þetta hérna skemmtilegu snúningur hérna, vinnur aukaspyrnu. Þeir ætla bara að reyna að setja langan. Það er svona milli langan. Halda honum inn á. Nei. Það er innkast sem HK eiga. Reyna að koma honum inn í spil. Vel gert. Missir hann frá sér. Ekki alveg ákveðin hvað hann ætlaði að gera. En þá koma bandaríkjastrákarnir. Hann er ríkalega snöggur þessi. Skemmtilega varist þarna. Takk, góð vörn. Það spilna hann taka þetta stutt sem fyrr. Reyna að koma hérna upp kantinn. Þetta stungusendi kanna en aðeins svo langt. Koma HK aftur. Þeir eru að reyna að fara mikið þarna frá marki og til hægri. Setja hann hérna upp vinstra megin. Og hvað gera þeir hérna með skoti? Það er í varnarmann. Þetta er skemmtilega gert. Þeir eru komin hérna inn í teginn. Mikil barátta hérna boltan. Skemmtilega gert þarna en aðeins og fastu bolti hana. Koma hérna HK, reyna að prjóna sig í gegn, gengur ekki. Þá koma Röss. Sendingu upp í hotn. Hvað gera hann hérna? Vel komið út hérna hjá Varknari HK og reyna skot síðan. Það er framhjá. 2 mínútur eftir þessu, staðan 3-0. Við erum Röss gegn HK. Búið að vera hörkuleikur. HK búin að vera óheppnir í tvígang inn í seinni hálfleik. Þetta koma Röss aftur og það er mark. Það er mark. Leikmaður númer 5 Tony Murphy skorar hérna á 4. markið. Fyrir strákana í Röss sem er koma hérna aftur bara. Þeir eru ekki tættir. Gott skot þarna en það er framhjá. HK reyna að byrja þetta strax hérna. Gengur ekki. Skemmtilegu snúningur hérna. Leikmann nummer 8. Sem reyna að færa hann síðan hérna yfir. Það gengur. Komin inn í teginn með skot en það er frábærlega varið. Kemur hotspinnan og fer hann í gegnum pakkan, ná ekki nógu góðu touchi. Koma Röss hérna, þetta er alveg að vera búið.
Veiga skotið, það vel varið. Halda boltanum, koma honum út í teginn með skot. En vörnin stöðar þetta. Koma honum ekki nógu langt. Og hérna flautar hann til leiksloka. Endar með 4-0 sigri. Rush gegn HK2 í fórkeppni AB. Já, þá er komið að leik KR 2 og Aftureldingar 1 í fórkeppni argentísku og brasilísku deildarinnar. Það eru Afturelding sem hefja leik. Nei, það er ekkert Afturelding sem hefja leik, það eru KR-ingar. Og leikurinn er farin í gang. KR-ingar spila hérna ágætlega sín á milli, en Afturelding kemst inn í þetta. Flottur snúningur þarna. 2 góð lið greinilega sem eru að fara að spila þennan leik. Fyrirliðin boltann á miðjunni, hann hliður bara í skoti en þetta er yfir. Já, Salvador í markinu spilar mér út. Og þessi sendi ekki hættulega en þeir ná komin í burtu. Afturelding þeir halda áfram að sækja. Flottan því að Kára kemur í góða hjálp en Afturelding færir hann vel. Arnór hérna í pressinu á hann og svo vinnur Kári boltann, kemur hann hérna. Arnór á fleyið ferð og vinnur aunkastið. Takk fyrir hérna með boltann. ætlar að koma hann tilbaka og Kára gengur ekki, þá koma Afturelding sókn. Fer hann að skemmta hann með boltan og losa hann. Lyftir hann með boltanum þarna en móttökin ekki náttúrulega góð. Þetta taka hann kassan þarna, reynda að leggja hann fyrir sig með öxlinni. Þannig að það er bara markspyrna frá marki KR. Og boltinn upp og aðeins og fastur fyrir Davíð. Alla leið tilbaka. Á Ísak. Ísak kominn á ferðina hérna með mann með sér hægra megin. Finnur hann í hlaupið en setti ekki örlítið og föst.
Stöðun út á Arnór. Arnór hér á fleygiferð. Hér er hann á, hann að finna Dagfinn. Sendingin á föst. Nei, Dagfinn nær þessu, vel gert. Kemur hann aftur á Arnór. Arnór á hægri fætinum. Hann er komin teginn, gengur ekki. Dagfinn settur hann upp í loft. Skallin hérna frá Davíð. En afturhalding kemur sér í burtu. Ari hérna með hann í vörninni. Þessi sending hættuleg. Komast fram fyrir. Kári hérna mikill í baráttu á miðjunni, reyna að ná honum. Og nær á endanum, en með því að brjóta á honum. Búinn að hangja honum alla leið og enda svo bara því að taka niður. Jájá, það er ein leið til að stoppa sóknir. Sýnist að vera Ísak sem ætlar að taka þessa spyrnu. Veggun er klár, markmann er klár. Skotið í vegginn í Arnór. Ísak fær hann aftur. Og Káringar hreinsa boltan fram. Sölvi fær boltan hérna. Kemur á miðuna á Jakob. Jakob setur boltan gegn, frábær bolti þarna. Sendingi fyrir marki og það er mark. Og afturhalding er komið yfir 1-0. Frábær sending hérna í gegn. Káringar komið aftur með hann. Byrjar leikinn hér, Kári. Sendur Ara hérna upp til vinstri en afturhalding eru búin að vinna boltan. Flott pressa, en hleypur með hann út af. Kári kemur á Arnór. Arnór á fleygiferð, Dagfinnur í hlaupinu, býtir plássana. Arnór kemur skotið. Það er varið, snöggur að ná honum aftur. Alexander á fleygiferð hérna, upp völlinn. Ég glæði sér frábær tækling hérna hjá Ara. Hvað hann ekki snúa vörn í sókn, Dagfinnur með hann, mann í bækinu. Og afturhalding, flott sókn hérna. Reynir að finna inn fyrir en gengur ekki upp. Jakob eins og er sterkur, vinnur boltan. Kemur hann út. Skotið, vel varið á Salvador, en þeir ná frákastinu og komast í 2-0. Salvador náði ekki að halda boltan við markinu. Það var leikmann afturhaldingar sem var fyrstur á boltan. Tvöfalda fórstuna, stand 2-0 eftir 6 mínútur. Davíð. Kristján yfir Ara. Já, það er Arnór sem var að taka engastigið. Finnur bara Ara. Ari aftur á Arnór. Verður hann að koma hann út úr pakkanum. Hvað að setja langan í hlaupa á Dagfinn, en markmann afturhaldingar vel með á nótunum, komin út á markinu. Það engast er afturhaldingar, þá er Ísak að snúa Ara, gerir það, fer fram hjá hann, Ari reyna að sparka eftir hann, gengur ekki upp. Og frábært hjá Salvador, kemur hann út á markinu, bjarga því að Jakob setja hann í markið. Á Dagfinnur. Dagfinnur fær hjálpina á, kýs að fara einn. Meðan vinstri snýr Arnór með honum.
Góð maður í hann. Ætlar að leggja hann tilbaka. Kára, það gengur ekki upp. Kemur Afturelding. En þessi sending ekki nægilega góð. Ísak með skemmtileg tilfæðan, það kemur boltan með træri. Flott tækling Ara, Afturelding að það með boltan, en þessi að stöðurir. Afturleikna Alexander, hann komin skotfæri, hann með skotið en það yfir markið. Já, Salvador spila hann stutt. Kristján yfir Ara. Spila hérna öftustu þrjá á milli sín, þetta hættulegt. Jakob, hvað gerir Jakob? Hann skýtur á markið, frábær skot, vel varið. Og aftur nær Afturelding frákosturinn þessi bolti hliðarendið. Já, hér brot, Kári brotlegur. Aukaspinna á hættulegum stað fyrir Aftureldingu. Það er Sölvi sem tekur greinilega spynnu sérfræðingur liðsins. Síðasta fór í vegginn. Hvað gerir hann núna? Sölvi með flotta tilraun en beint á markið. Káringar, þeir ætla sér að spila út frá markmanni. Jákvætt. Það gera þeir núna, koma sér í flotta stöðu hér. Dagfinnur með boltan. Atli er innum tegnum. Dagfinnur fyrir upp á endalínu, reynar að koma boltan fyrir en hleypur út frá með boltan. Hér sendingin í gegn, hver er á undan? Jú, það er leikmann Aftureldingar en hann er mætt tilbaka, Kormákur Ari og bjargar þessu. Mikil barþjóðan Kára og Jakobi sem enda með því að Afturelding fær hornspyrnu. Jakob sýnist mér ætla að taka hana sjálfur. Kemur hann lágan boltan og nær en já, þeir halda boltanum, annar bolti fyrir, aftur í Káring. Afturelding vinna boltan hérna rétt fyrir utan teig. Mikil að ræta hann sinna í kringu teig Káringa en á endanum komaði boltanum fram. Ég átti hann að loga en Afturelding gera vel. Jakob hér, hvað gerir hann? Ætlar hann að fara í skotið? Ja, leggur hann til hliðar. Boltar á teginn en Ari setur hann í horn. Já, það liggur á Káringum með stundina. Afturelding eiga virkilega flotta leikinga til. Jakob með lága spyrnu aftur á teginn. Gengur illa að koma hann í burtu og já. Hann enda bara því að negla honum eins langt og það getur hjá hann að horn. Þetta er algjör óþarfa að boltan inn á vellinum. Já, hann var komin aftur. Það er Ísak sem ætlar að taka hornspyrnuna.
Hann lyftir honum inn á teginn, flottu bolti, boltinn í loft. Jakob með skallan, en það er rétt fram hjá markinu. Kormákur, minnst hann bolta aðeins langt frá sér, já. En hann vinnur hann aftur. Tapar hann sinna aftur. Kemur hann svo bara í yngast, já. Öruggt bara hana. Logi negli þessum bara í yngast. Langt kastinn um teginn. Skallaði burtu. Þetta yngasti er Káringa. Arnór hérna kastar honum upp völlinn, áttina Atla. Flottur snúningur hann Jakob á miðunni. Hann fer bara í skoti en það er ekki gott og fer frá við markinu. Káringar hérna enn aftur. Byrja að horfa á markmanni. Davíð fær boltann hægra megin. Hvað getur hann gert? Atli er að fara í flott hlaupa niður fyrir, fær Loga með sér, kemur honum að Loga, Logi konur í færi. Frábær sókn, frábært mark af KR. Logi Þórólfsson að minnka munið fyrir þá. Staðan hann er 2-1. Þetta var virkilega lagleg sókn. Logi enda á að setja hann á milli fóta markmanns Aftureldingar. En Aftureldingar ætlaði bara að svara strax fyrir hálfleik. Ísak er svo sannlega, og þeir eru komin teginn og skotið er rétt fram hjá markinu. Líklega það síðasta sem að gerist í þessum fyrir hálfleik. Er spyrnaði boltanum og í það mund flautar dómarinn til hálfleiks. Staðan er 2-1 fyrir Aftureldingu. Þá er allt að vera klárt aftur fyrir seinni hálfleikinn. Dómarinn er klár, flautar leikinn hérna á. 15 mínútur eftir þessum æsispennandi leik. 2-1 fyrir Aftureldingu. Káringar minnka hugurinn hér á síðustu mínútu í fyrri hálfleik fram með frábæru marki. En það er Afturelding sem ætlar að eiga fyrstu sóknuna hér. Þessi bolti fer samt bara aftur fyrir engin hætta. Salvador hérna spilar á Kormák. Kormák tilbaka. Salvador setur hann beint að miðunni Jakob. Og Afturelding með skotið en þetta er fram í markinu.
Hér, Logi með snúningin, skemmtilegt, klobban nær ekki halda boltanum. Já, þessi bolti innkast. Það kom innkasti inn á teginn og þar kemur Kormákur og setur hann í horn. Boltinn hérna, Láran Tegn, Salóta gerir vel, kemur hann frá. Það var Atli, Atli snýr hérna en það er ekki að fara nú á langt. Hér, Jakob, hefur betri í baráttunum 2, konar på tegnu, finnur Ísak í gegn en Ísak nær ekki. Valdi á boltanum og bolti við beint á Salvador Di Matteo í markinu. Salvador sparkar boltanum inn á völlinn, í áttu alla. En varnarmaður Aftureldingar líka sterkur, lesa þetta, grípur inn í. Jakob býður eftir hlaupinu hérna frá Ísak. En þeir eru komin boltanum að hægra megin, skotið er framhjá markinu. Já, Aftureldingar ógna hérna, fyrstu mínúturnar aftur. Halda áfram sem fráar horfið í fyrirhálfleik og hér vinnur Ísak boltann inn á tegnum. Vill fá eitthvað þarna en fær ekkert, ég held að það sé hárrétt hjá dómara leiksins. Eftir lengst tilbaka, Atli kemur í pressuna, gerir vel, truflaði á Káringa að vinna boltann, nú geta þið sótt hratt, Logi hérna á fleygiferð. Með marga með sér, ákveður að fara sjálfur, Sölvi íti við honum en Logi frábærlega gert, kemur boltanum með á teginn og þessi endar í markinu, sýnist að vera Davíð Magnússon sem að skora þetta mark. Jafna meti fyrir Káringa, frábær sprettur frá Loga, svo að bjó algjörlega til þetta mark. Og Davíð setur hann í marki og jafnar 2-2. Káringar virkilega sprækir í skyndisóknunum sínum. Afturlending þurfa að passa sig, henda ekki mörgum mönnum fram greinilega. Og hér fer boltinn aftur yfir. Sýnist hann hafa farið þarna í andliti á Jakobi út af. Ekki verið gott. Já, hann jafnar sig og leikurinn getur haldið áfram. Kormákur hérna og Salvador sem að setur hann fram. Jakob hérna að koma hérna gegn en gengur ekki. Innkast sem að Aftureldingar. Kári hérna, setur hann upp völlinn, þetta er bara skotfæri, setur á markið en Salvador öruggur með þetta. Þetta boltinn tiltölulega beint á hann. Boltinn upp á Loga. Arnór er að koma með, hvað gerir Logi? Fer sjálfur, finnur Arnór. Davíð er að koma fjær, Logi fór boltann aftur. Og þessi fer að varnarmanni aftur yfir. Hartnama tækifæri fyrir Káringa að komast yfir leiknum. Hér, hárbolti inn á fjær eða bara ekki inn á neitt, heldur bara aftur fyrir. Sér Afturelding komaðinu upp vinstri kantinn. Káringa vinna hann eftir flotta vörn. Kári hér, vantar hjálp en skiptir ekki máli, fer bara sjálfur. Svo setja hann í svæði en það er engin mættur hann. Arnór er samt á fleygiferð og hefur betur
Frábærlega gert hjá Arnari að koma einn í gegn í markmannum, en glæsileg vörð þarna og náður að koma boltanum í burtu. Já, þetta var frábærlega gert hjá varnarmanni eftir að þetta bjargaði markið á öðurstundu. Það er aldeilis líf í þessu leik. Sigurinn getur dottið báðum megin. Já, afsakið það, duttum aðeins út í smá. Það er búið að kippa hljóðin í lag. Jakob fyrir boltan. Kemur honum upp og það er ekki. Arnór bara setur hann út af. Á honum til stór hættu þetta. Sölvi á Jakob. Hérna takar hann bara báðir. Dagfinnur liggur eftir. Þetta verður ekki verið gott. Þetta var bara pínu platt. Jájá, allt í góðu. Ætlar að taka hingast í þarna. Þarna tekur hann fyrir alvöru, jájá. Við vissum það alveg, þetta var smá platti á hann. Það var afturölding hér, hvað geta það gert? Jú, fer fram hjá Davíð. Kemst ekki fram hjá Atla, nei. Og Kristján kemur honum í burtu þarna. Mun ekki miklu ef Ísak hefði fengið boltana. Þá var hann mjög líklega sett hann á markið. Og hér Ísak, margir í kringum hann, fer niður, nei, ekkert á þetta. Margir í kringum Jakob, erfitt, hann vinnur boltan aftur. Kristján hér, nær hann halda boltanum með hann. Já, vinnur yngastið. Kemur hann að Kára. Kári, erfið að sending og Kristján sem missir boltan út af. Jakob hér, með Kári sér, leggur hann tilbaka. Já, þetta er erfitt. Vantar mér hreyfingu á bolta í afturhaldingu núna. Hér fyrir niður, neini, þetta er ekkert. Þeir falla hérna hver á fætur öðrum, ekkert á þetta. Liggur hérna eftir en afturhaldingur er ennþá svo frábær stúningur og Sölva með skot en Kristján gerir frábærlega að komast fyrir. Boltinn er fjær. Geta það komið hann aftur fyrir? Nei, Kári kemur í veg fyrir það. En afturhalding fær enga síður yngastið. Jakob, það er komin langa boltir alltaf. Nú er einhvers setja hausinn í hann. Það gera er en frábærlega gert hjá Salvador í markinu. Við þetta. Setur hann svo strax upp á Arnór. Frábær sending. Arnór með svæði til að fara í. Hann náði ekki alveg að leggja fyrir sig svona höfð árum, hann er afturhaldið komast tilbaka. Hér koma 3-2. Boltinn er til vinstri en sendingin of föst.
á Arnór. Nú eru Káringar margir í sókninni. Nú verður hann að losa boltan. Skýtur að löngu færi. Þetta var ekki líklegt til árangurs. En allir Káringar eru svo stopp. Enginn sem vildi fá boltan að þið virtist vera. Ísak hann 1 á móti 3 en þetta var ekki nægilega vel gert hjá honum. Jakob hérna, leggur hann tilbaka. Getur afturlending sótt. Jakob, nú ætti hann að hlaða í skotið sem hann nú gerir en fer beint í Arnór. Þetta hefur ekki verið það þetta biður hann strax skiptingu. Fékk hann í ribbennin. Jakob með hann hérna fyrir Saldover og svo komaði boltanum í burtu. Hér er kringjan, koma svo boltanir frá Káringar. Hér gerir Kári vel, vinnur boltan, nú eru þeir margir í sókninni. Og Atli Heiðar setur hann að loga Dagfinn, boltin aðeins fyrir aftan hann. En Dagfinn heldur boltanum, kemur hann fyrir markið, nei, þessi bolti fer bara aftur fyrir. Var með 2 samverðan tegnum. Afturhalding fljótir að byrja leikinn aftur, Jakob reynir að senda í gegnum, þessi sendi ekki nóg fyrst. Logi kemur þessu í burtu. Hér afturlýsing, gerir þetta vel, getur hann að koma upp hægri kantinn, það er pláss fyrir hann. Atli kemur þessum út af. Segir lítið eftir leiknum, tæpar 2 mínútur og afturlýsing er hann að sækja mark. Sölvi hér. En Dagfinn stoppar hann. Brautar hann sér, nei, segir dómarinn. Og Sölvi, hann er komið með skotið. Ari fer fyrir. Þeir henda sér fyrir boltan. Hver á fætur öðrum hérna. Afturlýsing, eiga hérna hornið. Hvað geta það gert? Boltinn, nei, þessi fer yfir alla pakkan. Innkast hinum megin. Hér, Kári. Það er spurning með þetta að þetta er ólöglegt að festa bolta svona milli. Þannig að það er aukas á, þannig að afturhalding. Nei, það er bara dómaruppkast sem afturhalding vinnur. Hann er komin í frábært færi hérna. Hvað gerir hann? Hann er með skotið. Það er í Ara aftur skot. Logi fer fyrir og Logi neglir hann svo í burtu. Káringar í nauðvörðina síðustu mínúturnar. Náðu þeir að halda þetta út. Yngstið á að koma langt inn á tegi núna. Hitt ekki boltan, bolti leikur í gegnum pakkan. Hver hefur betur hana? Og það er bara vítaspyrna. Við leiktíminn að renna út þegar þeir dæma vítaspyrnu hér. Það voru 5 sekúndur eftir og þetta er bara síðasta sem gerist í leiknum. Jakob á punktur í gegn Salvador. Hvor hefur betur? Fyrir sigrinum. Og það er mark og afturhelding. Sigra leikinn 3-2. Að sjálfsögðu æsispennandi leikur sem endaði með því að afturhelding fór með sigur á hólmi. Kannski sanngjarnt myndi einhver segja. En Káringar börðust hetjulega, hentu sér fyrir skot. Hvert skoti á fætur öðrum hér í lokin. En það var afturhelding sem hafði betur.
Já, næst það hérna leikur Fram 6 og Hamar 2 í frönsku deildinni. Það eru leikmenn Hamar sem eru í gulum vestum í þessum leik. Þegar þetta að hefjast, það eru Framarar sem byrja með boltan. Og þetta er komið af stað. Það er bara strax mikil pressa þarna hjá leikmönnum Hamar. Mikil og góð pressa en Framarar fá innkast. Boltinn fór hérna yfir næsta völl. Koma Framarar hérna. En Hamar snúa vörn í sókn. Og hvað gerist þeim? Reyna bara skotið. Boltinn í varnarmann en í hendur þar á markverðinum. Nú kemur hún hérna stutt í leik. Missi hann aðeins svo langt frá sér hérna Halldór Minna niður í leik. Hamarsmenn komnir hérna inn í teginn. Ná ekki að koma honum hérna inn í en halda boltanum þó. En þarna ná Framarar eða hvað? Nei. Mikil barátta hérna við teg. Vítateg Framara. Færa boltan alveg hérna yfir í hornið. En þarna ná Framarar að koma þessu frá í bili. En Hamarsmenn fljótir að snúa vörn í sókn aftur. Komast þarna inn í teginn en boltinn endar í hornspyrnu. Boltinn endar þarna í hornspyrnu. Sem Hamarsmenn eiga. Setur hann inn á teginn, markmaður Framara. Nær hann að slá til hans. Boltinn hann út fyrir teginn. Það gera Framarar hérna að ná hérna. Koma Framarar hérna. Flott tækling hérna að stöðva sóknina. Mikil barátta hérna. Innkast sem Framarar eiga. Koma Framarar hérna. Komur inn í teginn en Hamarsmenn stöða þetta. Innkast. Reynir að snúa af sér hérna 3. Gengur ekki. Það gera Hamarsmenn hérna. Framarar komnir hérna. Reyna þarna skoti, gekk ekki, fá boltan inn í teginn og þeir skora. Þetta
Þetta var skemmtilega gert hjá Framarum. Framarar komnir í 1-0 eftir 4 mínútna leik. Hamarsmenn byrja þetta hérna aftur. Framarar. Nei, tekst ekki að byrja sókn. Hamarsmenn reyna þá. Það gengur ekki, þá byrja Framarar aftur. Snýr sér þarna skemmtilega frá þeim. En góð vörn. Þetta var skemmtilega gert hjá framherja Hamarsmanna. En góð vörn. Gera Hamarsmenn hérna. Reyna að koma honum hérna fyrir. Það gengur ekki alveg. Framar að stöða þetta. Snúa vörn í sókn. Það er að tróða sér hérna en flott vörn. Gera Framarar hérna, reyna að koma honum inn í teginn, það tekst, en þeir eru sterkir hérna í vörninni hjá Hamar. Hérna einhver klessa í horninu, hann kemur út úr því. Boltinn hérna fyrir markið en í hendurnar á markverði Hamars. Ekki alveg gengið að Hamarsmönnum. Missa boltan hann út af. Framarar fljótir að taka þetta innkast. Smá sofandáttur í vörninni hana. Reyna að koma honum fyrir en beint í hendur markvarðar. Sparkar svo langt fram. Það er út hjá fljótir þarna Hamarsmenn að taka þetta innkast og eru komnir inn í teginn en vel vakandi í markinu á Frömmurum. Fljótur að koma þessi leik aftur. Hamarsmenn er ekki alveg að ná að brjóta sig þarna í gegn. Þarna flott sending en góð vörn. Eitt varnarmaður sem lúrði þarna til að stöða þetta. Kassan Framar að eiga. Aftur færa sig aðeins Framar á völlinn. Það gera að reyna að koma honum hann fyrir markið en aftur í hendurnar á Hamars markmanninum. Kemur honum inn í leik. Fín hugsun þarna, gekk ekki alveg upp. Hótaði þarna að taka honum með höndum, ég sá nú ekki hvort hann snertið eða ekki. Gengur eitthvað erfiðlega að losa hann frá sér en það gengur á endanum. Góð pressa þarna að Framara sem eiga. Þetta hjá Hamarsmenn hins vegar.
9 mínútur búnar að þessum fyrir áleik. Negla Hamarsmenn boltan hérna langt fram og það er eltingaleikur sem framarinn vinnur, skýlur boltanum út af. Kemur hann bara strax í leik. Hvað gera framarar hérna? Reynir hérna skot. Það fer fram hjá markinu, hefði geta nota félaga sína hana. Gerði það ekki. Spila stutt. Góð vörn þarna, Pétur Ófeigur með góða vörn. Hérna langt innkast, gengur nú á endanum. Hann er að tróða sér hérna upp í hornið meðfram línunni og vinnur hornspyrnu. Það er vel gert. Kemur hornspyrnan hérna. Hún er á fjær og frábærlega gert. Finnur stóramanninn í teignum sem skallar hann inn. Og jafnar metinn í 1-1. Það er 11 mínútur eru búnar á fyrri hálfleik. Þá koma framarar. Það reyna að svara strax. Kemur hérna langur bolti, sennilega aðeins og langur eða eitthvað. Já, missir hann út af. En framar eru ennþá með boltan hérna. Nú sé ég ekkert þetta í horninu. Það virðist vera eitthvað sem framar er eiga. Reynir skot þarna ný varnarmann. Mikil barátta um boltan hérna. Þar á ég að framfá innkast. Pínir boltanum hana, en finnur hann aftur. Það er að tróða sér hérna í gegn. Hann nægir ekki að skila honum á félaga sinn. Hamarsmenn koma aftur og reyna að tróða hann í gegn og framar að þétti fyrir. Það eru framarar sem eiga þetta. Fær hann hérna yfir til vinstri. Hann fer af stað. Og kominn alla leið inn í teig. En þá stöðva Hamarsmenn þetta. Kom honum ekki nægilega langt í burtu þó. Boltinn er laus þarna og Hamarsmenn ná valda á honum og kom með langan bolta. Hvað gerist þetta markmaðurinn út með flotta tæklingu. Boltinn að Hamarsmanninum og út af. Fastur upp á varamannaskili hérna. Boltinn. Markmaðurinn sterkur. Það er að færa þetta, að redda þessu. Markspyrna. Það er 1 mínúta eftir að þessum fyrri hálfleik. Kemur þetta
með fastan bolta upp miðuna. Hamarsmenn stöðu þetta. Mikil barátta. Hörku barátta í þessum leik hérna. Enda þetta. Innkast. Hamarsmenn eiga og boltinn endar hérna út fyrir endamörk. Þegar Steini Tryggva flautar til hálfleiks. 1-1 í hálfleik. Já, þá fer seinni hálfleikur að byrja. Hamarsmenn byrja með boltan. Þetta er komið af stað. 1-1. Koma framar hérna gott hlaup en frábær vörn hjá Hamarsmönnum. Skemmtilegu snúningur hérna og koma Hamarsmenn bara á framarar með góða vörn. Og skotið en það við komum í varnarmanni og endar hjá markverði og framara. Herðu, frábærlega gert hjá framaranum hana. Prjóna sig í gegn. Og hvað er dæmt hérna? Það er vítaspyrna. Framarar fá vítaspyrnu. Þetta var skemmtilega gert. Prjónaði sig þarna í gegn. Og hann ætlar að taka þetta sjálfur bara. Hvað gerist hérna? Og það er örugt upp í hornið. Skemmtilega gert. Og framarar komnir í 2-1. Þá fá Hamarsmenn stuðning úr stúkunni í kjölfarið. Hamarsmenn er ekkert að stressa sig samt. Það er nóg eftir. Þetta er góð pressa í frumurum. Skila sér innkasti til Hamarsmanna. Taka þetta hérna stutt.
taka stuttaspilið og svo eitt langan. Það gengur ekki. Framar að stöða þetta á miðunni. Reyna að prjóna sig hérna í gegn. Og enda svo á skotið. Það er frábært skot. Glæsilegt skot niður í hornið. Skemmtilega gert. Og staðan orðin 3-1 allt í einu. En eins og ég sagði, það er nóg eftir. Tólf mínútur rétt rúmar eftir af þessum leik. Nógu tími fyrir nokkuð mörk. Ætla hann að prjóna sig upp kantinn, það gengur ekki. Það var óþarfa brot, fannst mér. Það endar á aukaspyrnu fyrir Framara. Einhver pirringur í gangi. Framara að reyna að spyrna þessu hérna langt fram. Og það gengur á endanum, hann lag hérna og hann ætlar að prjóna sig í gegn. Það gengur ekki. Framara að vinna þá hornspyrnu. Hann kemur út þessari hornspyrnu. Kemur hérna út og reyna hérna skot, gengur ekki en boltinn endar hjá Frömmurum samt. En Hamarsmenn koma þessi burtu með flottan bolta en vel unnið tilbaka hjá Frömmurum. Taka hérna stutt, innkast, spila upp kantinn. En Framar á stöð, stoppa þetta aftur, það voru bara að taka 2 hjá Hamarsmönnum. Nú meira langt innkast. Og þetta endar í markspyrnu, marki Framara. Það er löng spyrna. Þetta var skemmtilega gert þarna hjá Frömmurum. Þeir eru komnir 2 hérna inn. Reynir að senda fyrir og það er mark. Skellir í þrennu. Hann er komið 3 hérna í seinni hálfleik. Og staðan orðin 4-1 eftir 20 mínútna leik. Það var skemmtilega svo góð samvinna hana á fremstu 2. Sem enda með marki. Byrja Hamarsmenn aftur. Reyna hérna að spila hann upp í horn. Gengur ekki að þessu sinni. Og Framara með góða pressu og vinna þarna innkast. Hvað gera Framara hérna? Komnir hérna og ná skoti en það er beint á markið. Sparkar sig hérna fram og það fer á Framara en Hamarsmenn stöðu þetta aftur. Þá kemur þetta misheppna skot en það verður á góðri sendingu en markmaður Hamars ver. Hamarsmenn pínu staðir núna en þetta var glæsilega gert, reiknaði með honum yfir varnarmanninn, tekur á rás, en þetta er flott unnið tilbaka.
Gera Hamarsmenn hérna aðeins á lausbolti og Framar að koma skemmtilega í burtu þarna og aðeins og seinna að spila þarna boltinn allt í einu yfirfyrir og Hamarsmenn skora. Staðan orðin 4-2, þetta er fljótt að gerast. Þetta er fljótt að gerast í fótboltanum. 7,5 eftir, staðan 4-2 fyrir Framara. Framara að spilna boltanum hérna fram. Reyna að treysta það. Þetta var skemmtilega gert, þetta er púra aukaspilna. Þetta hefur ekki verið gott. Fær aukaspilnu. Þetta er klárlega skotfæri fyrir einhvern góðan. Góða löpp. Hann ætlar að gera þetta bara sjálfur, strákurinn. Stóru mennirnir koma inn í teginn. Standa þarna fyrir markverðinum. Og hann setur hann á markið. En hann verður þetta glæsilega. Hamarsmenn halda boltanum þá. Og gera þetta næra að prjóna sig í gegn. Kemur hann fyrir. Og boltinn í stöngina. Og Framar að koma þessu frá. Óheppnir þarna Hamarsmenn. En þá snúa Framar af vörn í sókn. En gott stopp hann í vörninni. Þetta gera Framar að vel. Hvað gera þeir? Koma honum hana. En markmaður Hamars vel vakandi. Og nær þessu. Hvað gera Hamarsmenn hérna? Hann hættir ekkert, þetta er frábærlega gert. Hvað gera hann? Þetta er vítaspyrna. Hann kom sér inn í teginn, hann hafði tekið niður. Víti dæmt. Hann liggur eftir. Þar smá aðhlynningu. Þetta var skemmtilega gert því að hann prjónaði sig inn í teginn hann. Fékk vítaspyrnuna og getur minkað þetta í 4-3. Þegar 5 mínútur eru eftir af þessu. Smá tíma þarna, hann er meitt sig eitthvað en við erum tilbúinir að taka þetta hérna. Ég sé nú ekki alveg hver er að taka þetta. Og hann skýtur yfir markið. Óheppinn þarna. Óheppinn þarna. Leikmaður Hamars setur hann yfir úr vítaspyrnunni. Þá gullið tækifæri til að koma þeim algjörlega inn í leikinn aftur. En það er, svo ég segi, 4 mínútur nóg fyrir mörk. Það er alveg svoleiðis. Koma Hamarsmenn hérna, þeir eru ekkert hættir. Og ná skotinu, þarna kemur markið. Frábært skot. Og staðan orðin 4-3 þegar 4 mínútur eftir. 4-3. Hörkuleikur. Gerist hérna að Hamarsmenn fá tíma til að spila aðeins en þarna aðeins og fljótir á sér en vinna bara aftur. Það er aukaspyrna eða hvað, nei það er bara hagnaður. Koma Framarar. Það gerir hann langar að skjóta og hann gerir það. Boltinn í hendurnar á markverðinum. Spinnur honum hérna fram. Þetta er aukaspyrna, eða ekki, jú.
Sparka svo boltanum í burtu. Þetta var í guldspjald í 11 manna. Einhver pirringur þarna í Hamarsmönnum. Óþarfa kannski. Hvað gerir hérna? Hann er rosalega snöggur, erfitt að eiga við hann en frábærlega varið. Það kemur hún strax í leikmarkmaðurinn Framara. Það er innkast hérna sem Framarar eiga. 2 mínútur eftir. Hamarsmenn með boltan hérna núna. Áfram, ekki dæmt. En boltin lekur hann í gegn og Framarar ná boltanum. Kom honum inn í leik. Spynna honum upp völlin. En bara beint lappirnar á varnarmönnum Hamars. Spila hérna rólega. Spila þetta hérna skemmtilega, reyna að vera skynsamir. Svo eitt langur upp í horn og það gengur. Það missir síðan boltan og endar í markspyrnu Framara. 1 mínúta eftir. Hvað gera Hamarsmenn hérna? Nú fyrir hver að vera síðastur, þeir ætla að jafna þetta. Framarar eru þéttir í vörninni. En þetta endar í innkasti Hamars. 40 sekúndur. Nú koma Framarar. Nú er þetta sennilega komið. Hjá Frömmurum. Fer bara hann upp í hot. Boltinn endar í hotspyrnu Framara. Þeir eru ekkert að flýta sér, tíminn vinnur með þeim og hafa skallað aftur hot. Og dómarinn flautar til leiksloka. Loka tölur 4-3 fyrir Framara í frönsku deildinni. Jæja, við höldum áfram.
Nú er það leikur milli Stjörnunar 4 og Fylkis 4 í dönsku deildinni. Það er Stjörnumenn sem byrja þetta. Og þetta er komið á stað. Stjörnumenn sem eru með boltan. Fylkismenn vinna hann. Kemur Stjarnan. Prjóna sig hérna í gegn, kemur boltanum fyrir og hann endar inni. Það er mark frá Stjörnumönnum strax á fyrstu mínútu. 1-0. Sá nú ekki nákvæmlega hver skoraði. Já, myndi snúa sig við, þá geti ég sagt eitthvað. Já, byrja Fylkismenn þetta. Stjarnan vinnur hann aftur. Fær hann hérna yfir til hægri. Fyrirgjöf. En þessi fer fram hjá markinu. Spyrna hérna langt fram. Allalega yfir á markvörð Stjörnunar. Sem kastar hann hérna fram. Kemur hann fram út af. Fylkismenn hérna spila vel út úr þessu. Og kemur hérna í gegn aðeins og langur sannlega. Markvörður Stjörnunar lendir í smá vandræðum hann á hotspinna sem Fylkismenn eiga. Hún kemur hérna nær inn í tegin en Mattias í markinu handsama boltan. Hann er eitthvað óákveðinn í markinu, hvert hann á að senda. Kemur hann með inn á miðuna, fær hann bara aftur. Spinnir hann fram. En Fylkismenn ná honum. Skilur hann bara aftur til Stjörnumanna. Þeir koma honum hérna. Nei, þeir koma honum bara ekki neitt. Fylkismenn snúa aftur, en þá var það bara tilbaka. Þetta er bara hérna fram og tilbaka á miðjum vellinum. Þetta leysa Stjörnumenn vel. Fyrirliðin hérna með boltan, númer 20, Gabriel Páll. Færi hann hérna yfir aðeins og fastur. Óheppinn. Það var sannlega leikmaður númer 22, Sveinbjörn, sem skoraði markið hérna á hann. Mér skjáttlast ekki. Innkast sem Fylkismenn eiga. Annað innkast. Nú er það innkast sem Stjörnumenn eiga. Ákveðin handbolti í gangi hérna akkurat núna. Fá Stjörnumenn eitthvað, nei. Fylkismenn stöðu þetta bara og snúa hérna rólegur á boltanum. Kemur í leik. Missir hann síðan út af. Það kemur innkast aðeins og langt. Það var bara innkast hinum einn.
Kemur hérna. Hann fær hérna smá pláss, sendir hann. Geta komið honum fyrir núna. Gera það. En Fylkismenn stöðva þetta. Skemmtilega gert þarna hjá Sveinbirni. Reynir að koma honum þarna fyrir en endar á hornspyrnu. Önnur hornspyrna. Þarna kemur hann fyrir. Boltinn laus í teignum þarna. En endar með skotið sem Fylkismarkmannum verið vel. Svo koma þeir þessu frá. Smá misskilningur þarna. Og Stjörnumenn grimmir ná boltanum aftur. Hvað gerist hérna? Darra dans. Frábær barátta hérna í báðum liðum. Fylkismenn rólegir hérna öftustu línu, kannski fullur rólegir. Halda honum hérna en endar í innkasti Stjörnumanna. Þetta var skemmtilega gert, komin í færi, en vel varið. Og svo framhjá. Óheppinn hérna. Leikmaður númer 4, Valdimar. Fekk boltan óvænt hérna, hitt hann ekki nógu vel. Koma Fylkismenn. Hvað gera Fylkismenn hérna? Það vil leiða aðeins á þeim. Þessi endar í höndunum á Mattías í markinu. Dansaði með boltan Stjörnumenn. Snúa vörn í sókn. Kom honum hann á Valdimar sem á skot, það rétt framhjá. Óheppinn. Koma Fylkismenn hérna. Innkast. Tekið langt upp að vítateig Stjörnumanna. Hann gengur ekki alveg. Sveinbjörn vinnur vel tilbaka. Sveinbjörn óheppinn þarna. En ónákvæm sending þarna í Fylkismönnum. Sveinbjörn hérna, hann er rólegur á boltan, hann er flinkur með boltan. Flotta skiptingu þarna, nær hann halda þess inn á, já. En það er rétt svo bara. Endar í innkasti Fylkismanna sem treði sér hérna í gegn, þetta innkast. Með boltan hérna á vinstri kantinum, fær hann inn á miðuna, en það er góð vinnsla í Stjörnumönnum. Þeir eru fljótir að snúa vörn í sókn alltaf. Fylkismenn náður að gera eitthvað. Nei, svarið. En þeir eru þéttir hérna aftast, ná að stöða þetta. Og Stjörnumenn ná að læða boltanum inn hérna, frábærlega gert. Ísak Aron. Tvö 0.
þegar að sirka 10 mínútur eru búnar að fyrri hálfleik. Koma Stjörnumenn hérna. Gott spil. Þetta var skemmtilega gert þarna hjá Gabriel. Komin inn í teginn, kemur hún fyrir. Gengur ekki alveg upp þarna, boltinn framhjá. Fylkismenn ná ekki að koma þessi almennilegt spil hérna. Stjörnumenn snúa bara aftur í sókn. Reyna að koma hún fyrir þarna, endar í hornspyrnu. Ísak Aron býr sig undir að taka hana. Hún kemur hérna. Hörkubarda þarna, endar í aukaspyrnu sem Stjarnan. Hvað gera Stjörnumenn hérna? Þetta er algjört skotfæri. Og hann skýtur bara, það er framhjá markinu, endar í hornspyrnu. Og það er flott hornspyrna, þannig að bjarga á línu Fylkismenn. Bara þetta hérna. Fylkismenn órættið að spila þarna aftast. Getur verið hættulegt. Þannig að prjóna sér í gegn Stjörnumenn. En það var flott spil hérna. Stjörnumenn koma hérna. Hörkubarátta endar í innkasti Stjörnumanna. Langt innkast. En Fylkismenn vel vakandi hérna. Innkast Stjörnumanna hérna inn á teginn. En sendingin of langt. Fylkismenn þurfa að sækja boltan hérna yfir á vörn 10. Hvað gera Fylkismenn núna? 1 mínúta eftir á fyrri hálfleik. Koma Stjörnumenn. Hann missir boltan hana. En þetta endar í aukaspyrnu. Sá nú ekki alveg hvað gerist hana. En aukaspyrna dæmt. Sýnist að vera
Heimir, ég er ekki alveg viss samt, hann tekur þetta, hann skýtur fast í skeytina, frábært mark, staðan orðin 3-0 þegar við það detta hérna í hálfleik, frábært mark. Byrja Fylkismenn hérna. Þá flautar Patrik til hálfleiks. Staðan 3-0 fyrir Stjörnuna. Jæja, þá seinni hálfleikurinn farin af stað. Og Stjarnan koma hérna bara strax inn í teginn, prjóna sig fram í markverðinum, en boltinn framhjá markinu. Hotspinna hefur farið í Fylkis og varnarmann, ekkert verður úr henni. Hvað gera Stjörnumenn hérna? Færa boltan frá vinstri til hægri og svo aftur hægri til vinstri og með skotið það endar í hotspinnu. Hún kemur hér og það inn í miðjan vítategin en skotið framhjá. Koma Fylkismenn. Hvað gera þeir hérna? Fylkismenn reyna hann að koma hann fyrir markið, gengur ekki. Stjörnumenn stöðva þetta, koma boltanum frá. Einhver misskilningur hérna á Fylkis, snýr aftur með skotið en boltinn í fangið á Stjörnumarkverðinum. Koma Stjörnumenn hérna, reyna að færa hann yfir, gengur ekki og það eru Fylkismenn. Það gengur ekki. En Stjarnan hérna með boltan, hann alveg einn finna hann og hann sloppinn í gegn. Snýr hérna skemmtilega með skotið en það varið í hotn. Meitt sig eitthvað hérna markur í Fylkis. Hotspinna sem Stjarnan á. Gerar hérna, kom honum hann inn í en það skallaði í burtu.
Stjarnan heldur áfram bara með skotið. Það er vel varið. Komum hérna stutt í leik. Spila upp hérna vinstra megin. Og lengra. Stjörnumenn stöðva þetta innkast sem Fylkismenn eiga. Koma Stjörnumenn hérna aftur, gengur ekki upp og snúa Fylkismenn. Stjarnan eru sterkir. Stjörnumenn spila hérna tilbaka á markvörðin sinn. Mattias er eitthvað hann að leika sem með boltan. Þetta heppnast. Þetta er innkasti Fylkis. Boltinn komin hérna. Leikurinn hélt hérna áfram. Og endur taka þetta innkast að þurfti að hlúa markverði Stjörnunnar. Fylkismenn endur taka innkastið. Það fara að kólna verulega í veðri hérna, rigning. Hérna er mikil pressa í Fylkismönnum en boltinn framhjá. Stjörnumenn fljótur að koma leik en Fylkismenn vinna hann aftur eða hvað. Stjörnumenn órætti við að spila honum hann aftast. Halda honum hann inn á í horninu, vel gert. Kom honum frá. Frábær sprettur hann, hann er komin alla leiðin í teginn og vippar hann hann í andlitið. Markvörður Fylkis fær hann beint í andlitið, þetta er ekki gott. Hann meitir sig hann. Ekki gott að fá boltan í andlitið, hvað þá þegar orðið kalt. En hann harkar þetta að sér. Koma Stjörnumenn hérna. Komnu upp í horn en það er innkast sem Fylkismenn eiga. Stjarnan eru segir með skot hérna en boltinn í hendurnar á markvörð Fylkis. Reyna að koma inn í leik, hann fer beint á Sveinbjörn sem prjónar sig inn í gegn. Hann er komin inn í teginn með skot en það er varið. Koma Fylkismenn, náður að komast í gegnum þessa Stjörnuvörn. Nei, ekki þetta skipti.
Innkast sem Stjarnan á. 7 mínútur eftir á þessu, 3-0 fyrir Stjörnuna. Hvað gerist hérna? Einhver misskilningur hérna í Fylkisvörninni. Stjarnan ennþá með boltan hérna, komnir inn í teginn, Sveinbjörn. Reynir að spila honum hérna tilbaka, gengur ekki. Og Fylkismenn fá innkastið. En Stjarnan, þeir eru ekkert hættir. Hlaupa Fylkismönnum ekkert inn í þennan leik. Þarna eru komnir enn og aftur inn í teginn. Hvað gerist hérna í Stjörnumönnum? Þeir bjarga þessu Fylkismenn síðustu stundu. Ekki nógu langt þarna samt, en vel varið. Boltinn allalegið hérna, Stjörnumarkmanninn. Þeir spila þetta bara. Það komnir hérna Gabriel Páll. Heldur boltanum vel hérna, glæsilega gert. Sennilega brotið á honum hérna, en dómarinn gerir ekkert í því. Fylkismaðurinn missir síðan boltan út af innkast sem Stjarnan á. Ná Fylkismenn hérna snúa þessu og fá aukaspyrnuna hérna. Þetta var algjört óvilja verk. Rétt rúma 4 mínútur eftir á þessu hérna. Kemur Stjarnan, Fylkismenn stöðva þetta. Koma Stjörnumenn hérna komnir inn í teginn, en góð vörn, hornspyrna, niðurstaðan. Komin helli demba hérna á Akureyri. Hornspyrnan tekin hérna út. Reynir svo að setja hann inn í teginn, gengur ekki. Langur bolti frá Fylkismarkmanninum. Stjörnumenn stöðva þetta. Skemmtileg fóthæfina hana. Heldur honum inn á. Gabriel Páll gerir þetta vel. Kemur honum fyrir á Sveinbjörn sem á skot. Það er vel varið. Skemmtilegt spil hana á Stjörnumönnum. Það var að Fylkismenn. En sem fyrr er það Stjörnumenn sem stöðva þetta bara. Eða hvað? Já. Rétt rúmar 2 mínútur eftir. Boltinn einhvers staðar langt í burtu. Hann er að koma þarna síns mér. Kemur innkastið. Hann missir boltan þarna síndist mér í bleytunni.
Gabriel Páll heldur þess inn á. Hún vinnur ekki hornspyrnu. Ná að bjarga þessu þarna fylkismenn. Stjörnumenn eru grimmir. Hörku árekstur þarna en boltinn á milli. Stjörnumenn sem fyrr halda áfram. Gabriel Páll en vel varið. 1,5 eftir. Kemur hornspyrnan hérna og hann endar inni. Það er Sveinbjörn sem skora bara úr hornspyrnunni. Boltinn lak hann inn. Og hann dappar. Hvorki meira en ég minna. Ein mínúti eftir á sig hérna í þessari helli dembu hérna sem við verðum að bjóða okkur upp á í lok dags. Innkast sem fylkismenn eiga hérna. Koma fylkismenn. Tæklingarna Stjarnan heldur boltanum. Rólegir hérna Mattias kemur boltanum fram og hérna er flauta til leiksloka. Endar með 4-0 sigri Stjörnunnar á Fylki í dönsku deildinni. Já, næst á dagskrá leikur Njarðvík 4 gegn Fjölni 9 í hollensku deildinni og þetta er bara komið af stað. Það er ekkert verið að tvínóna við þetta neitt. Nei, það er rétt verið. Njarðvík í sínum grænu, Fjölnir í gulum. Það er komin helli demba. Ótrúlegt. Þetta eins og rignir aldrei á Akureyri. Nei. Þá gerist þetta ofta á enninum. Svona yfirleitt. Já.
Venjulega náttúrulega sól og blíða eins og allir vita. Jú, jú. Já. En það var alveg boltinn maður, ha? Það er boltinn, hann stoppar ekkert. Nei. Herðu lið Njarðvíkinga. Það er þannig skipað í dag að í markinu það er Mikael. Svo er nummer 35 Ernir, nummer 60 Alexander, nummer 46 Tristan, nummer 34 Stefán, nummer 72 Alex, nummer 56 Guðmundur og nummer 45 Jökull. Hörkulið. Hörkulið. Búist við miklu. Á, klálega. Á báðum liðum reyndar. Þó svo við séum ekki með nöfnin á Fjölnisliðin. Nei, því miður. Það hefði verið frábært. En við fáum ekki allt sem við kjósum. Nei. Við fáum þetta kannski seinna. Alexander, hann tekur hérna hratt ingast, þetta er vel gert. Og er náttúrulega að sleppa í gegn Njarðvíkingar. Skipti máli að vera snöggur að hugsa. Jú, jú. Á, Ernir hérna, Njarðvíkingar margir í sókninni, frábærlega gert. Komin inn í teginn bara. Kannski vilja sjá hann reyna að leggja hann út í teginn, hann var menn með sér. Það kom í leikirna. Móti gaman skita að Bjarni Fannar Stefánsson stendur á myndavél. Já, það er hérna. Sendum hann út í rigninguna. Það er bara gott. Það er á hann heima. Eins og hann segir alltaf sjálfur. Mér finnst rigningi góð, segir hann. Já. Þannig að við setjum hann þetta bara þangað. Hérna er sendingin aðeins og föst fyrir Jökull. Njarðvíkingar í fínu séns. Koma sér upp öllin. Ingastfjölnir. Ingastfjölnir. Er boltinn týndur eða? Nei, hann er þarna. Einhver miskilningur. Já, Njarðvíkingar held að þeir ættu en það er nú veist, það var ekki. Njarðvíkustrákarnir hann þéttir í pakka. Já. Þetta var góð sending hérna á Stefán. Stefán reynir að finna Jökull í gegn sem hann gerir ekki. Nei, skemmtilegt útlöp þarna. Markmaður Fjölnis mættur til að taka boltan. Innkast inn á teginn. Og sjá vilja Stefán setja meiri kraft í þetta. En Fjölnismenn ná þessu í burtu. Ekki langt. nei. Það missir hann að nota. Já. Hann ætlaði sér að kasta hann langt þarna, sá ég. Já. En Stefán bara skalla hann að bolta og svo náður hann niður að gera Ernir. Já, Ernir og Stefán er aðeins að spila þessa mild sín. Þetta er enda með innkasti Fjölnis aftur á sama stað á hann. Já. Það verður ekkert úr þessu. Eða hvað? Mikið darraða dansarna sem enda með Njarðvík. Já, frábær sprettur hérna. Það er skemmtilega gert. Hann er stoppaður. Hörku barátta hérna. Hollenska deildin býður upp á gæði. Klálega. Það er bara svoleiðis. Mikill pakki sem er að myndast þarna á miðunni. Leikinn þessi með boltan. Alltaf sé kannski aðeins svo mikið en. Já. Stefán og Ernir. Ernir, hann er að horfa, hann er að leita. Ákveður að fara sjálfur, en það er engin möguleiki í boði en. Missir boltan hann nota. Já, völlurinn og mjór fyrir hann. Já. Það er innkast. En þeir komast inn í þetta og hann er komin í já, nei, þarna mátti ekki miklu muna að Tristan Hálsbreytt, þú hafði komið sér í færi þarna. Tristan komin í dauðafæri. Hann á að bera eitthvað síðust stundu. Já. Koma Fjölnismenn.
Þeir eru stöðaðir í bili. Já. Nei, þeir eru hættulegir núna. Komir einn upp hægra megin. Hann er ekki umkringjan. Gera það vel. Lokar inni og fá svo innkastið. Já. Skemmtilega gert. Já, hann ætla bara allarlega sjálfur. Nei. Hún finnst gaman að hlaupa með boltanum. Já, algjörlega. Ekki eins gaman að senda hann. Tristan eins og hann ætlar að reyna að senda henni í gegn, hann gengur ekki alveg upp. Sérðu þú, alltaf þegar Fjölnismenn komu þá eru alltaf umkringdir. Já, þeir eru þéttir hann að Njarðvíkumenn. Algjörlega. Innkastum, Alexander ætlar að taka upp á Stefán. Það var athyglisvert. Já, það er frábær bolti í gert hérna á Stefán. Stefán fer bara í skotið. Það er vel varið. Guðmundur átti þessa frábæru sendingu í gegnum Stefán. En Ernir er búinn að vinna bolta strax eftir það ekki. Jú, hann er komin í færi. En hann er stöðaður. Fjölnismenn eru dálítið síðustu stundu hérna. Já. Þeir eru alltaf vilja hafa smá spennu í þessu. Jú. Það er miklu skemmtilega fyrir áhorfendur. Það er miklu skemmtilegra. Og okkur líka. Já, algjörlega. Hvað er núna? Sá ekki alveg hvað. Ég vil að meina að boltina fer út af. Þá er bara kasta langt fram. Það er eina vitið. Það er eina vitið. Hann er daldið út af núna þessa stundina boltinn. Já, þetta innkast var Njarðvíkur. Eins og dómarinn gaf skýrt í kynna. Já. Það er eitthvað sem segir mér að þessi sé að fara í annað innkast. Nei. Hann heldur að minna hann að. Skemmtir ekki, en hann þarf að losa hann aðeins fyrr. Gerir vel að fara fram með 2-3 en svo. Ætla sér aðeins svo mikið. Já, svo þeir eru farin að hópast í kringum hann, þá er þetta orðið erfitt. Guðmundur næra honum. Nei, en þeir fá satt ykkastið. Koma Njarðvíkumenn hann að. Þeir eru búin að vera að koma honum inn í teginn. En Fjölnismenn losa hann alltaf á síðustu stundu. Já. En ég er ekki viss að það tækist núna eða hvað. En það er boltan ekki inn á teignum, en það kemur skot. Og þessi er tæpur og hann ver þetta. Þarna var Bleitan maður, ha? Þarna hjálpaði Bleitan Njarðvíkumönnum. Spýtti boltanum, já, eða ekki. Já, eða ekki, nei. Bleitan getur gert mönnum lífið leitt. Aftast. Hann var vel vakandi í markinu. Já. Það var eftir Guðmundur. En það var vel gert skílaðan boltanum og þeir voru að losa hann aðeins lengra. Þetta innkast er Fjölnismanna, það er bara svona. Þeir hafa verið dálítið í innkastunum þarna. Já, það er svona þeirra annars í dag. Verjast þétt og taka innkast. Já. Það er bara gaman að því. Annað innkast. Fjölnir á. Já. Menn virðast ekki vera að fylgjast nógu vel með handabendingum dómara. Nei. Það er víst ekki lið sem sparkar út það sem að á innkastið þannig. Nei. Nei, ok. Þá getur það hafa það á hreinu. Það er ágætt. Langur hérna upp á Jökul en hann fer bara í gegn og Guðmundur er sloppinn í gegn með frábært skot. Og klárar þetta. Glæsilega gert þarna. Hlaut að koma að því. Já, ég held eins og margir að Jökull var að fara fótbolta, nei,
hann lét hann bara fara í gegn og Guðmundur stakk sér yfir og skoraði. Glæsilega gert. Svalur í færinu, örugt fram hjá markmanninu. Enda kalt úti. Já. Já, svo sem ekki. Alltaf hlýtt á Akureyri Sindri. En hvað það? Hvað það? 11 mínútur komnar á klukkuna. Við erum komið mark í leikinn. Já. 1-0 Njarðvík. Það fara Fjölnismenn að sækja í sveðri. Ég trúi ekki öðru. Ég fara að bjóða okkur upp á eitthvað blúsandi sóknarleik. Já. Jó, Mér sýnist það. Ætlar að finna saman sér gegn, en hann var ekki alveg á tónum. En það er vont að spila fótbolta á tónum. Já. Á móti mönnum sem er í takkaskóm. Það endar ekki vel. Nei. Þarna Njarðvíkingar fastir fyrir í vörninni og endar á því að Fjölnir þeir vinna boltan aftur. Haldið á minni strákar, hann já. Og Það er innkast. á Ernir tekur enga sénsa, setur hann bara út í innkast. Hvert fór boltinn? Herðu, hann Þarna er er hann að mættur. koma. Já. Kemur langt þarna. En Njarðvíkumenn bjarga þessu eða hvað? Gera það, þá er það Jökull. Jökull í harri baráttuðina. Það er að koma boltanum áfram Alexander. Njarðvík fær að þengast, það er spurning. Sindri, fáum við annað mark Í þennan leik. fyrir hálfleikinn? Fyrir hálfleik. Já, ég hef ekki að segja það. Ég trúi ekki öðru. Boltinn þarf samt að vera inn á vellinu fyrst. Já, það er svona hjálpar til, sko. Ansi mikið innköst. Já, Stefán kemur boltanum inn á tegin. Þetta er flottur bolti. Og þarna er markmaður Fjölnis óheppinn. Ætlar að verja hann þarna en það er skoppið á boltanum sem að spýti svona áfram. Sem að gerir þetta erfiðar að reikna út boltan. Leiðilegt þarna fyrir markur Fjölnis óheppinn. En eins og við heldum, það kom annað mark. Það kom annað mark. Já. En strákarnir eru hvergi nærri hættir, þeir eru auðvitað að halda áfram. Já, það er nóg eftir. Já, því er ekkert að leggja árar í bát. 1 mínúta rétt rúm eftir það sem fyrir hálfleik. Já. Fjölnir á þengast, Arnfríður, hann er klári að taka það. Kasta boltanum inn á Sigmar. Sigmar gerir vel, ætlar að finna saman sinna þarna en neður ekki komast inn í þetta. Þetta er fram og tilbaka hérna núna. Já. Mikil baráttu á miðjunni, margir leikmenn, þannig að það er erfitt að spila út úr pakkanum. Það fer hann aðeins og langt. Þetta gerir hann vel, þá er að lósa, kannski aðeins lengra heldur en það er ekkert mál því að Ísak, hann er komin á flegi ferð þarna, fer fram hjá öðrum, já, hann ætlar ekki að hætta. Hættir nú á endanum, kemur boltanum saman sinn sem að Missir hann. Já, þá er það Jökull, hann finnur Alexander í gegn, en fyrsta sendingin sveik hann aðeins. Sóknin er þá áfram í gangi, nei, hún er ekki áfram í gangi því það er búið að flauta til hálfleiks. Þá hættir sóknin, það er stundum þannig. Já. Staðan, Njarðvík 2, Fjölnir 0.
í gang. Það eru Fjölnismenn sem byrja með boltan. Og þeir byrja að spilna langt upp völlinn. Það eru engin samverið þar. En þeir halda pressun áfram. Já. Dómarinn stoppa leikinn en það liggur meiddur maður eftir. Algjör óþarfi að halda áfram. Þetta er ekkert að gerast í leiknum þegar hann flautar. Já, hann er borin hinn út af. Hann er nýbúinn að taka húin af sér og lendi þá í þessu. Þetta, hlýtur um einhver tenging þarna á milli. Einhver myndi segja það, samansammerki. En það veitir húan krafta. Jú. Sem er vanmetinn. Það var neitt alltaf sagt að maður ætti aldrei að spila fótbolta með húi, var það ekki svoleiðis? Það var svoleiðis. Já. En Jökull gerir vel og sparkar boltanum bara upp, skila boltanum til Fjölnismanna. Fair play. Stefán kemur á Jökull. Já, Jökull gerir vel og nær að halda boltanum inn á. Hvað gerist þarna? Já, leikmennir þeir tóku bara völdin í sína hendur, bæðilið. Boltinn var út af, var ákvörðun þeirra. Já. Þráttur að Fjölnir hafi verið með boltan og dómarinn bara sagt leiknum að halda áfram. En það sá hann ekki hvort að boltinn fór út af þetta ekki. Nei. En það kvartaði enginn svo sem? Nei. En þá er það Tristan. Hvað gerir hann? Hann leggur hann tilbaka á Ernir með flotta hugmynd þannig að sendir í gegn á Alexander. Smá miskilningur hérna samt. Já, en Alexander, hvað ætlar hann að gera? Nei, Fjölnismenn hafa betur. Ernir lítur hann upp sér, hann er með menn að fjær með sér en hann kemur boltanum ekki inn á teginn. Það eru tveir lausir að inn á teg. Þarna kemur hann. Já. En góð vinsla í Fjölnisvörninni. Alex hérna í harrið baráttu. Skemmtilega gert en gott stopp hann í vörninni. Og rólegt núna er að rölda og ná í boltan fyrir innkastið. Fjölnismenn ekkert að stressa sig. Nei, þráttur að vera 2-0 undir. Já. Það þýðir kannski ekki að vera að stressa sig, nóg eftir. Algjörlega. Njarðvíkingar þeir reyna að koma sér upp völlinn, það gengur ekki alveg nógu vel. Taka 2, hún gengur miklu betur, boltinn á Alexander sem ákveður að taka ekki á mótunum og vissi ekki að leikmannum sem var þarna beitt fyrir aftan hann. Það gerir sérna Fjölnismenn er ekki að ná að finna klöfur í Njarðvíkurvörninni. Nei, en það er hún gríðilega þétt þarna. Alex og Stefán tilbaka. Mjög flottir. Ungir aðdáendur Fjölnis eru farin að spyrja hvenær þeir ætla að skora. Já. Það er spurning hvort þeir svari kalli. Leikmennirnir inn á vellinum. Já, það verður gaman að sjá. Þá eru líka stuðningsmenn Njarðvíkur farin að taka við sér og við komum alveg stemning á pallana eða á gerðugrasið. Já. Og Fjölnismenn hann náðu til að koma sér í færi. Já, þeir eru að sækja sér væri núna framar á vellinum. Já. Þessi snúningur er flottur hjá, þetta er hann Ígor sýnist mér, með við nafnast hann á treyjunni. Ígor vill ekkert vera mikið að senda boltan. Nei, hann er lunginn leikmaður en er ekki of mikið að skila honum frá sér. Nei, hérna er brott út á kantinum, rétt fyrir utan teg. Þetta er hár rétt þarna. Leikmaður Njarðvíkur liggur óvígur eftir. Ég held nú að vera fljótur að standa á fætur. Já, harkar þetta af sér. Já. Mér sýnist að vera Tristan sem ætlar að taka spyrnuna inn á teginn. Njarðvík nú bara með, þeir eru að koma þriði maðurinn inn í bóksið. Tristan setur hann bara á markið og þetta er varið í horn.
Njarðvíkumenn eru að ná að nota bleytuna mjög vel. Já, við erum að lesa greinlega vel í hana af því að algjörlega láta boltan spýtast í grasinu. Gerir markmannum erfiðar fyrir. Já. Hérna er bara, já, hornið skal tekið á réttu stað. Óþarf að lengja það meira heldur en það er. Já. Þessi flottu boltinn á teginn og ykkur með skallan en vel staðsettum markmaður Fjölnis. Handsamar hennan og fljótur að koma í leik. Þeir ætla að sækja mark. Og hann er umkeitið mörgum en nær að koma boltanum frá. Virkilega vel gert. Fjölnismenn hérna næra, nei. Missja boltan út af innkast sem að Njarðvíkingar að Koma Njarðvíkumenn hérna. Reyna að koma hann hérna inn í teginn, gengur ekki. Nei, en Njarðvíkingar eru að komast í gegn. Og Fjölnismenn bjarga þessi í hot. Gerir vel að koma sér hérna fyrir. Boltinn inn á teginn, þeir koma honum frá, ekki nóg langt samt. Boltinn þarf hann á teg, nei. Fellur hérna við. Misregnar aðeins skoppið hérna. Og þá koma Fjölnismenn á fleygiferð, heyrðu, hann er að sleppa inn í gegn. Hvað gerir hann? Og það er ítt í honum og það er vítaspyrna. Já, rétt ítt þarna í hann inn í tegnum. Vítaspyrna, það er 8 mínútur eftir og Fjölnismenn geta aldeilis komið sér inn í leikinn. Já, það er engu tíma tækifæri, þá er það núna. Æja. Hvað gerir hann? Markmaður í boltanum. Mikael í boltanum en þeir skora, Sindri. Þeir skora. Já. Og staðan er 2-1. Það er nóg eftir þessu. Nóg eftir. Það er 7,5. Við erum aftur komið með alvöru leik. Nú er þetta galop. Nú ég vona Fjölnismönnum dýrvittlisum. Já. Hljóta þeir að koma á mæta Njarðvíkingum hátt uppi. Fá trúna. Og það vill yfirleitt gerast þegar menn skora. Þannig að sjáum við þeir eru að koma sér upp völlin. Frábær móttaka hérna til að sér frá Njarðvíkur leikmannum. Ernir, hann stoppar hann inn á miðunni. Guðmundur í baráttunni, Guðmundur fær boltan aftur, hann reynir að koma hann á Tristan en það er komið líf í Fjölnismennina. Já. Þeir eru heldur betur að býta frá sér núna. Stefán með hann upp í horn og Ígor. Guðmundur, hann er að lauma sér hérna inn á teginn, hann er aleinn sem og Tristan. En boltinn ratar ekki til þeirra. Og þá ætti vel tækifæri fyrir Fjölnismenn að sækja núna. Hratt upp völlinn. Fá plássið hérna. 2 á móti 2. Hvað gerir hann? Leggur boltan samverð sinn, tekur hlaup. Hann er að taka hlaupi áfram, já. Hanna munar ekki miklu Njarðvíkingar, þeir koma að skilja sér tilbaka. En Þeir eru komin aftur með hann. Hann er bara boltinn á milli. Og Njarðvíkingar enda á að koma honum í burtu. Já, þeir þurfa að sækja hans bolta Fjölnismenn. Fá aðeins tíma til að anda. Svo boltinn komið núna aftur. Stuðningsmenn Fjölnis núna að taka við sér. nei, boltinn er ennþá týndur. Nei. Nú er hann komin í leitinnar. Já, sem og annar auka bolti. Já, það er nóg að boltinn til. Það er allt til alls hérna. Nema veðrið. Já. Og Ísak hérna. Já, Mikael handsama þennan bolta örugglega. Hann segði að tilsvert að sjá markmanninn í sömu litum og útileikmennir. Já, það er nú ekki á hverjum degi en hann fellur vel inn í.
Þarna koma Njarðvíkur með. Já, nú er tækifæri fyrir Njarðvík að Guðmundur frábær sending þarna á Stefán, glæsileg markvarsla. Þetta er ekki búið samt. Stefán ennþá með bolta, leggur hann á Tristan. En Fjölnismenn komast fyrir síðstundu. Ekki nógu langt samt. Nei, Ernir með skotið og stöngin og framhjá. Þarna hefðu Njarðvík ekki komist langt með að klára leikinn. Já, 5 mínútur eftir, sirka, kannski bara 4,5. Ja, sirka. Kannski bara akkurat 4,5. Yes. Já. Fjölnismenn spila þetta bara stutt út úr markinu en Njarðvíkurstrákarnir ná þessu. Það farið að vera erfitt að sjá hérna fyrir áhorfendum. Fjölnir er engastið. Já. Áhorfendur ekki að virða borða sem eru settir upp til að halda þeim frá vellinum. Nei. Þetta var athyglisvert innkast þarna. Fannst mér. Já, en það er áfram með leikinn og hérna er alls þetta er að komast í gegn, en Vel varið. fljótur út á móti, hann er á tánum með markinu. Já. Ígor, hvað gerir hann? Já, hann fer bara sjálfur, eða það ekki? Jú. Jú. Endar á því að taka skoti, en það er varið. Hann verðist ætla sig að skora bara. Já, Nær líka boltanum aftur. Guðmundur hérna einn af fjárstönginu ef hann hefði getað komið boltanum til hans. Já. Og boltinn upp öllinu á Fjölni. Nú þurfa þeir að fara að koma sér fram. Þarna reynar að gera það. Flott nærsting hérna. Og nær næstu því að tengja þau saman sinn. En þá er Ígor. Hann lendur á vegg. Já. Heldur betur. Það er það sem við kallan. Leikmann nr. 57 í Fjölni. Veggurinn. Hér fær markmaður Fjölnisboltann. Nei, hann ákveður að ég sá ekki hvort það var sending aftur. Sá þetta ekki almennilega. Nei. Hann miskust tók hann ekki upp með höndum, þannig að við ætlum að þessi sending. Já. Hann stíður búinn að fá þessi mark. Njarðvíkingar eru líklega núna til að bæta við marki heldur en Fjölnismenn. Að hérna leikinn. Já. Það verður að segjast. Hér er skotið frá Erni, Guðmundur fær boltann, Guðmundur fer í skotið en það er framhjá markinu. Það eru 2 mínútur eftir af þessu. Smá töguleiknum með þetta meðslum. Ég held að það sé orðið allt í góðu núna. Já. Og þau geta haldið áfram Fjölnismenn spilaðan út frá markmanni. Njarðvíkingar vinna boltan. Það gerir Stefán, hann kemur á Alexander. Alexander er komin í döðafæri, Alexander með skotið en það er vel varið, kemur út vel út á móti og loka markinu. Glæsilega gert. En tíminn vinnur með Njarðvíkingum. Boltinn hérna út á Ígor, hann fer eina snertingu til hliðar og skoti varnarmann. Áfram með boltan, hann sendir hann hérna, frábær sending. Fjölmenna það fyrir skotið. Fjölmenna. Já, Fjölnismenn Fjölmenna, það er bara svoleiðis, það er skemmtilegt að þú er bent á það en þá er Ígor að klára leiki. Hann náði markinu sinu. Já, skora hérna 3-1 og þegar það byrja hálf mínútur eftir leiknum þá getum við nú sagt það er það ekki að Njarðvík sé komið með þannig leik. Jú, það held ég. Það hljóta að vera. Já, búnir að vera sterkar aðilinn og sigurinn bara fyllilega sanngjarn. Já. Þetta sé alveg hægt að segja það. Hörðu, en hann er ekkert hættur. Ha?
Jú, hann verður að hætta núna. Dómarinn bara stoppar hann, þetta var skynsamlega gert það. En það hann tekið á rás og aldrei skila boltanum. En 3-1 sigur Njarðvíkur á Fjölni í hollensku deildinni staðreynd. Árið leik HK og Fram í forkeppni argentínsku og brasilísku deildarinnar. Local legend Sindri Skúlason mættur í bílinn til okkar. Gaman að skuli heyra okkur svona með nærveru sinni. En það hann mættur hér. Hvað segirðu, Sindri? Mjög gott. En þú sjálfur? Ég náttúrulega stórkostlegur eins og það veist, eins og alltaf. Það ekki að spyrja? Nei, það bara þannig. En það frábær dagur á æfingaleikjum. Já, þetta er búin mjög góð dagur og við erum búin að sjá fullt af góðu leikjum. Algjörlega, og þetta er ekki búið. Nei. Alls ekki, en það eru HK-ur hérna í stórsókn. Strax í byrjun leiks. Ná þó ekki að gera sér matur þessu, ekki eins og allan en þá boltanum fá innkastið. Jájá, við erum náttúrulega búin að sjá frábæra knattspyrnu í dag. Já. Það er bara svoleiðis. En það þessi strákar algjörir stillingar. Þeir eru það. Ja. En hérna HK-ingar, þeir líta svakal út þessa fyrstu mínútur. Góðu bolti hér. Þurfa samt að hörfa frá. Þá er bara að byrja upp á nýtt, er það ekki? Jó. Ólausendi sem var framar að nálægt í að stela boltanum. Já, þetta engast þegar framar á getur framar aðeins andar léttar. Búið að liggja á þau núna, þessa fyrstu 2 mínútur leiksins. Já, HK-menn alltaf með sterk lið. Klárlega. Hér er framar flegi færð. Þetta er vel gert, komin upp kantinn. Flott spil hann í HK-ingum. Aftur kantinn, vinstra megin. Og bolti fyrir en þetta er bara í... Já. Það þurfti að koma hann út í tegjum með 2 menn hann inn í tegnum og einu varnarmanni. Líkundar með þeim. Völlurinn blautur og bolti rann aðeins lengra en hann ætlaði. Já. Já. Sjá það framar er erfitt með að spila úr pressunni. Já, HK-ingar og mjög ofalega í pressunni sinni. Spurning hvort að framar þurfi bara sparka honum fram. Nei, þeir alltaf... Þeir reyna að spilið. Það er til fyrirmyndar. Já. Það koma hérna flegi færði, það er
Hann er ennþá með boltan. Já, Hann ætlar ekkert að gefa hann frá Nei, sér. Nei. Enda með að fá innkastið, það ekki? Nei. Innkastið er... Hann ætlaði ekki að hætta. Nei. Það var ekki í stöðunni. En þessi er, hvað, inn á? Nei, út af innkast. Nei, hann er út af maður. Sko, hálfa leiti spánar þessi. Hér fram að nú er tækifæri fyrir það. Nei, Grimmur hann á miðunni. Það var ekki að gefa frömmunum neitt tíma á boltan. Nei. Heyrðu, já, auðvitað. Að gera að reyna að skjóta og hann fær innkastið þarna alveg út í hóti. Já. Maður er búinn að tala mikið í dag, röddin aðeins svona. Þakki fyrir. Heyrðu, fá nú að láta yngast og smá flikk það ekki hérna. Jú, sérðu flikki áfram. Þannig að ég hef sett þetta upp hérna fyrir þá. Þetta tókum við taktíska skipulagsfund við framannið fyrir leik. Ræddum þetta. En hérna hékkur lengi á boltanum, hann er tekinn á honum. Fýtt snúningur þarna. En lendi bara bókstala á vegg. Þetta hefur ekki verið þægilegt. Nei, leita ekki þægilega út allavega. Nei. Hann á augun á boltanum allan tíman svo ekkert hvert hann var að hlaupa. Og bam. Það var fljótur að harka þetta af sér. Já. Hákaði hérna með langa boltupölli fram hann að gleyma sér í vörninni. Þetta er vel gert. Já, kemur sér fram fyrir skot. Frábært útlöp, gerir markið minna og geggjað. Glæsilegt útlöp. Þarna hélt ég að vera mark, en nei. Ekki þeir eru svona gæða milli stangana. Nei, markmaður fram var ekki þann buksunum. Eins og við segjum, hann var á tánum í markinu. Já. Hákvæður spila hann tilbaka á sinn markmann sem að sparka hann fram. Pitta fram. Frábær sprettur. 3-1 og aðeins og langur bolti. Glæsilegt útlöp. Já, hann er klár í þetta. Já. Greinilega. Mjög peppar. Hann er, já. Peppaði mjög. Já, ég er sammála, leikmaður 11, langkastari fyrirliðsins, þarna sérðu, gott inn á teginn. Og hvað? Komur þessi er bara í... Já, slána. Já. Auðvitað vera stungið, það er alveg bara samskeytin. Auðvitað vera samskeytin, það má segja það. Máttu verir. Já, sjáum það að Hákaðingur er búin að vera mjög líklega aðeins þessar fyrstu 6 mínútur. Já, þeir líta mjög vel út. Skeinhætti fram á þið. Mjög. Hérna, boltinn er fyrir vörðin. Þeir eru aðeins að leita þessu boltum einn fyrir hann rennur aðeins í bleitunni. Já, búið að rigna ágætlega hérna síðasta klukkutíman. Já. Þannig að völlurinn er blautur. Sem gerir leikið bara skemmtilegri. Ef við vorum að líta björn til hliðarnar. Já, þetta þvílíkur sprettur þessu dömur. Og framar að fá innkastina, nú er tækifæri. Framarlega á vellinum. Og þetta er löglega gert hjá Hákaðingum. Boltinn á milli og hér gerir hann það vel, númer 14. Já, hann er bara frá hlæði skotið ekki. Jú. Að sjálfsögðu. Vel var ég hafa næstíu búin að missa hann inn, en góð viðbrögð. Þetta var frábær sprettur. Já. Og að gera að taka bara skotið. Þetta er frábærlega gert, hann er allt í öllu. Já, koma framarar. Þú hefði nú ekki getað það. Nei. Þetta er ekki liður maður. Nei. Það sem styrður þetta. Já. Þannig að ég bara virði menn sem gera þetta og geta þetta. Algjörlega. Hér kemur langur bolti, hár boltinn á miðsvæðið. Já, frekar. Enn og aftur leikmann númer 14 að vinna boltanum. Hér er frábær sprettur á sjöunni. Þetta er frábærlega gert. Þetta er frábærlega gert.
Það er ekki annað hægt heldur en að klappa fyrir þessu. Nei. Það er bara svoleiðis. Stakk hann af, yfirveður í færinu og sko dregur bolta frá markmann og setur hann inn í hinum. Þarna hefur markið panikkorinn bara konum strax á markið en hann var sultu slakur á boltanum og algjörlega. Hvað heldur þú að hann fengi sér? Rabarbarasultu með matnum á hann? Já, það var ómögulegt að segja. Var það kannski ekki boðið eða? Ég sá það ekki en getur vel verið að hann hefði komið með næstu með sér sko. Dýrindi spænu skinka í matinn. Já. Algjörlega frábær. Maturinn og móturinn alltaf til fyrirmyndar. Algjörlega. Eins og drengirnir sem er að spila og hákáðingar fáir enga stið. En við verðum að viðurkenna það, Andri, að þetta mark glásótt í loftinu. Já. Hákáðingar búin að rókna. Það hefur gert það. Ég hef ekki sagt að það komið okkur á óvart að þeir séu búin að skora. Búin að fá allan að, hvað er ekki, 2 svona. Já. Hérna, aðeins og Æsturja inn á boltan og brýtur af sér. Framarinn boltan á miðinni. Þessi snerting. Aðeins og höst. Aðeins og þung. Já. Langur bolti fram. Reynar að taka hann niður en það heppnast ekki og Framar að koma með langa bolta fram. En hákáðingar lesa þetta mjög vel. En hvað gerist hér? Jájá. Þú fær ekkert að skjóta markið mitt, segir hann. Svo fer hann bara fram með 2 og hann er bara flegi ferð. Þeir eru 4 að 3 hérna. Frábælega gert. Fullkomlega tímasett. Og hér hljótar að klára þetta. 3 aftur! Eru saman frábær börgur en... Já. 2-0. Ég sá að Framar tóku hérna komið 2 úr vörninni alveg að fullu upp og skildu þar að leiðandi stórt, allt og stórt pláss eftir. Rólur, sett hann á milli þeirra. Það var bara... Sjöan ætlaði að gera sama á hann. Það er eins og hann hefur gert þetta áður. Það hefði tekist ef hann hefði ekki komið tilbaka. Hann var næstu búinn að bjarga líka seinnaskotinu. Algjörlega. En næstu því er ekki alltaf nóg. Nei, en við skulum sjá hvernig Framar að bregðast þessu öðru marki. Þetta er ekki búið. Þeir mættir einn í sókn. Þetta er brot, klárt brot. Þá í aukaspyrnu, hann sparkar fótunum að undan honum. Þetta er ágætis staður til að koma með boltan fyrir. Klálega, hættulegur staður. Jafnvel á markið. Setta bara fastan á markið, rétt fyrir framann. Þetta er samt. Það þarf allan að hafa mjög gott skot til að koma þessum á markið. Já, hann er réttfættur, já. Held hann eftir hann að konu frekar fyrir. En við lefum honum ákveða. Fítból. Þarna verða menn bara að mæta. Það þýr ekki að standa og horfa. Nei. Ekki stöðni 2-0 allavega. 2-0 undir. Frábælega gert. Sjöan er svo hættuleg. Ottosson maður, hann... Geggjað stútt, vá. Fílík stútt. Já, ég er bara... já. Þú ert orðalaus. Ég er orðalaus. Fylgur vinstri móti. Þessi sjö er örgulega betri við borið fólkta. Kennst alltaf nálægt í. Talaði fyrir sjálf aðeins. Nei, ég var að tjóka. Við erum mjög góður í fólkta. Já. Við förum áfram á hérna heilanum. Alveg klálega. Talaði eins og við séum ykkur sjötur. Já. Skrokkurinn er slæmur en við komumst áfram á höstum. Það er hárrétt. En 3-0. 3-0, já, það er rétt. Já, 3-0. Við þurfum að breyta hérna á skjánum hjá okkur. Já. Komið, 3-0. Tæknimaðurinn, hann er svoðandi. Já, hann var í símanum. Nei, ég trúi þess vegna ekki. Herru, Framar komnir hérna áritlega stöðu, innkast og eins og segir, innkast á svona litlum velli, það er alltaf stór hættu. En það er alveg klárt þeir þurfa á þessum 3 mínútum þurfa að koma inn einu marki allavega. Já, það myndi gera mikið fyrir þá. Já. Aftur á móti ef að hákáðingar skora 1 marki út fyrir hálfleik þá er þetta rosaleg brekka. Ert þú tilbúin að skrifa undir það? Það sé þá. Það er búið, hann séu flikja frá, náðu ekki alveg. Þetta er vist ekki búið fyrir dómar að flautar á, þannig að nei, ég myndi ekki skrifa undir. Nei, ekki í heldur nefnilega. Nei, gott. Ekki í heldur. Hér ennett mótinu afskrifu ekki neitt. Það er bara svoleiðis. Tekur sér góðan tíma markmaður hákáðinga í að stilla boltanum upp.
Hér loksins kemur boltinn fram völlin. Já, flott spil, en þetta er... Skemmtileg hugmynd þarna. Já, þetta er góð hugmynd. En sjáu þið sprettin á honum. Hann ætla bara sjálfur. Boltinn allavega aftur heim á markmann Hákaðinga og hann er kaldur. Já. Gerir þetta frábæra. Þeir eru það markmenn Háka, frábæri í fótónu. Markmenn Háka að fá frábæra markmannsþjálfun. Já, það verður ég ekki að segja hana. Þetta... Ætli Hjörvar Hála þessu með það? Nei, það er hérna Sandor Matus. Nú? Já. Ég held ég sé að fara með rétt mann. Sandor Matus sem var hér markmaður hjá Káa í fjöldamörg ár og markmannsþjálfari. Þá bara Hákaðingur í toppmálum. Já. Það er þetta að segja það. Verður ekkert mikið betri í málum. Það var markmannsþjálfara. Algjörlega hlutlaust mat hjá okkur félagunum hérna. Algjörlega hlutlaust. En þeir eru búin að boltanum. Já. Líftunum minn nú til hægri. Skemmtileg bolti. Já. Ég er með hugsanlega kannski kosið að það var bara niðri. Þetta var svona... Já. Gerði kannski liðsfélagum sem aðeins erfari fyrir það. En mínúti eftir af fyrri hálfleik og staðan 3-0 fyrir HK. Já. Já, ég skil þetta. Hann reið í hann. Ég verður bara að segja þetta. HK er að líta rosalega vel út. Já, sammála því. Þeir eru hraðir, þeir eru sterkir, góðir í fótunum, teknískir. Er Sjöna að fara að sitja þrennu eða? Já, það kemur ekki á óvart. Ég trú ekki að hann ætli sér að taka þetta. Nei, mér sýnist hann vera 100% ákveðinn í því að hann sé að fara að taka og smetla þessum á markið. Hér kemur við strót og skot. Nei. Þetta er ekki best skot sem við séum frá hann. Þetta var ólíkt Sjöunni. Já. Ottosson. Já. Síðustu sekundunar hérna Framar að verða að halda fókus. Hérna þurrkabolt, hann var tilbúinn í hjólistinn. Og nú hann kosið að hlaup fram, frábær sending en fyrirliðin hjá HK er ösku fljótið tilbaka. Hann er líka fram á það reyndar. Og hér er búið að flauta til hálfleiks. Hann er allstaðar. Það er bara svoleiðis. Það er búið að flauta til hálfleiks. 3-0 fyrir HK gegn Fram. Dómari leiksins gerir sig kláran, flautarleikinn á Framar að byrja seinni hálfleikinn. Og nú verða Framarar að bæta í eftir ætla sér að fá eitthvað út úr þessu leik. Það verður mikilvægt fyrir að koma með mark bara sem allra fyrst. Sem allra fyrst, já. Sammála því. Hjartanlega sammála því. Það er alltaf gott að skora. Og aldrei slæmt að skora fyrst. Nei, já. Það er bara betra. Já. Heyrist örugglega aðeins í útsendingunni, það er bíðið. Nei, kom inn á tegin, leggur hann bolta vel út og þarna var ég búinn að bóka 4 markið. Já, ég var búinn að leggja það inn, en það heyrist hjá okkur í útsendingunni, það er ausandi rigning. En fólendrum leiðist það, en ég held að leikmönnum finnst það bara skemmtilegra. Já, ef ég tala bara fyrir mig persónulega, það var langskemmtilegast að spila fótbolta í rigningu. Já, það er oft talað um fótboltaveðri að sé rigning. Já, það er bara svoleiðis.
En þá geta Framar að koma í sér stað. Boltinn í átt að bílum. Fyrir dekkið. Er í dekkið. Hver var að dekka dekkið? Geggjaður. Það er engri að dekka dekkið og Nei. boltinn bara rataði beint til þess. En allt í lagi, leikmennir komum boltar aftur. Já, það er bara go long og setja pressu og vinna yngast. Þetta er bara, þetta er ekki flókin uppskrift. Háköngar er mjög vel þjálfað lið. Frábæra leikmenn. Að minnst góðs í Hákönum. Já. Og þetta er skemmtilega gert að alltaf sér. Missar aðeins langt frá sér. Hann ætlaði sér aðeins svo mikið hana. Já, það eru. Þessi hlýtur nú bara hlæði skot. Já. Nei. Aðeins lengra. Hvað er að gerast þetta? Held að það sé bara yngast. Já, það er svoleiðis. Já, Háköngar eða það. Konur strax. Við sjáum það að Háköngar er ekkert að slaka á. Þeir vilja bara meira. Já, Meira. Hann har aldrei verið sattur. Þessi, nei, Þessi var aðeins svo. Það er svo mikil kraftur á það. Já, Háköngar. Þeim langar í fleiri mörk. Þannig að þetta var erfiðar mínútur fyrir Framara. Já, það lítur út fyrir það. Seinni hálfleikur, hann Já, hefst eins og sá fyrri. Endaði í rauninu, eins og fyrri hálfleikurinn var. já. Þetta var Þetta er ekki góð varnarleikur. Já, þetta er alveg. Já, það fer bara sjálfur það ekki. Þetta er rosalega auðvelt. Já. Þetta er allt og auðvelt. Nú yrði ég brjálaður fyrir liðsfélag minn sem tók að mig markið. Já, Leikmann nummer 8 stelur markinu þarna. já. Það er enginn að skammast þennan vellinum alltaf. Þeir eru bara allir í þessu saman og Þetta er lögreglumál. Nei, Karl Ágúst sem að tók sprettin upp völlin. Honum er alveg sama. Því að hann veit það að það skiptir meira máli að liði skori heldur en að einstaklingur skori. Akkurat. Hann er enda sannu fyrirliði. Já, algjörlega. En við verðum samt að setja smá spurningaverki við varnarleik fram í þessu fjórðamarki. Já, hann Hoppar upp, snýr bakinn í hann og svo tekur hann að rennu sér. Næsti maður tekur að renni sér allt of snemma. Já. Þannig að þarna fóru tveir menn allt of auðvöldlega. samanskapi mikill hraði. Já, við skulum ekki taka neitt af fyrirliða Hákönga sem að er búin að vera hreint út sagt geggjaður þessu leik. Kalli er búin að vera flottur. Kalli alltaf flottur. Já. Sjáu þetta, því lík barátta. Já, myndirðu segja að þetta væri heimsins besti Kalli? Já, er það ekki bara? Þetta er líklega vallarins besti Kalli. Já, vallarins besti Kalli 100%. Já. Hann er komin með boltan, Karl Ágúst. Ekkur hann er komin boltan við í. Frábært spil. Náðum ekki og nú er spurning hvort að Framar geti sótt hratt. Ef hann hefur eitthvað traðið hana, flottur sprettur. Já, hann er áfram. Já. Þessi bolt er ennþá inn á. Nú eru innkast sem að Háköngar eiga. Sjáum það að Framar er mjög erfitt með að koma boltanum fram á við. Já, þeir þurfa eiginlega að ná að tengja fleiri sendingar upp völlin. Það er rosalega erfitt að ætla sér alltaf að hlaupa sjálfur upp hálfa völlin eða meira. Það er Já, boltinn er aðeins í loftinu. Já. Jökulberg geta með enga stíð. Já. Langt en, já, nú sækja Háköngar 3 og 2 hérna. Nei, dettur. Þetta er ekki það en. Nei. Hann flaut ráða. Ég er ekki viss um þetta að vera en aukaspinna. Ég held að hann hafi bara runnið hana sjálfur í beitunni. Slasar hann að dómarinn stoppar. Já, ég held að komið sök. Hann hefði kannski mátt leyfa leiknum að halda áfram en. Já, svona því að staðin er svona og Framar voru nú að fá að geta sókn. Já, en fyrst að Framar með boltan. Hann hérna. Já, það er bara eins og það er. Sjöan, allavega haltar hérna að velli. Ætla hann verði ekki fljótur að harka sér. Jú, það hugsa ég. Þetta hörkuleikmaður og hann þarf að vera í standi fyrir Hákönga. Hann er með 2 mörk í þessu leik eða ekki? Jú, já, hárið 2 mörk. 2 flott, frábæru mörk. Algjörlega. Hefur svo sannlega fengið tækifæri til að sitja þriðja en. Já.
En maður getur ekki alltaf skorað þrennu. Nei, það er hérna. Það þekkir þú nú að það er ekki alltaf hægt. Þetta er nú. Já, það er bara kraftur og styrkur í hákáðingunum. Þetta er skemmtileg. Einnig ég vilja sjá hann rennur yfir en það er hérna. Þetta er innkast sem að hákáðingur eiga. Já, það er hérna, ég heyr allan vel í rigningarhljóðum sem að dynur hérna á bílnum okkar. Það er hérna, og vonandi það heyrist ekki of mikið í útsendingunni. Nei, það er samt alveg trú á því. Já, en við biðjumst bara velvirðingar á því, við stjórnum ekki veðrinu. Nei, við getum ekkert gert því. Nei. En þarna er tækifæri koma svo framarar. Jæja, 1 sárabóta. Glæsilegt! Já, virkilega Kára. Erðu? 8 mínútur, 7,5 mínútur eftir að leiknum. Já, þetta er hægt, sérðu. Þeir hlaupa með boltan tilbaka. Svo sannir atvinnumenn. Þeir eru ekki dauðir úr öllum aðeins. Nei. Við segjum, við erum aldrei að afskráða neitt, Andri. Nei. Aldrei. Nei, en það ætla ég ekki að gera það. Nei. Það varst þú sem varst með Nei, þetta. nei, Ok, enginn að afskráða neitt. Nei, enginn að afskráða neitt. Nei. Það algjör og þannig maður hefur séð liðið koma tilbaka á verjastöðu. Já. Það er allt hægt á NM-mótinu. Já, það er nú allt hægt í fótbolta yfirleitt en sérstaklega á NM-mótinu. Algjörlega. Er þetta ekki bara spilna framara? Nei, hann er ekki farin út á kannski. Nei, þeir ná haldur að minna. Sjá það ekki vel. Nei, það er því miður. Framara gerir þetta vel, vinna boltan. Aftur. Fín barátta, Framarar að fá smá blóð á tennurnar. Balli kemst inn í þessa setningu og lyftir boltanum upp höllinu. Stoppa, hann reynir bara aftur. Jájá. Gengur ekki heldur en? Nei. Já. Mikil barátta boltan. Fastu bolti hérna fram og þessi bara það er nú ekki alveg alla leið. Framar í smá vesinni þarna en hann er að halda boltanum og koma upp kanti sem hann gerir en þarna er bara enginn Framar í mættur og boltinn ennþá í leik. Já, þetta er frábær hreyfing hjá Karli Ágústi. Hann lætur fótbolta lítið út fyrir einfaldan. Maður er bara eitthvað rólegur að horfa að spila. Þetta er ekki mikið vandamál fyrir hann. Hérna er þeir báðir að halda í hvern annan og hér eru foreldrar að segja dómara til og Hákæðingar skora. Ég held að þetta hefði bara verið hárrétt, þeir voru báðir að halda í hvern annan. Þetta er bara 50-50. Já. Fimmta mark Hákæðinga. Það var þetta erfitt verkefni var þetta fyrir, en
voru þeim mun erfiðar núna. Já, Andri, 4 mínútur eftir leik og þetta verður helvíti erfitt fyrir Framara. Heyrðu, já, við skulum nú passa orðbragðið hérna. Já, Það er hérna... það má vist ekkert segja. Nei, það má ekkert segja. Þú veist það vel að það má alveg vera með fíblæti, svo lengi sem það fyrir getur sprell. Hárrétt. Skemmtilegur kloppið hérna en hann tillítið hún er ekki að halda boltanum, Ballið þó vinnur á boltan aftur. Bolti svona milli liða þarna á miðunni, menn ekki alveg að gefa sér grein fyrir því hvað er á lítinn tíma. Nei. Og stendur vel þarna og Framarnir þeir eru auðvitað að reyna að elta sitt annað mark í leiknum. Auðvitað, menn vilja alltaf skora, saman hvernig staðan er. Virkilega. Þarna er nú alveg hægt að það var alveg hægt að biðja aukaspyrnu þarna en þeir gera það ekki og bara leyfa dómaranum að sinna sínu stund. Já, bara algjör óþarfi. Hér kemur erfið sending sem að hefur ekki ratað á mann. Hágangar hérna að þeir ætla sér auðvitað bæta við. Það er ekkert gaman að því að hanga bara tilbaka og það er svo sem ekki að verja þessa forustu beint. Nei, ekki með hvernig leikurinn var að spilast. Hágangar með rosalega góð tök á þessu leik og ekkert sem að bendir svo til þess að Framara sé að fara að gera neitt mikið meira. Nei, ég held að tíminn er orðinn á knappi núna en hér er sko frábær markvarsla. Þetta er flott varsla. Það er bara sjálfsögum maður aldrei að hætta, maður bara verja sem maður getur, verja markið sitt. Óþarf að fá svo fleiri mörk. Já, samanlega. En þetta frábær markvarsla, þetta var hörku skot. Já, þetta var bara gott skot. Erfið bolti að verja en hann gerir það frábærlega. Hér, hvað gera? Alltaf sól út úr tegnum, það er oft hættulegur leikur. Hér fer boltinn að verða með fram, þeir halda boltann með þá inn á og vinna hotspinnuna. Við erum á dettin í síðustu mínútinni í þessum leik. Já. Eiginlega bara búið að vera einstefna hákáinga frá fyrstu mínútu, Andri. Það má eiginlega segja það, já. Framar að hafa átt nokkra spretti en þeir hafa ekki við nóg margir til að ógna Háká. Nei. Hákálingar mjög vel mannaðir. Hérna er tíminn fyrir eitt mark. Nei, ég efast nú það. Ég setja með hann að frábær barátta. Hann er ekki hættur á Jökull. Framar að reyna bara að halda boltanum hérna. Já, þeir eru að reyna að spila þessu upp öllinu. Þessar síðustu sekundur. Háká með marga í pressunni, þá er það ennþá frekar tækifæri til að sækja hratt þegar endi þetta á gleði nótunum. Brjóta pressuna. Já, vel gert. Frábært. Geggja, þetta er frábært. Þetta kemur bara, þetta er flautumark. Það er bókstæðilega þannig. Konar 30 á klukkuna. Frábærsveitur. Þarna sjáum við um það þegar lið setja markamenn í pressu og þeir ná að spila sig í gegnum pressuna, þá er nefnilega stór hættu. Þarna sástu, þeir sóttu 3-2 og varnarmennir, þeir voru ekki alveg klári hvort það fari í mannin eða dekka. Þetta var skemmtilegur endi fyrir Framara en leikurinn endar 5-2 fyrir hákáingum í AB forkeppni.
Já, þá er komið að síðasta leik dagsins á fyrsta degi mótsins 2019. Það er leikur í fórkeppni argentínsku og brasilísku deildanna milli Fylkis 1 og Vals 2. Strákarnir ekki alveg í mynd núna, en það er myndtökum að koma sér fyrir. Hann er klæðið sig í glæsilegt poncho, verðum N1 alltaf til staðar. Frábær styrþarar N1 og við þökkum þeim kærlega fyrir stuðningi við mótið. Já, renna hérna eldsnöttu Fylkislið. Já, það er markmaðurinn Sævar Snær í markinu, svo er það Hinrik Ari, Pétur Atli, Andri Fannar, Birgir Þór, Daniel Þór, Jóel, Ármann Kári og Baldur Björn. Við erum Hörkulið. Já, hörkulið, við erum ekki með lið Vals hjá okkur, þannig að við erum ekki okkar besta til að reyna að vera með nöfnin á hreinu. Hér er leikur komin á stað. Það eru appelsíngulir Fylkismenn sem byrja með boltan. Já, þeir eru í sínum búningum. Já, það er ekki að spyrja. Auðvitað ekki. Skemmtilega litir. Saknar þetta bónusgrísins framan á Fylkisbúningnum, en Jú. En svona er þetta. En, já. Fylkismenn pressa Valsbyrjun hátt á vellinum sem að skila þeim innkasti. Valsmenn, gengur illa að losa hérna pressuna, en fá hér markspyrnu og sem að geti hjálpað þeim. Já, þess að róa. Já. Það byrjar svolítið. Hér er Andri Fannar með boltan. Kemur honum upp völlinn. Það er Ármann Kári í baráttunni. Hvað gerir Ármann? Hann reynir skoti á marki. Þetta er þröngt færi og kannski ólíklegt til Ármann en maður skorar ekki nema að skjóta. Nei, það er rétt. Hárið rétt. Já, nema náttúrulega hans stækur gera það fyrir mann. En nema hans stækur gera það fyrir mann, en það er mjög örfitt. Það er sjálfgert. Já, það er ekki að treysta á aðra eða heppni út, bara nei, treysta á einn getur. Og bara, það er akkurat það sem við talum. Það er hann Jóel sem að setur þetta í markið. Geggja mark hjá Jóeli. Og það er mikil fagnarlegt, þetta skiptir Fylkismönnum miklu máli. Já, maður sér það á þeim. En það er lagilegt mark og hann var alveg að fagna því. Það verður skrítið að fagna ekki svona marki. Já. Og Fylkismenn er ekki skrítnir, þeir vita út á hvað leikurinn snýst. Hér setja þær flotta pressu. Daniel Þór sem að fór í hana. Já. Vilja hann aftur. Já. Þetta er brot. Brot honum, já. Gerir það vel, kemur sér fram fyrir varnarmanninn og fær broti og ég hef ekki vonað öðru en að ég sýnist nú Jóel, hann er nú að gera tilkall til þess að fá að taka þessu spilna. Daniel segir nei, þetta er nýtt. Þetta er brotið af mér, ég ætla að fá að taka hana og ég hef ekki vonað öðru en að hann lúður honum bara á markið. Daniel ákveðin, hér kemur flottu bolti, vá, þetta er frábæra varið. Geggjuð varsla þarna. Mjög fín tilraun. Já, Fylkismenn þannig bolta, Jóel gerir vel, Jóel með skoti og þetta er svona grásæð en það dómarinn dæmir ekki neitt og Hinrik Ari skalla boltan upp í loftið. Andri Fannar barðun á það, Hinrik var með boltan. Nei, þetta var nú ekki Hinrik reyndar, það er svo alltaf mála en Jóel er sloppur í gegn. Þetta er hot. Þetta var varið. Já, þetta er frábærlega varið. Já. Hjá Valsarnum í markinu. Og spurning hvort að Fylkismenn bæti hérna við öðru markinu. Sterkir í hornum. Já, það hlýtur að vera. Hér kemur boltinn úr tegin og já, þeir voru tveir einir hérna og það var það ekki hann Ármann Kári sem sett hann yfir markið en það sýndist mér. Það sýndist það, en fór þessi ekki slána á yfir. Já, þetta var stór hætta. En Ármann er strax koni í pressuna, Vals með spilarinn stutt út. Aðeins hérna lengi með boltan og setja hann bara síðan út af. Birgir Þór, hann ætlar ekki að taka enga stið sjálfur, sendur hann á Andra Fannar sem er fljótur konur á Jóel og Jóel skemmtilega gert og Jóel liftur hann með Ármann Kári sem liftur hann einnig en bara yfir markið. Jóel með flott að senda ykkurna inn fyrir vörðina.
Já, það eru búin að fá það staðfest á töfluna að Fylkir sem fór skora. Þetta var, dóminett var að fara við markið og það var ekki alltaf vel. Ármann Kári með boltan á tegnum, frábæla varði, en Andri Fannar nærunum og hann skorar. Já, Andri Fannar klár þarna, lúrðinn á tegnum, klár í að hyrða frákastið og það var eiginlega engin spurning hérna. 4,5 mínúta liðin þessu leik þegar að Fylkismenn komast í 2-0. Já, Fylkismenn hefði liggja á þeim núna. Valsmenn hafa ekki komist yfir miðju í þessum leik. Nei. Erfitt að komast fram við miðju. Sjá þessa pressu sem Fylkismenn setja á. Þarna núna, sérðu, nú er smá kraftur. Erfitt, Andri Fannar kemur boltanum upp á Baldur Björn. Baldur Björn og Jóel. Jóel er það með. Jóel ætlar að finna Baldur í gegn. Frábært útlöp en nei! Geggju björgun. Þetta var alvöru björgun. Þetta telur bara svo mark. Alveg klálega. Þetta var frábært þarna. Leikmannum 23 val. Kemur sér á línuna og bara þetta var hrikalega mikilvægt að hafa svona mann sem að gefst aldrei upp og er tilbúin að verja sitt mark. Fórna sér. Það gerði það svo sannlega þannig. Pétur Atli hér á strainu með boltan kemur og finnur Jóel á minni. Jóel með nóg pláss hérna. Jóel skítur! Þetta er vel varinn. Jóel. Já, mér finnst það að full mikið pláss inn á miðunni. Þetta er alveg rétt hjá þér. Þetta í svona háum standard geðaflokki átti ekki að fá allan tíma á miðunni. Andri Fannar hér með boltan. Andri Fannar auðvitað leikmaður Káa en lánaður í Fylki í þennan leik. Já. Nei, það er ekki Sæmi Andri Fannar. Nei, fyrir ekki það. Góður. Það er annar Andri Fannar, ég byrst afsökunar þessu. Já. Fór manna vill. Jóel hér með boltan. Kemur hann yfir. Smá miskilningur þarna. Já, Birgjur Péturinn, það kemur ekki að sög. Sævar Snær spinnir boltanum fram völlin. Hann er ekki að snúa og Jóel komið með boltan, þá er hætta. Já. Eins og ég segi það er hætta og hans lengra og þetta er uthafur stöngin. Já, Baldur Björn ákonni þröngustöðun ná ekki að setja hann í markið. Það er alltaf hætta Jóel með boltan. Já, ég ætla að segja að það er bara ef Jóel fær boltan þá veistu að það er eitthvað að fara að gerast. Já. En Valsmenn nú verða þeirra sækjar. En brot. Fylkismenn fá hér aukaspyrnu og sínum allar helmingi. Leikmann númer 19 Val staðinn upp. Þá geta Fylkismenn lúðrað þessu fram. Já, hann gerir það. Valsmenn koma hann bara í innkast. Frábæra gert. Já, Daniel Þór kemur með Jóel fyrir utan teg og hann reynir að sjálfsögðu skoti. Jóel með boltan hérna, hann er með Út í Baldurinn á tegnum. og þetta er ekki mark í fyrsta en mark í öðrum. Já. Það þarf að tvær tilraunir til að koma boltanum inn. Andri Fannar aftur með mark og bara keimlíkt markinu á hann. Hirti frákast. Þetta kallar Fylkismenn konur í 3-0. að vera með marka neð. Já. Það er bara svoleiðis. Og Fylkismenn að gera Völsurum lífið leitt í þessu fyrraleik. Já. Því að Valsarar komast valla fram yfir miðju. Sjá það er hérna 3-4 í hápressu. Og hér er Valsarar leika sér eldinum hérna hinn vallarhelmingi en þeir eru rólar á boltanum. Þannig gerir hann vel.
Það er fínt kloppi, en já, hann herrar hún aftur. Hvað gera Valsari hér? Þetta er fín vörn, en við sjáum nú ekki alveg mikið hvað er að gerast. Taka þetta stutt, aftur tilbaka og hár langur fram. Áttina Baldri. Baldur heldur þetta, en þessi bolti aðeins svo langur og Valsar að fá innkast. Já, það er bara svo leiðis. Jóel, hann er með mann hérna hægri með þessi kýs að skjóta sjálfur. Þetta kom ekki óvart. Jóel fyrir utan teg, skítur, það er... Enda sjálfur í ágætis færi svo sem. Já, það er að gera. Hinrik gerir þetta vel, kemur boltan á Daniel. Daniel, hann ætla bara að hlaði skoti sjálfur, já, það ætla allir að skjóta núna í fylkisliðinu. Þetta var rétt framjá. Já. Hann mátti alls ekki miklu muna þarna. Og sjáum það að þegar fylkismenn fá boltan þá hafa allt of mikinn tíma á boltanum og fá öll nokkra sekundur til að koma sér í betra færi og koma boltanum á markið, eða allan að marki. Hér eru Valsarar. Já, Jóel. Ekki samfærandi hann og bara... Nú lítur að skjóta, nei, hann geggur til hliðar. Já. Þetta var frábærlega gert. Frábærlega gert. Að sjá þessa sendingu fullkomlega tímasett viktin í henni og Daniel Þór mætti og kláraði bara. Mjög vel, þetta var frábæra afgreiðsla. Hann hefði getað, hann getað bara skotið sjálfur en kaus að nota liðsfélagann og það var örugglega bara betri lausn. Algjörlega. Því að þessi afgreiðsla var gull. En 11,5 mínúta liðin og 4-0 fyrir Fylki, þetta er... Maður sér að brúnin og Valsmenn aðeins að þyngjast en... Já... Það er erfitt. Komið smá þreytíð á. En þetta mót er svo langt frá því að vera búið. Algjörlega, ég meina þetta er bara fyrsti dagur af 4 og... Já, Ármann Kári ætlar að taka engastið. Tempur á stutt, fær hann aftur og geggju chippa en hún ratar ekki aftur á fylkismann. Þetta var svona pínu sjó. Jóel finnur þetta sjálfsögðu leikmann í gegn og hérna... Gæti skorað jafnvel núna. Það er ekki að spyrja því. En aftur bjargar línu. Aftur! Þetta var tæft. Já, hvað er Valsmenn búin að bjarga 3 línu í þessu leik? Já, var þetta ekki, telur þetta sem 2 skipti þá? Já, það er ekki að segja það. Telur þetta sem 2 skipti þá, þetta búin 3. Þannig eru skemmtilegi taktar. Þetta er vel gert og hann heldur ennþá boltanum og losar. Þetta var mjög ekki, hann var ekki alveg tilbúinn saman eins og inn á miðunni. Hann er duglegur að vinna tilbaka. Já, Pétur alltaf hreinu þarna, það er ekkert stress á honum. Andri Fannar, hann kom niður yfir á hinn kantinn, hann var á hægri kantinn maður, kom niður á vinstinni, búinn að taka þessu húna. Ármann á Jóel. Jóel fer fram í einum og hann er komin í skotfæri. En þeir komast fyrir. Þetta var nú reynda Birgir Þór held ég hana. Birgir með 9, Jóel var með 7 en... Já, afsakaði, þeir eru líkir á velli við félagarnir. Hér kemur Ármann. En Ármann slæsar boltan hann aftur fyrir. Látt fyrir á markinu en ágætis tilraun. Ármann Kári að sprota honum. Glæsilega. Hann er að halda fyrir konuna til. Og áfram boltan, þetta er ótrúlega vel gert hjá honum. Ármanni Kára. Boltið svo af honum og aftur fyrir þetta. Maður var nú bara heiðalegur hérna en í AB fórkeppni var nú til að sjá aðeins
meiri spennu leiki. Já, Örlítið jafnari leiki. Þetta einhvern veginn svona auðvitað þegar lið mæta sem að eiga kannski ekki, þetta er forkeppni og sum lið eiga ekki að vera í sömu deild, það er bara svoleiðis og stundum færðu þannig leiki. Já. En það þýðir bara að það verða jafnari leikir á næstu 3 daga. Herru, það er komin hálfleikur og við ætlum að draga okkur í örstutt hlé. Já, eins og leikmenn. Það erum við mættir aftur. Mættir aftur? Já, þú ert líka mættur. Já, sjálfsögðu. Já, það er ágætt. Það er seinna leikur að fara í gang. Og tíminn hjá okkur er komin á stað akkurat núna. Hárrétt hjá þér, Sindri, þú ert klár drengur. Já. En leikurinn spilaður þótt að tíminn okkar fara ekki í gang. Það er Hér, Hér eru það Valsmenn sem að koma bóltar uppellin, en fylgismenn vinna sem oft áður. Gamli góði rauningurinn. Sýnir samt. Ég sé ekki alveg á hvernig að dæma hann. Nei, við verðum bara bíða og sjá. Já, það er ekkert annað í stöðunni heldur en að gera það. Þá liggur allan að Valsar eftir metur. Hér er það að mér sýnist Jóel hinn mikli skotmaður sem ætlar að taka þessu aukaspyrnu. Og hann tekur hana hér, skotið er, ágætt skot í hliðarnetið. Engin svona alvöru hætta í þessu en ekki svo leiðis, en það koma Valsmenn og þeir eru auðvitað pressaðir hátt upp á vellinum eins og hefur verið. Þeir verða auðvitað að reyna að lyfta sínu liði upp Hér kemur langur bolti fram og þessi bolti fer að fylgismanni út fyrir sig. Þá verða Valsmenn núna að koma fleiri upp öllin. Ég sé til þess bara einn Valsmann mitt, loksins kemur annar. En ég meina þeir verða að hafa aðeins meiri trú á sjálfum sér og þeir geti skorað. Þeir skora ekki með einn mann á móti ykkur í 3 fylgismönnum, það er voðalega erfitt. Já, líka þetta er vel gert. Já, þetta er vel gert, en það er enginn annan teiknum til að taka við þessu. Nákvæmlega. Fylgismenn Grimmir Jóel með boltan, kemur honum henni í hlaupið á, allavega í áttina að Daniel. Já, en vel með markmaður. Jóel með fína sendingu, mjög góð hugsun, en sendingin, kannski bara ekkert að sendingunum, kannski bara því að markmaður Valsara var á tánum og ættur. Já, hann er að sjá samverðin sína í hlaupi. Trekk í trekk, stór hætta, eins og þú sagðir á hvert skipti sem er boltan, en þá er það Valsmenn. Koma svo, nú séu við sjá frábæð boltinn á teginn, en síðust stundu, hver var þetta sem að bjargaði þarna? Já, það var nú erfitt að sjá það. Það hefði ekki verið að Pétur Atli. Jú.
Geti vel verið að vera Pétur. Réttum maður réttum stað. Verðu ekki hann ég sá þetta ekki en skiptir kannski öllu máli. Þetta er nú bara... Þeir eru lið og þeir hjálpa staða. Jú, vissulega. En Valsar er hér hotspinnu. Og boltinn, já, ratar ekki fram yfir fyrsta mann sem það er... Já, Birgir Þór. Og annað hot sem Valur fær. Nú verður allan að koma fram yfir fremsta mann. Já, ég hef nú trúið því að þessi bolti svíði á fjær. Ó, þetta er vel gert. Já, hann fer allan í markið. Þetta fer á markið. Ég gat nú ekki betur síðan að hafa hann að fara af kollinum á fylgismanni. Já, mér sýndist líka en á fjær fór hann. Í fjær hornið. Skiptir ekki máli að hverjum hann fór. Bolti fór inn og Valsar að konu með mark. Nú eins og vinur okkar Sindri Vár myndi segja, ég kollaði það. Já. Hann fær í fjær. Hann náði til að kolla hluti. Já, hann er pínu kallari sko. Já. Frábært drengur. Algjörlega, en við höldum áfram. Já. Spurning hvernig fylgismenn bregðast þessu. Það er getur komið kraftur í Valsmenn við þetta. Það er allavega svona... Það verður skemmtilegra fyrir leikinn. Já. Við erum alltaf algjörlega hlutleysir, þannig að við viljum bara segja skemmtilega sem bestan leik fyrir sjónvarpið. Algjörlega. Það er það sem áhorfendur komið til að sjá. Já. Er þetta ekki Daniel Þór? Daniel segi. Daniel held að spinna svo þetta vil að brenna teginn, já. Í gegnum allt og í horni, þetta var allt of ódýrt. Valsar að standa og horfa á hvern annan og veit ekkert hvort sé að komið að fara. Þetta var fínn bolti þannig að alveg út í stöng. Þarna hefði maður viljað að sjá einhvern setja fótinn út. Já, þeir voru það margir í teg og það fór ekki það marga. Erfitt fyrir markmann. Ekkert setja út á markmanni þessu, það var ekkert sem hann gæti gert í þessu. Nei, Andri fann að konu flegi ferði þarna. Boltinn, ég ætla að reyna að finna Daniel á tegnum, en gengur ekki upp. Loksins þegar Valsar að komast í leikinn og náðu markið þá svöruðu fylkismenn með marki, bara beint í andlitið. Já. Þetta var eins og blaut tuska í handlið. Já, þetta var það. Rigningunni fær að lægja en það var tuska sem notur til að þurrka bleituna. Hún var bara slegið beint í andlitið á völdunum. Hárrétt. Birgir Þór hérna og Jóel. Jóel með skotið, það kemur lítið óvart. Þessi varinn í horn. Já, Andri, Jóel með bolta fyrir utan teginn, nóg pláss, þá skýtur hann. Það er bara... Hún dettur volið í tannaði hug. Já. Ég myndi líklega að gera það sama. Já. Jóel búinn að sína það á þessu móti að sá er með löpp til að skjóta að gera nýta hann og hér kemur frábær sendingin á teginn og þessi stöngina og Valsar að konu í burtu á síðustu stundu hætta eftir hættu hvað segir maður? Hættu eftir Já, þú getur auðvitað sagt það sem þú vilt en það þarf ekki endilega að vera mikið vit í því. Nei. Jóel, skot, já, maður vissi þetta og þessi endar í, þessi gripinn. Já, þeir liggja á þeim en þeir komast ekkert upp. Nei. Hérna hann er strax umgrindur og tömur, hann gerir þetta reynda frábælega vel en það er enginn í hjálpinni. Nei, hann er svolítið einn á báti. Þetta er frábælega gert sann sem aður og kemur boltanum á Samerja. En þeir eru lengi að skila sér upp Valsarar og það gerir þetta erfiðara. Og hér er að Daniel og Baldur. Þetta er hot? Nei, varspilna. Fór aftur af Baldri. Já. Fylkismenn mjög samfærandi í þessu leik. Og þeir eru klárlega eitt af toppliðunum á þessu móti. Já. Það sýnist mér. Já. Hér er það Ármann. Ármann á flegi fer, hann er að fá Andrafann og Baldur er hlaupinn inn fyrir en finnur það ekki. Það hefði verið líkur á marki ef þeir hefði fengið boltana. Þeir voru einir, báður í gegn. Þetta er vítaspyrna. Rosa lítið annað hægt að gera heldur en að dæma víta á þetta. Hann bara keyrir í baki á honum því miður, þá er það bara svoleiðis. Hann er farið í áttina frá marki út úr tegi og þá er þetta alveg
Alveg glórulaust að fara aftan í hann. Já, Og púra víti. Fylkismenn geta gert 7. markið. Það spurning, þetta Baldur. Baldur allar að taka þetta? Já, mér sýnist það, 95. Já, Baldur tekur aðhlaupið og setur hann örugglega í hornið. Aldrei spurning. Frábær spyrna og já, maður kollaði þetta. Þetta var þetta var þeim viss að þessu var leiðin inn. Já, þú sagði það. Já, aðhlaupið var mjög samfærandi og Baldur greiðlega vanur að taka víti. Já, greiðlega. Það var ekki byrjandarhefni á Baldri. Hann strax fann í press á markmanni þar, hann vill meira. Þeir vilja alltaf meira þetta fylkislið. Jóel hérna ætlar að finna Ármanni þessi sendi ekki alltaf nálægt markinu. Klukkan að ganga 10 og Valsárarnir vel þreyttir en fylkismenn getur spilað hérna langt fram á nóttu held ég. Ég hugsa það. Það ekki hægt að sjá þreytumerki í þessu fylkisliði. Nei, áhorta þarna fekk að sæfa boltan. Þetta held í annarskipti í leiknum sem að hann kemur við hann. Nei, hann alltaf þurfti að tína boltan eins og netinu. Já. En þá það Valsmenn, það var skot. Það ekki eins og hann ætlaði sér held ég. Hinrik aftur tilbaka á Sævari Ári og honum að vera með í spilinu. Já, ekki skilja út undan. Nei. Þetta var svona pínu töftið að manna. Já. Þeir voru svona kannski full rólegra boltanum að detta í kæruleysi. Já. Og það er spurning hvort að Valsmenn ná að nýta sér þetta hérna síðustu mínúturnar. Reynir hann að sendinguna að hún klikkar. Og hér Jóel. Glæsilegt Jóel með allan tíman í heiminum. Já. En kemur reyndar ekki hann fram yfir leikmann númer 19 á Val. Og hér kemur boltinn yfir á Ármann og Ármann með skotið og þessi inni 7-1 fyrir Fylki. Þetta var vel gert hjá Ármanni. Síben. Svo segiru. Þetta Valsarar eru slegnir. Það má segja það, já. Þetta eru stórt. Það eru Þetta eru full stórt. 4 mínútur eftir þessu leik og Valsarar verða að halda haus. Annars getur þetta endað. Já, stoppa blæðinguna eins og segja. Já, það verður að gera það því að þetta gæti verið ljótt. Baldur hér. En menn í kringu sig vinnur yngastið. Fylkismenn virðast vilja meira. Já. Búin að vilja það frá fyrstu mínútu, fyrstu sekundu. Það einhver meiðsli þarna. Já. Valsmaðurinn biðst þarna afsökunar og heiðarlegir á Hlíðarenda. Klárlega. Það aukast með það sem Fylkir og Ármann og Daniel, þeir eru allar mættir á teginn og þá kemur Birgir þá líka. En þetta var annar bolti sem kom þarna, truflaði með aðeins. Þessi bolti beint í lúkurnar. Og markmanninn Vals sem að sparka honum fram og Pétur Atli kemur þessu örugglega fram. Valsmenn þeir reyna að Fylkismenn vinna boltan hérna hátt á vellinum. Baldur Björn ætlar að finna Ármann Káraðna fer held ég en það gekk ekki upp.
Henrik Atli hér ætlar að setja til vinstri en Valsmenn komast inn í þetta. Nú séns en Séns að laga stöðuna en það klikkaði þarna. Það var myndir eftir ná þessu ekki leik. að leggja hann fyrir sig. Hér Valsmenn, núna förum að hlaði skotstráku fyrir utan teg. Það kom hann minni allana en sendingin ekki nógu kraftmikil. Og þá fara þær af stað Daniel Þór, já, hann svífur hérna fram hjá þeim. Pottar hann svo í gegn að Ármann og Ármann hann fer yfir köttar inn. rennur þarna í skotinu að Vel gert. og hjá mæti bara Pétur Atli mæti bara og setur hann út af. Engin spurning. Og Henrik hérna ætlar að setja ný okkur í útsendingarbílnum. Varð. Það máttir hérna. Já, tókst ekki ætlaðan verksveit. En við erum hérna að detta inn í síðustu mínútuna á N1 mótinu, eða þessum fyrsta degi á N1 mótinu. Búið að vera frábær dagur, ekki satt, Andri? Jú, algjörlega magnaður. Við erum búin að fá flotta leik hérna á velli 8 fyrir KTV. Klárlega, þetta er stórkostlegur sem er senn að enda en Og það er við ætlum ekki að hætta fyrir hann dómarinn flautar. Það er bara svoleiðis, rétt eins og leikmenn. Þá erum við að. Og það eru bara örfá klukktur náttúrulega. Við byrjum næsta dag, við erum farin að hugsa fram í tíman. Já, það eru 10 tímar í næsta útsending byrjun. Já. Það er ekki meira en það. Nei, og það er nóg eftir. Já. Og hér er búið að flauta þennan síðasta leika. Fylkismenn vinna hér samfærandi, mjög samfærandi 7 sigur á Val í AB fórkeppni. Takk fyrir okkur. Já, þá er þessum fyrsta degi á N1-mótinu lokið og það er bara vel við hæfi að við þökkum fyrir okkur og vonandi að við sjáum ykkur eða þið horfið á okkur að minnsta kosti, horfið á KTV á morgun og það sem eftir að mótinu. Góða stundir.